ལགས་སོ། རྒྱང་མཐོང་གི་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ག་ར་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ད་རིས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ཨིན་པ་ཅིན་ད་རིས་དུས་ཀྱི་འགྱུར་བ་དང་བསྟུན་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་མི་སྡེ་གི་ནང་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་སེམས་ཁམས་དང་འབྲེལ་བའི་གི་གནད་དོན་འདི་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ལོ་2019ལུ་སེམས་ཁམས་དང་འབྲེལ་བའི་གི་གནད་དོན་སྙན་ཞུ་འབད་མི་འདི་ཨིན་པ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་སྟོང་ཕྲག་དྲུག་དེ་ཅིག་འདུག། ད་རེས་2023མཇུག་བསྡུ་ཁམས་ཅིག་ཁར་ལུ་ན་ཧིང་2023དེ་ཅིག་ཁར་ཨིན་པ་ཅིན་སྟོང་ཕྲག་13དེ་ཅིག་གུ་བཤདཔ་ཨིན་པས་ཟེར། ཏེ་ཕྱོགས་གཅིག་ཁ་ཐུག་ལས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གཞུང་མིན་ལས་ཚོགས་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གོ་བརྡ་རེ་སྤྲོད་སྦེ་འདི་ཚུ་ཐོ་བཀོད་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཟེར། ལོགས་གཅིག་ཁ་ལས་མི་སྡེ་ནང་ལུ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་འབྲེལ་བའི་གི་གནད་དོན་འདི་ཡར་སེང་འགྱོ་འབདཝ་ད་ཚ་གྱང་ལང་དགོ་པའི་གི་གཞི་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། མ་གཞི་འདི་ཚུ་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ཚུ་སེལ་ནི་གི་དོན་ལུ་གཞུང་དང་གཞུང་མིན་ལས་ཚོགས་གཙུག་སྡེ་ཁག་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་ཡོད་ཟེར། ཨིན་དེ་གིས་སྦེ་འབད་རུང་གཙུག་སྡེ་ཁག་གིས་འགན་ཁུར་ག་ཅི་བཞེས་དོ་ག་ཞབས་ཏོག་ག་ཅི་ཕུལ་དོ་ག་མི་སྡེ་གིས་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་མཁྱེན་ཚུགས་པར་ད་རེས་ལཱ་ཁག་ས་ཅིག་སྦེ་མཐོངམ་ཨིན་པས་ཟེར། གནད་དོན་འདི་གུ་གཞི་བཟུང་སྟེ་གིས་སྦེ་དྲི་ལན་གྱི་ལས་རིམ་ཅིག་ཕུལ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་གི་དོན་ལུ་ང་ར་གི་སྐུ་མགྲོན་འདི་པདྨ་ལྟེ་བ་གི་འགོ་འཛིན་དྲག་ཤོས་བདེ་མཆོག་དབངམོ་ནཱ་བཞུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡོད་ཟེར། ད་རེས་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་དུས་ཚོད་བཏོན་ང་བཅས་ནཱ་བྱོན་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ལགས། ད་དང་པ་ར་ད་ཅི་ངོ་སྤྲོད་ནང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལོགས་གཅིག་ཁ་ཐུག་ལས་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་པའི་གི་རྟགས་མཚན་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར། ཐོ་བཀོད་འབད་མི་ལེ་ཤ་ཐོན། སྙན་ཞུ་འབད་མི་ལེ་ཤ་ཐོན་འབདཝ་ད་ལོགས་གཅིག་ཁ་ཐུག་ལས་གྱངས་ཁ་འདི་ལོག་ལྟབ་སྦེ་ཡར་སེང་འགྱོ་འབདཝ་ད་འདི་ཚ་གྱང་ལང་དགོ་པའི་གི་གཞི་ཅིག་སྦེ་ཡང་འགྱོཝ་ཨིན་པས་ཟེར། དྲག་ཤོས་ཀྱིས་འདི་ག་དེ་སྦེ་གཟིགསཔ་མས་ག་ཟེར་ལགས། ལགས། ད་རེས་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ལྟ་ཐངས་འདི་ལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གྱངས་ཁ་ཡར་འགྱོ་སྟེ་གིས་འབད་རུང་ར་རྩ་བ་ག་ཅི་ལྟ་དགོ་པས་ཟེར་བ་ཅིན་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་མེདཔ་མེན་མས་པ་ལགས། འདུག་པ་ལགས་ང་བཅས་ཀྱི་མི་སྡེ་ནང་ལུ། དེ་འབདཝ་ལུ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་གྱི་དབུ་ཁྲིད་པའི་འོག་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་གཙུག་སྡེ་ཅིག་གཞི་བཙུགས་གནང་འབདཝ་ད་ལུ་དང་པ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་སྨ་རེ། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ན་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཨིན་ཟེར་སྨོ་ལགས། བཀག་ཐབས་ཀྱི་ལས་རིམ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཕུལ། གཉིས་པ་ཞབས་ཏོག་ལུ་གཟིགས་པ་ཅིན་ལགས། ཞབས་ཏོག་ལུ་གཟིགས་པ་ཅིན་སྔོན་མ་འབད་བ་ཅིན་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཟེར་བ་ཅིན་ཞབས་ཏོག་འདི་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཡོངས་སྨན་ཁང་ནཱ་ཐིམ་ཕུག་གི་རྒྱལ་ཡོངས་སྨན་ཁང་ནང་ལས་བརྒལ་ཏེ་གཞན་ཁ་ནང་ལས་ཕར་གཞན་ས་གོ་ནང་ལས་ཕར་མི་ཐོབ་མི་ཚུགས་ལགས། ཏེ་ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་གྱངས་ཁ་ལས་ཡར་དྲག་འགྱོ་མི་འདི་ཏེ་ཅིག་སང་ད་རེས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཡོད་མི་གི་མི་ངོམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁྱིམ་གྱི་སྒེའུ་ཁུང་ནང་བཙུགས་མ་བཞག་པར་སྦེ་ཝའི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་དང་བསྟུན་ཏེ་གིས་སྨན་བཅོས་དང་བཟློག་ཐབས་འདུག་སྨ་རེ་ཟེར། ག་ར་གིས་ཏེ་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཧེལཐ་སི་ཀིང་བི་ཧེ་བི་ཡར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་གདོང་ཁར་ཐོན་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་གྱངས་ཁ་ཡར་འགྱོཝ་མས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ད་རུང་རྒྱལ་ཁབ་ག་ཏེ་ར་ལྟ་རུང་ར་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་འདི་འགོ་བཙུགས་པའི་གི་ཉིནམ་ནང་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་གྱངས་ཁ་འདི་ཡར་ཡར་སྦེ་ར་འགྱོ་འོང་ལགས། དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་བཀག་ཐབས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཏེ་གྱངས་ཁ་འདི་མར་འབབ་ནི་འགོ་བཙུགས་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་རེས་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ལྟོ་ཡར་འཛེགས་པའི་གི་ས་གོ་ནང་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། མང་ཤོས་ཅིག་གིས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ལུ་བཅོས་ཁ་ཡོད་ཟེར་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་མི་མཁྱེན་ལགས། ཞབས་ཏོག་ཡོད་ཟེར་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་མི་མཁྱེན་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཅིག་ཕུལ་ཚུགས། ཞབས་ཏོག་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཕུལ་ཚུགས། ཞབས་ཏོག་འདི་ག་དེ་ཁྱབ་སྦེ་ཕུལ་ཚུགས་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་གྱངས་ཁ་འདི་ཨ་ཙི་ཡར་ཡར་འགྱོ་འོང་ལགས། དེ་ལས་ཏེ་གྱངས་ཁ་འདི་མར་མར་སྦེ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ཅིག་མ་གཞི་སེམས་ཁམས་དང་འབྲེལ་བའི་གི་གནད་དོན་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཁྱབ་འགྱོ་ཡི་ག་ཟེར་བ་ཅིན་མ་འགྱོ་བཟུམ་སྦེ། མ་འགྱོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཧེ་མ་ལས་སླབ། འདི་ཚུ་བཟློག་ཐབས་དང་སྔོན་འགོག་གི་ཐབས་ལམ་ཚུ་ཡང་གསོ་བའི་ཁ་ཐུག་ལས་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དེ་ལས་གཞུང་མིན་ལས་ཚོགས་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཧེ་མ་ལས་སྒྲིག་སྟེ་གིས་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར། ད་རེས་གཙུག་སྡེ་ཅིག་གི་འགོ་འཛིན་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་། དེ་ལས་ཕྱག་གི་ནང་སེམས་ཁམས་དང་འབྲེལ་བའི་གི་འདི་ཚུ་སྔོན་འགོག་འབད་ནི་གི་འགན་ཁུར་ཅིག་བཞེས་འབདཝ་ད་ལུ་གནས་སྟངས་འདི་གཟིགསཔ་ད་ལུ་འདི་ཚ་གྱང་ལང་དགོ་པའི་གི་གཞི་ཅིག་སྦེ་གཟིགསཔ་མས་ག་ཟེར། ལགས། ཚ་གྱང་ལང་དགོ་པའི་གཞི་འདི་ད་ཅི་ནཱ་གོང་ལུ་ནཱ་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། སྔོན་མ་སྟོང་ཕྲག་གཅིག་གུ་ལས་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་སྟོང་ཕྲག་13། ད་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ག་དེམ་ཅིག་འགྱོ་འོང་ག་འདི་ཏེ་ད་གྱངས་ཁ་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཚ་གྱང་ལང་དགོཔ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལུ་ད་བྷུ་ཊཱན་ད་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་གཟིགས་པ་ཅིན་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་དུས་རེ་རེ་སྦེ་འཆར་གཞི་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་སྒྲིག་སྟེ་གིས་ཏེ་ག་ཏེ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་ང་བཅས་ར་གསོ་བའི་གི་ཕྱག་ལཱ་ག་ཅི་ར་གནང་རུང་ཏེ་ WHO World Health Organization ཨ་འཛམ་གླིང་གི་གསོ་བའི་གི་ཚོགས་པ་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་གི་རི་པོརཊ་ འདི་ཚུ་ཡང་གཟིགས་པ་ཅིན་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ག་དེ་ཅིག་ཡར་ཡར་འགྱོ་རུང་ར་ཞབས་ཏོག་འདི་ནི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྤུས་ཚད་དང་ལྡནམ་སྦེ་ག་ར་ཆ་ཚངམ་སྦེ་སྤྲོད་མ་ཚུགས་པས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་གསལ་རི་རི་སྦེ་བཀོད་དེ་གི་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་གོ་ལོ་བཱལ་རི་པོརཊ་ནང་ལུ་འཛམ་གླིང་གི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་རི་པོརཊ་ནང་ལུ་ལགས། ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཏོག་རི་རི་སྦེ་ཁྲིད་དེ་གི་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་ལུང་ཕྱོགས་ནང་ལུ་ད་རུང་རྒྱལ་ཁབ་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ད་ལྟོ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕྱག་ལཱ་སྦོམ་སྦེ་གནང་གནངམ་རྒྱལ་ཁབ་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་སླབ་མེན་རུང་འཛམ་གླིང་གི་རི་པོརཊ་གཟིགས་པ་ཅིན་འདི་ནང་ལུ་གསལ་རི་རི་སྦེ་ཡོད་ལགས། ད་ད་རེས་ང་བཅས་ར་གི་ལུང་ཕྱོགས་ཀྱི་སའུཐ་ཨིསཊ་ཨེ་ཤི་ཡ་གི་ལུང་ཕྱོགས་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་WHO, World Health Organization, འཛམ་གླིང་གི་ཚོགས་པ་འདི་གིས་ག་ཅི་འབད་ནུག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་རེས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་འབད་ནི་འདི་གིས་དམིགས་བསལ་གྱི་ལས་རིམ་ཅིག་སྒྲིག་སྟེ་གི་སྦེ་ར་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ལུ་ཞབས་ཏོག་ལས་འབད་རུང་འདྲ་འཆར་གཞི་ལས་འབད་རུང་འདྲ་ཁྲིམས་དང་དབང་འཛིན་ལས་འབད་རུང་འདྲ་དྲང་ནི་སྒྲིང་སྒྲི་བཟོ་དགོ་པས་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་འཆར་གཞི་དང་ལས་སྣ་འདི་ཚུ་མང་ཤོས་ཅིག་བརྩམས་ཏེ་གི་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། འཛམ་གླིང་གསོ་བའི་ཚོགས་པ་གི་སྙན་ཞུ་ལུ་གཞི་བཟུང་ད་རེས་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་གྱི་དབུ་ཁྲིད་བཟང་པོའི་གི་འོག་ལུ་སྐྱབས་འཛིན་གྱི་འོག་ལུ་ད་རེས་པདྨ་ལྟེ་བ་གཞི་བཙུགས་གནང་སྟེ་གི་སྦེ་ད་རེས་ཀྱི་ལྟོ་བ་ལོ་དག་ཅིག་འགྱོཝ་ཨིན་པས་ཟེར། ད་རེས་འགོ་འཛིན་ནཱ་གིས་གནངམ་ད་མི་ཚུ་གིས་དང་པ་ར་ཨ་ནི་ཅིག་མཁྱེན་ཚུགས་པ་ཅིན་ཁེ་ཕན་ཅིག་མི་འབྱུང་ག་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། པདྨ་ལྟེ་བའི་གི་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་པདྨ་ལྟེ་བའི་གི་འཆར་སྣང་ཅིག་ག་ཅི་ཨིན་ན་ཅིག་མཁྱེན་ཚུགས་པ་ཅིན་གཙུག་སྡེ་ཁག་དང་མགུ་འཐོམ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཅིག་མི་མཐོང་པས་ཟེར། ལགས་ལགས། ལགས་ལགས་ཕུན་ཚོགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ཨ་ནི་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ད་ང་བཅས་ར་པདྨ་ལྟེ་བ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཝའི་གཞུང་མིན་གྱི་ཚོགས་པ་ཅིག་ཨིན་ན་སྨོ་གཞུང་གི་ཚོགས་པ་ཅིག་ཨིན་ན་སྨོ་ག་ཏེ་ལས་འོང་མི་ཚོགས་པ་ཅིག་ཨིན་ན་ཟེར་རྒྱགས་ཚད་ཅིག་ཐོན་ནི་འདུག་ལགས། མང་ཤོས་ཀྱིས་ང་བཅས་གཞུང་མིན་གྱི་ཚོགས་པ་མེན་ག་ཟེར་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་CSO ཨིན་ན་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཡང་སྒེར་གྱི་ཡིག་ཚང་ཅིག་ཨིན་ན་ཟེར་ཡང་གཞུང་གི་ཡིག་ཚང་ཅིག་ཨིན་ན་ཟེར་རྒྱགས་ཚད་ཨ་ནི་སྦེ་དྲི་བ་བཀོད་མི་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ད་རེས་གོ་སྐབས་གནང་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་པདྨ་ལྟེ་བ་འདི་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་འདི་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་མཆོག་གི་བཀའ་ལས་གྲུབ་གྲུབ་པའི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་མཆོག་གི་བཀའ་ལས་གྲུབ་གྲུབ་པའི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་འདི་དང་བསྟུན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་ཀྱིས་སྦེ་ངོས་འཛིན་འབད་འབད་བའི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་ཡང་མེན་སྒེར་གྱི་ཚོགས་པ་ཡང་མེན། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཚོགས་པ་འདི་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་མཆོག་གི་བཀའ་ལས་གྲུབ་གྲུབ་པའི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་དམིགས་གཏད་ངོ་མ་ཅིག་ག་ཅི་བསྐྱེད་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་དམིགས་གཏད་ངོ་མ་ཅིག་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་གཞི་བཞག་ས་འདི་ར་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་འདི་མས་ལགས། སྨོ་ཤིག་ལགས། རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་འདི། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཡར་རྒྱས་ཀྱི་ཕྱག་ལཱ་ག་ཅི་ར་གནང་རུང་ར་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ར་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་འདི་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་སེམས་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་འདི་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཀྱི་ནང་རྟེན་ངོ་མ་འདི་ཨ་ནི་མས་པ་ལགས། སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་སེམས་ཁམས་སྒྲིང་སྒྲིང་མེད་སེམས་སྒྲིང་སྒྲིང་མེད་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་འདི་ག་དེ་སྦེ་འགྲུབ་ནི་ཏེ་ལགས། ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་gross national happiness. You cannot have happiness without well-being. སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཀྱི་ནང་རྟེན་ངོ་མ་ཅིག་འདི་སེམས་ཁམས་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་འདི་ང་བཅས་ར་མི་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་ལྕོགས་གྲུབ་ཅན་བཟོ་ནི་གི་ནང་རྟེན་སྦོམ་ཅིག་འབད་ནི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ད་རེས་ཏེ་པདྨ་ལྟེ་བ་གི་ཏེ་དམིགས་གཏད་སྦོམ་ཅིག་ཨ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། མི་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་འདི་དང་མི་གི་སེམས་ཁམས་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་འདི་ལགས། ལགས། ནཱ་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་བཀའ་གནང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་པས་ཟེར་ལགས། ལཱ་དང་ལས་རིམ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་གཞི་བཞག་ས་འདི་རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ཨིན་པས་ཟེར། རྒྱལ་ཡོངས་དགའ་སྐྱིད་དཔལ་འཛོམས་ལུ་གཞི་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་ག་ཅི་ར་གནང་རུང་ཀ་ཆེན་བཞི་གི་གྲལ་ཁར་ལུ་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ཁྲིམས་ཀྱི་རིང་ལུགས་འདི་ཨིན་ཟེར། གཞུང་སྐྱོང་ལེགས་ལྡན་འདི། གཞུང་སྐྱོང་ལེགས་ལྡན་འདི་ཁྲིམས་ཀྱི་རིང་ལུགས་ཀྱིས་སྦེ་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་རྒྱུན་སྐྱོང་འཐབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་དགོ་པས་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་པདྨ་ལྟེ་བ་འདི་ཨིནམ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁྲིམས་ག་ཅི་གི་འོག་ལུ་སྦེ་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་དོ་ག་ཟེར། ཁྲིམས་དང་ལམ་ལུགས་ག་ཅི་འདི་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་གི་སྦེ་པདྨ་ལྟེ་བ་འདི་རྒྱུན་སྐྱོང་འབད་དོ་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་ལགས། ཨ་ནི་ནང་ལུ་ད་ང་གིས་དབྱེ་བ་གཉིས་སྦེ་ཞུ་གེ་ལགས། གཅིག་འདི་ད་པདྨ་ལྟེ་བ་ཁོ་ར་གི་གཙུག་སྡེ་གི་ཁྲིམས་འདི་ལགས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་གཙུག་སྡེ་གི་ཁྲིམས་འདི་ཏེ་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ད་གཙུག་སྡེ་འདི་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་མཆོག་གི་བཀའ་ལས་གྲུབ་གྲུབ་པའི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། འདི་དང་འདྲཝ་སྦེ་ཏེ་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་ཚོགས་ཀྱིས་ངོས་འཛིན་འབད་འབད་བའི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་པདྨ་ལྟེ་བ་གི་ཕྱག་ལཱ་གུ་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཁྲིམས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཁྲིམས་མེདཔ་མེན་ལགས། ཁྲིམས་ཡོད་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་གི་ཁྲིམས་མེན་པར་དེ་འབདཝ་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཕྱག་ལཱ་གནངམ་ད་ལུ་ག་ཅི་འབད་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་རེས་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ལུ་གི་རྒྱབ་སྐྱོར། སྨོ་ལགས། Child Protection ཟེར་སླབ་མས་ལགས་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན། ཨ་ནི་བཟུམ་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མི་གི་ཨམ་སྲུ་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མི་གི་ཏེ Convention on the Rights of Children དེ་ལས Convention on Elimination of Violence Against Women ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཁྲིམས་འདི་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་ཞབས་ཏོག་གི་དོན་ལས་ཀྱི་ཁྲིམས་འདི་ཚུ་འདི་ག་ར་ཆ་ཚང་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་ཨམ་སྲུ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་གནད་དོན་གཟིགས་མི་གཞུང་དང་གཞུང་མིན་ལས་ཚོགས་གཅིག་གཉིས་ཅིག་ཧེ་མ་ལས་ཡོད་སྨོ་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ལུ་གི་ཐོབ་དབང་བདག་འཛིན་འབད་མི་ཡོད་འབདཝ་ད་ལུ་མི་ཚུ་གིས་མགུ་འཐོམ་སི་སི་ཅིག་མི་འགྱོ་ག་ཟེར་གྱི་དོགས་པ་རེ་ཆགསཔ་ཨིན་པས་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་རིས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་འགག་སྡེ་ཨིན་པས། དེ་ལས་རི་ནིའུ་ཨིན་པས། དེ་ལས་NCWC རྒྱལ་ཡོངས་ཨམ་སྲུ་དང་ཨ་ལུའི་ལྷན་ཚོགས། ཨ་ནི་བཟུམ་དེ་གཅིག་ཁར་ལུ་མཉམ་འབྲེལ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་གནང་དོ་ག་ཟེར་པདྨ་ལྟེ་བ་གིས་ཕྱག་ལཱ་གནངམ་ད། ལགས་ལགས། ང་བཅས་ལུ་གཙུག་སྡེ་འདི་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ལུ་བཀའ་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཕེབས་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ག་ཅི་ར་ལཱ་འདི་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ར་ཏེ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་དགོ་ཟེར། རོགས་ཀྱིས་གཞན་གྱིས་འབད་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་ཌུབ་ལི་ཀེ་ཤཱན་སྨོ་ལགས། ད་ཕར་གྱི་སེམ་འདི་འབད་ནི་མེདཔ་ཅིག་འདི་བཟོ་ནི་གི་ཏེ་འགན་ཁུར་སྦོམ་ཅིག་ང་བཅས་ལུ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་གཅིག་འདི་ང་བཅས་པདྨ་ལྟེ་བ་གི་དམིགས་གཏད་ངོ་མ་ཅིག་འདི་ཞབས་ཏོག་གུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་དབང་འཛིན་ཡང་མེན། We are not a regulator. ལགས། ང་བཅས་ཁྲིམས་ཡང་མི་བཟོ། ང་བཅས་སྲིད་བྱུས་ཡང་མི་བཟོ་ལགས། ང་བཅས་པོ་ལི་སི་སྲིད་བྱུས་མི་འབད། ལགས། ང་བཅས་དབང་འཛིན་གྱི་ཕྱག་ལཱ་རེ་གུ་ལེ་ཤཱན་མི་འབད། ང་བཅས་འཆར་གཞི་ག་ཅི་སླབ་ཨིན་ན་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ལགས། མི་བཟོ། ཁྲིམས་མི་བཟོ་ལགས། ལགས། ང་བཅས་འདི་འགན་ཁུར་ང་བཅས་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ང་བཅས་ཀྱི་དམིགས་གཏད་ངོ་མ་འདི་ར་མི་སེར་གྱི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཨིན་ལགས། མི་སེར་གྱི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཨིན་ལགས། སོ་སར་བིསི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། སར་བིསི་འདི་གུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་བརྩོན་ཤུགས་ངོ་མ་ཅིག་ར་ཏེ་ཞབས་ཏོག་འདི་ཕུལ་ནི་འདི་གུ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཞབས་ཏོག་ཕུལཝ་ད་ལུ་ཏེ་ལ་ལུ་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ལཱ་འབད་ནི་གི་གཅིག། གཉིས་པ་ཁོང་གིས་འབད་མི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་མི་འབད། ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་མི་འདི་ཁོང་གིས་འབད་ནི་མེད་ལགས། དཔེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཨ་ལུ་ཨིན་མས་ལགས། དེ་ཅིག་སྦེ་ཨ་ལུ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་མར་བ་ཛར་བཀོ་བཞག། ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་པོརོ་ཊེག་ཤཱན་སར་བི་སེས་ཨ་ལུ་གི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་འབདཝ་ཨིན་ལགས། དེ་འཕྲོ་ལས་ད་ཨ་ལུ་འདི་ལུ་ཨའི་ཨ་པ་ཕམ་ཨ་ནི་ཨིན་ཊི་གེ་རེ་ཤཱན་ཟེར་སླབ་མས་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་འབད་དགོ་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་འབདཝ་ཨིན་ལགས། ད་དེ་འབདཝ་ལུ་ཨ་ལུ་འདི་རོགས་ལམ་འགྱོ་ཚུགས་པས་སི་ཀུལ་ནང་དགོ་པས་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་དཔེར་ན་དཔེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་རི་ནིའུ་ཕྱག་ལཱ་ལེགས་ཤོམ་གནང་དོ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁོང་ལུ་སྤྲོདཔ་ཨིན་ལགས། ཁོང་ལུ་སྤྲོད་དེ་གིས་སྦེ་ཁོང་གིས་བདག་འཛིན་འབདཝ་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་ཅིག་སྦེ་ཨ་ཌོབ་ཤཱན་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་བཀོ་བཞག་མི་འདི་ཕམ་བུ་ཚབ་སྦེ་གསོ་ནི་འབད་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་བུ་ཚབ་འདི་ཁྲིམས་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྦེ་ཁོང་ལུ་འབདཝ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་སྦེ་ཕར་ཨ་ཌོབ་ཤཱན་འདི་ཕེ་སི་ལི་ཊེཊ་འབདཝ་ཨིན་ལགས། འོང་ལགས། ད་དབང་འཛིན་NCWC་NCWC དབང་འཛིན་ཨིན་ལགས། དབང་འཛིན་འབདཝ་ད་ལུ་རོགས་ཁོང་ར་དབང་འཛིན་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མི་གི་འགན་ཁུར་དང་འགན་འཁྲི་འདི་ཁོང་ལུ་ཡོད་ལགས། ད་དབང་འཛིན་དཔེར་ན་འབད་བ་ཅིན་རོགས་རེ་གུ་ལེ་ཤཱན་རེ་གུ་ལེ་ཤཱན་འདི་ཚུ་བཟོ་ནི་གི་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་དབང་ཚད་འདི་ག་ར་རོགས་དབང་འཛིན་ལུ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། རེ་གུ་ལེ་ཤཱན་ང་བཅས་ཀྱིས་བཟོ་ནི་མེད་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་འདི་གུ་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས། མ་པ་ནཱ་དྲག་ཤོས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་གི་རིམ་པ་ཁག་དབྱེ་སྟེ་གིས་སྦེ་དག་པ་ཅིག་གསུངམ་ཨིན་པས་ཟེར། ཨིན་རུང་ད་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཚུ་གིས་མཁྱེན་ནི་གི་དོན་ལུ་ད་ཅི་ང་གོང་ལས་ཞུ་མི་གི་གཞུང་དང་གཞུང་མིན་ལས་ཚོགས་ཚུ་དང་པདྨ་ལྟེ་བའི་གི་འགན་ཁུར་ཕྱག་འགན་འདི་མ་འདྲཝ་ཅིག་ཨ་ནི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ག་ཅི་གསུང་ནི་སྨོ་ཟེར། ལགས་ལགས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་པདྨ་ལྟེ་བ་གིས་ག་ཅི་མཛད་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་གིས་ལཱ་འབདཝ་ད་ལུ་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་འདི་ད་ཡར་ལས་རྐྱངམ་ཅིག་བཤམས་བཞག་ནི་མེན་པར་ག་ར་ཆ་ཚང་སྦེ་ཚང་དགོ་པས་ལགས། ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨི་ཀོ་སིསི་ཊེམ་འདི་ཀམ་པི་ལིཊ་འབད་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་དཔེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་ལུ་ཕྱག་ལཱ་གནངམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གྲུབ་འབྲས་བཞི་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་གིས་སྦེ་ད་ཕོར་པི་ལརསི་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དང་པ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་མ་དངུལ་ལས་འབད་རུང་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨབ་སི་ཊ੍రీམ་ཨིན་ཊར་ཝེན་ཤཱན་ཟེར་བཀག་ཐབས་འབད་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ར་འབད་རུང་འདྲ་ནད་གཞི་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་འདྲ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཀག་ཚུགས་པ་ཅིན་བཀག་ཐབས་འདི་ལུ་ཕན་པ་སྦོམ་ཡོད་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སྨན་བཅོས་ཀྱི་གུ་ལྷོད་པའི་སྒང་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་འགྲོ་ས་ར་འབད་རུང་མངམ་མི་སྟོབས་ལས་འབད་རུང་མངམ་དགོ་པས་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་བཀག་ཐབས་འདི་ལགས། དང་པ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་བཀག་ཐབས་གུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་བཀག་ཐབས་ཟེརཝ་ད་ལུ་དཔེར་ན་ད་སྨྱོ་རྫས་ཀྱི་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་སྨྱོ་རྫས་ལག་ལེན་འཐབ་ད་ མི་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ག་དེ་སྦེ་བྱུངམ་ཨིན་ན་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་སྤྲོད་ནི་འདི་མི་སེར་ལུ་མི་སྡེ་ནང་ལུ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་སློབ་གྲྭ་འདི་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་སྤྲོད་ནི་འདི་ལགས། བཀག་ཐབས་འདི་ལགས། སོ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་prevention and advocacy ལགས་ཕརསཊ་འདི་ལགས། དེ་ལས་གཉིས་པ་འདི་ད་བཀག་ཐབས་འབད་མ་ཚུགས་པ་ཅིན་སེ་ཀེནཌ་འདི་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་རེསི་པོནསི་ཟེར་སླབ་མས་སྨོ་ལགས། རེསི་པོནསི་འཕྲལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཕུལ་ན། ད་འཕྲལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་སྦེ་བཏབ། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཝའི་ཨ་ལུ་རང་གི་ཨ་ལུ་བདག་འཛིན་འབད་དགོ། རང་གི་ཨ་ལུ་ལྕོགས་གྲུབ་བཟོ་དགོ། རང་གི་ཨ་ལུ་སི་ཀུལ་ནང་བཙུགས་དགོ་ཟེར་སླབ་འོང་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་དེ་ཅིག་སྦེ་ཨ་ལུ་འདི་བདག་འཛིན་མ་འབད་བཀོ་བཞག་པ་ཅིན་ཏེ་ཨི་མི་ཌི་ཡེཊ་རེསི་པོནསི་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ལུ་འདི་སྟབས་མ་བདེ་བའི་ས་གོ་ནང་ལས་བཏོན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་བཟོ་ནི་འདི་གི་འགན་ཁུར་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་འཕྲལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་མི་གི་སྡེ་ཚན་འདི་གུ་ཕོགཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་འདི་སྡེ་ཚན་འདི་གིས་འབག་འོང་ཞིནམ་ལས་དེ་ལས་ཐརཌ་འདི་ལགས། གསུམ་པམ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སྨན་བཅོས་དང་རི་ཧེ་བི་ལི་ཊེ་ཤཱན་ལགས། སྨན་བཅོས་དང་རི་ཧེ་བི་ལི་ཊེ་ཤཱན། Treatment and Rehabilitation Services ཟེར་ཨ་ནི་ཡོད། ཨ་ནི་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཊིཊ་མེནཊ་དང་རི་ཧེ་བི་ལི་ཊེ་ཤཱན་ཟེརཝ་ད་ལུ་མང་ཤོས་ཀྱིས་མི་ངོམ་གཟིགས་བཞུགས་མི་མང་ཤོས་ཀྱིས་མཁྱེན་ལགས། ད་རེས་ང་བཅས་ར་མི་དབང་མངའ་བདག་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་མཆོག་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་60 bedded སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་གི་སྨན་ཁང་ག་ལུ་ཡང་སེམས་མ་ཤོར་བའི་སྨན་ཁང་སྦོམ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ད་རེས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་སང་ཕོད་དེ་ཅིག་ལས་གྲུབ་འོང་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་ཨ་ལུ་གི་མཁས་མཆོག་ཨ་ལུ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ཨ་ལུ་གི་མཁས་མཆོག་དེ་ལས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་མཁས་མཆོག་འདི་ཚུ་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་བཅོ་ཁ་རྐྱབ་ནི་གི་ཏེ་འཆར་གཞི་བརྩམས་ཏེ་གིས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་འདི་དང་འདྲཝ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མྱོས་རྫས་འདི་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ཚ་གྱང་སྦོམ་ཅིག་མྱོས་རྫས་འདི་ཨིན་ལགས། མྱོས་རྫས་དང་ན་གཞོན་གྱི་ན་གཞོན་ཡར་དྲག་འགྱོ་ནི་གི་ཚ་གྱང་འདི་ང་བཅས་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་སྦེ་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དོ་རུང་ང་བཅས་ར་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་མཆོག་གིས་སྦེ་ཏེ་མི་ངོམ་ཧ་ལམ་200་དེ་ཅིག་ཤོང་མི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་རི་ཧེབ་ཟེར་སླབ་མས་ལགས། ལམ་སྟོན་སྟོན་ནི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་གཞི་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་མགྱོགས་པ་ར་འབད་ཚུགས་པ་ཅིན་ད་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་གི་ཟླཝ་ནང་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྒོ་འབྱེད་སྟོན་འབྱེད་འབད་ནི་གི་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་བརྩམས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་འདི་ད་སྨན་བཅོས་འདི་དང་རི་ཧེབ་འདི་ལགས། ལགས། རི་ཧེ་བི་ལི་ཊེ་ཤཱན་འདི་ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་སྡོད་ནི་མེན་མས་ལགས། དོ་རུང་ཅིག་ཡོད་ལགས། ད་ལཱསཊ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་གི་ཞབས་ཏོག་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་པས་ལགས། ཏེ་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་Reintegration and Aftercare Services ཟེར་ལགས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་མྱོས་རྫས་ཀྱི་ག་ར་གི་ཁྱིམ་ནང་མང་ཤོས་ཅིག་གི་ཁྱིམ་ནང་འོང་ལགས། ཨ་ལུ་མྱོས་རྫས་ལག་ལེན་འཐབ་ག་ཅི་འབད་ན་མ་ཤེས། དོ་རུང་རི་ཧེབ་འབད། དོ་རུང་རི་ཧེབ་ནང་ལས་དོ་རུང་མྱོས་རྫས་ལག་ལེན་འཐབ། ཨ་ནི་སྦེ་ར་འགྱོ་མི་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་འཁོར་བ་ནང་ར་སྡོད་མི་ཅང་ཟེར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་རྒྱལ་བཙུན་གྱི་ཐུགས་ཀྱི་ཚ་གྱང་སྦོམ་འདི་འདི་ཝའི་ཨ་ནི་འཁོར་བ་ནང་ར་ལུས་མི་ཉོག་ག་སྨོ། ག་ཅི་ཅིག་འབད་དགོ་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ན་གཞོན་ར་འབད་རུང་ད་མྱོས་རྫས་ལག་ལེན་འཐབ་མི་འདི་ཚུ་ལྕོགས་གྲུབ་ཅན་བཟོ་དགོ་པས་ཟེར་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་རི་ཨིན་ཊི་གི་རེ་ཤཱན་གྱི་པྲོ་གརམ་འདི་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཡོད་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོང་ར་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་ད་སྨན་བཅོས་འདི་རི་ཧེབ་འདི་སྨན་བཅོས་འདི་འབད་ཚརཝ་ཅིག་དེ་ལས་འདི་ནང་ལུ་ལྕོགས་གྲུབ་ཅན་བཟོ་ནི་སྦེ་སི་ཀི་ལིང་པྲོ་གརམ་སྨོ་ལགས། འདི་ནང་ལུ་སི་ཀུལ་འགྱོ་དགོ་པ་ཅིན་སི་ཀུལ་གྱི་ཕེ་སི་ལི་ཊི་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ནི་སྦེ། སོ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཞབས་ཏོག་འདི་མང་ཤོས་ཏེ་ཨ་ནི་བཞི་ནང་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་རོགས་གཞན་གཞུང་མིན་དང་ཨ་ད་གཞན་ཚོགས་པ་འདི་ཚུ་འབད་བ་ཅིན་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་འདི་ནང་ལུ་འདི་གི་ཨེ་རི་ཡ་ནང་ར་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་ག་ར་ཆ་ཚང་སྦེ་གནང་མི་འདི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་པདྨ་ལྟེ་བ་ལས་བརྒལ་ཏེ་གཞན་ག་ཡང་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ཞབས་ཏོག་གི་དབྱེ་བ་ལས་བཅད་སོང་པ་ཅིན་ཞབས་ཏོག་ལེ་ཤ་གནང་མི་ཨིན་པས་ཟེར། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ད་ཕར་ཁྲིམས་སྲུང་འགག་སྡེ་ལས་ཐོབ་སྟེ་ཟེར། ལ་ལུ་གིས་ཨམ་སྲུ་དང་ཨ་ལུ་ལྷན་ཚོགས་ལས་ཐོབ་སྟེ། ལ་ལུ་རི་ནིའུ་ལས་ཐོབ་སྟེ། ལ་ལུ་པདྨ་ལྟེ་བ་ལས་ཐོབ་སྟེ་ཟེར། འགན་ཁུར་ཨ་ནི་སྦེ་བགོ་བཀྲམ་སྦེ་ཁ་དབྱེ་འགྱོཝ་ད་ལུ་མགུ་འཐོམ་པའི་གི་གཞི་ཅིག་སྦེ་མི་གཟིགས་པས་ག་ཟེར། གཅིག་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ལགས། གཅིག་འདི་ད་ཞབས་ཏོག་ཨ་ནི་བཟུམ་ཡོད་ཡོད་ཟེར་ང་བཅས་ར་གིས་གོ་བརྡ་སྤེལ་ད་པ་ཧ་ཟེར་བཅུག་མིན་འདུག། མི་གི་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཐངས་ཀྱི་རིམ་པ་ཅིག་ཞབས་ཏོག་འདི་སྤྱོད་དགོ་པ་ཅིན་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཐངས་ཀྱི་ལམ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར། ཨ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་ལགས། དང་པ་ར་མི་མགུ་མི་འཐོམ་མས་ག་ཨ་ནི་ཅིག་ལགས། ད་ཞབས་ཏོག་གུ་ལྷོད་པའི་སྒང་ལས་ང་བཅས་ར་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་ཨིན་རུང་གཞུང་གི་ལས་སྡེ་ཨིན་རུང་འདྲ། གཞུང་མིན་གྱི་ལས་སྡེ་ཨིན་རུང་འདྲ། སྒེར་ཨིན་རུང་འདྲ། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཞབས་ཏོག་འདི་ར་ཕུལ་ཚུགས་པ་ཅིན་ག་ཏེ་ལས་ཐོབ་རུང་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་སྦོམ་སྦེ་མི་འབྱུང་ལགས། སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་དཔེར་ན་ ང་ར་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཡོད། ད་ང་ཡང་ཝའི་རི་ནིའུ་ནང་འགྱོ། རི་ནིའུ་ནང་ལས་ད་དཔེར་ན་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་ཅིག་ནང་འགྱོ། གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་གིས་ང་ལུ་ཞབས་ཏོག་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བྱིན་ད་པ་ཅིན་དེ་ནང་ལུ་ད་པདྨ་ལྟེ་བ་ནང་ར་འགྱོ་སྦེ་ཏེ་ཞབས་ཏོག་འདི་ལེན་དགོ་ག་ཟེར་བ་ཅིན་མི་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ག་ཏེ་ལས་ལེན་ད་རུང་བཏུབ་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་དམིགས་གཏད་འདི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཐོབ་དགོ་ཟེར་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་པདྨ་ལྟེ་བ་གིས་ཏེ་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་ང་བཅས་ར་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་ར་འབད་རུང་འདྲ་སྒེར་ར་འབད་རུང་འདྲ་ང་བཅས་ར་གཞུང་གི་གཙུག་སྡེ་ར་འབད་རུང་འདྲ་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་ཏེ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ཕྱག་ལཱ་འབད་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དམིགས་གཏད་སྦོམ་ཅིག་སྦེ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་གཉིས་པ་འདི་ཏེ་མ་པ་རང་རང་གི་ལྟ་ཐངས་ཀྱི་ཨ་ནི་ཅིག་འགྱོ་ནི་མས་ལགས། ད་གཉིས་པ་འདི་ང་བཅས་ར་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་མ་པ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ར་འབད་དགོ་པས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་དགོ་པ་ཅིན་འདི་དང་བསྟུན་བསྟུན་གྱི་ལམ་སྟོན་ཅིག་དགོ་པས། ད་དཔེ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ད་རིས་ང་བཅས་ར་ད་ང་བཅས་ར་འགག་སྡེ་དང་འཁྲིལ་ཁར་ཨིན་མས་ལགས་སྨོ་ལགས། ད་དེ་ཅིག་སྦེ་འགག་སྡེ་ནང་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ཨ་ལུ་ལུ་རྐྱེན་སྦོམ་སྦེ་བྱུང་སྟེ་གིས་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ལུ་དེ་འཕྲོ་ལས་ཡི་གུ་ལྷོདཔ་ཨིན་ལགས། ཡི་གུ་ལྷོདཔ་ཅིག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་འཕྲོ་ལས་ཏེ་ཀའུན་སི་ལིང་སར་བི་སེས་འདི་ཚུ་ཏེ་མར་བཏངམ་ཨིན་ལགས། ཀའུན་སི་ལིང་སར་བི་སེས་འདི་ཚུ་དེ་ལས་ཕར་ཨ་པོའིནཊ་མེནཊ་བཟོ་དགོ་རུང་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་དང་འགག་སྡེ་གི་བར་ན་གི་ཕྱག་ལཱ་གནང་ཐངས་ཀྱི་ཏེ་ལམ་སྟོན་འདི་དང་སྒྲིག་གཞི་འདི་དེ་ནང་ར་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་དང་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་གི་བར་ན་གི་ལམ་སྟོན་འདི་དེ་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། དཔེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ལུ་ད་ཨམ་སྲུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་ཐོན། ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་རུང་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་ལ་ལུ་ཨམ་སྲུ་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མི་གི་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་འདི་ཚུ་ནང་ང་བཅས་ཀྱི་ཨམ་སྲུ་འདི་ང་བཅས་ནང་འོང་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཀའུན་སི་ལིང་སར་བིསི་ཞབས་ཏོག་འདི་ག་ར་ཚུད་ཚར་ཞིནམ་ལས་ད་འདི་ནང་ལུ་ཤེལ་ཊར་དགོ་པས་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་ནང་ལུ་བཏང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ནང་ལུ་ཏེ་ངེ་གི་གཙུག་སྡེ་ཨ་ནི་ཨིན། ངེ་གི་དབང་ཚད་ཨ་ནི་ཨིན། ངེ་གི་ཐོབ་ལམ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་མི་བཏུབ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ར་ཏེ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེཝ་སྦོམ་སྦེ་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས་མི་རྗེ། ད་ལྟོ་གི་ནམ་ཅིག་སྦེ་བར་མཚམས་ཅིག་ལེན་སྦེ་གནས་ཚུལ་མཇུག་བསྡུ་ཞིནམ་ལས་ལོག་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ཕུལ་དགོ་ནི་མས་ཟེར། ད་འཆར་གཞི་གི་རིམ་པ་ལས་འབད་རུང་ལས་རིམ་གྱི་རིམ་པ་ཞབས་ཏོག་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཐངས་འདི་ཚུ་ཡང་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་འདུག་ཟེར། ད་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་སྒྲུབ་ནི་ཨིན་ན་གུ་ད་མར་གྲོས་བསྡུར་དྲིས་ལན་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཕུལ་གེ། ད་ལྟོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ལྟོ། ཚན་རིག་དང་འཕྲུལ་རིག་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ལོ་2025སྤྱི་ཟླ་2པའི་ནང་ལུ་འཛུལ་ཞུགས་འབད་ནི་ཨིན་མི་Masters in Engineering in Renewable Energy དང་Masters in Construction Management ནང་ལུ་ས་སྟོང་གཉིས་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་29གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་www.cst.edu.bt ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་ཡང་བསྐྱར་དུ་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་སྲུང་སྐྱོབ་ཀྱི་སྒྲིག་གོ་བཀྲམ་སྤེལ་གྱི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10དང་སྐར་མ་30གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་23226000དང་ཡང་ན་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.btགི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་། རྒྱལ་གཞུང་དངུལ་ལས་དབང་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་Document Management System བཟོ་བཀོད་དང་ཡར་དྲག་ཌི་པོལོའི་མེནཊ་གི་དོན་ལུ་རིན་བསྡུར་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་16གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.rma.org.btགི་ཐོག་ལས་ཕབ་ལེན་འབད་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་བདག་སྐྱོང་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་2323111དང་ཐད་ཀར་ཨང་102གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ནི་དང་ཡང་ན་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་nuser@rma.org.bt དང་tnorbu@rma.org.bt དེ་ལས་ཨུ་རྒྱན་l@rma.org.btགི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་མེ་ཏོག་ལྟ་བཤལ་གྱི་འཐུས་མི་གྲངས་140,000 སྦེ་ཉིནམ་18ཀྱི་རིང་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཨིནམ་ལས་གནས་བཤདཔ་ཡང་ཉམས་མྱོང་ཡོད་མི་སྦེ་བཞེས་མི་ཡོདཔ་མ་ཚད་གནས་བཤད་ཡང་གནམ་ཐང་དང་བསྟུན་ཕུལ་དོ་ཡོདཔ་ད་ད་རུང་ཡང་ཉིནམ་བདུན་གྱི་རིང་འཐུས་མི་གྲངས་90000 སྦེ་སི་རི་ལང་ཀ་ལུ་བེང་ཀོག་བརྒྱུད་དེ་བེང་ཀོག་ལུ་ཉིནམ་གཅིག་གི་རིང་ལྟ་སྐོར་དང་འབྲེལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཚེམ་མཇལ་ནི་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་སི་རི་ལང་ཀ་ལུ་ཡང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཚེམ་མཇལ་ནི་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། གནས་སྐོར་དེའི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་ཚུ་ཡང་ཐི་རི་སི་ཊར་དང་ཕོར་སི་ཊར་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཡོདཔ་ལས་མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་བཀའ་དབང་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་77737319ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྐད་གཉིས་ཟུང་འབྲེལ་གྱི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་པའི་དོན་ལུ་ངག་ཐོག་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འདི་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་29གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཕྱི་སེལ་འབྲུག་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་བཀོད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ངག་ཐོག་དྲིས་ལན་གྱི་སྐབས་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་གིས་རང་སོའི་ཡིག་ཆ་ཚུ་ངོ་མ་སྦེ་གསལ་སྟོན་འབད་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཁྱོད་རའི་མིང་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་བྱིན་ཡོད་མི་དེ་གིས་སྐུགས་ཚད་མཐོ་ཤོས་ཡང་ན་དམའ་ཤོས་སྦེ་ཐོབ་ཡོད་པའི་གོ་རིམ་རྩ་ལས་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ཀླད་ཀོར་2322600གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་55000སྦེ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་8ལས་17ཚུན་ཚོད་བག་གྲོ་ར་ལས་ལྷོ་ཕྱོགས་དཔལ་གྱི་རི་ཚུན་ཚོད་དང་མུམ་བཱི་ལས་བག་གྲོ་ར་ཚུན་ཚོད་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་22ལས་ཉིན་གྲངས་12ཀྱི་རིང་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་སྦེ་རྡོ་རྗེ་གདན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གནས་ཆེན་བརྒྱད་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་ལྷོ་ཕྱོགས་དཔལ་གྱི་རི་དཔལ་ལྡན་འབྲས་སྤུངས་གྲུབ་ཐོབ་80གི་སྒྲུབ་ཕུག་ཨེ་ལོ་ར་དང་ཨ་ཇན་ཊ་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་དང་གནས་སྐོར་དེ་གི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་སྤུས་ཚད་ཅན་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་22ལས་ཉིན་གྲངས་12ཀྱི་རིང་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་སྦེ་རྡོ་རྗེ་གདན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གནས་ཆེན་བརྒྱད་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། བྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་17749861གི་ཐོག་ལུ་ཝཊས་ཨེཔ་དང་ཝི་ཅེཊ་དེ་ལས་ཊེ་ལི་གརམ་ཚུ་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ཤཱ་ཧུ་སི་ཊིལ་འདི་སུ་པྲིམ་ནང་ཆེན་གྱི་སུ་པར་སི་ཊོག་ཀིསཊ་ཨིན་པའི་ཁར་ISO ལས་ངོ་སྦྱོར་ཡོད་པའི་སྟེགས་ཁྲི་དང་པའུ་ཌར་ཀོ་ཊེཌ་ཨེན་ཊི་རསཊ་བང་སྒྲོམ་དེ་ལས་ཡིག་ཚང་དང་ཁྱིམ་ནང་གི་ནང་ཆས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་མི་ཚོང་འབྲེལ་ཅིག་ཨིནམ་ལས་སྤུས་ཚད་ཅན་གྱི་ནང་ཆས་ཀྱི་རིགས་མཁོ་སྒྲུབ་འབད་ནི་གི་དོན་ལུ་རྒྱལ་སྒང་NS ལམ་ཁ་ལུ་ཡོད་པའི་ཤཱ་ཧུ་སི་ཊིལ་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་། འབྲུག་གྲོང་སྡེ་ལྟ་བཤལ་གྱིས་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་ཉིན་གྲངས་16གི་རིང་དང་ནེ་པཱལ་ལུ་ཉིན་གྲངས་11གི་རིང་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་25ལས་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་9ཚུན་ཚོད་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་བོདྷ་ག་ཡ་དང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་15ལས་30ཚུན་ཚོད་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་བཱསི་ཀྱི་ཐོག་ལས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་7ལས་17ཚུན་ཚོད་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་ནེ་པཱལ་དང་བཱསི་ཀྱི་ཐོག་ལས་ནེ་པཱལ་ལུ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་5ལས་15ཚུན་ཚོད་ཨིན། གནས་སྐོར་དེ་གི་ནང་གསེས་སྒྲོམ་བཟའ་དང་གསོལ་སྐྱེལ་འདྲེན་དང་སྡོད་གནས་འགྲོ་འགྲུལ་ཉེན་བཅོལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡོདཔ་ལས་བྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་མགྱོནམ་པོ་དང་གཅིག་ཁར་1760135དང་ཕུན་ཚོགས་ཨམ་དང་གཅིག་ཁར་77477794དེ་ལས་པདྨ་ཆོས་སྐྱིད་དང་གཅིག་ཁར་77298234ཡང་ན་drukcitytour@gmail.comགི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རང་ལུགས་རྩེད་རིགས་ཚོགས་པ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་རང་ལུགས་མདའ་གཞུའི་ཐོག་འབྲུག་དབང་རྒྱལ་རྒྱལ་ཡོངས་མདའ་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་འདི་ལྕང་གླིང་མི་ཐང་བ་ཅོ་ནང་ལུ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་4ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་འཛུལ་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་15000དང་སྦྲགས་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་31གི་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1གི་ནང་འཁོད་ཐོ་བཀོད་འབད་དགོཔ་ད་རྩེད་འགྲན་རེའུ་མིག་འདི་ཐོ་བཀོད་ཀྱི་ཚེས་གྲངས་མཇུག་གི་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལུ་འབྲུག་ཨོ་ལིམ་པིག་ཚོགས་པ་གི་ཞལ་འཛོམས་ཁང་མིག་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་རང་སོའི་རྩེད་འགྲན་པ་ཚུ་གི་མི་ཁུངས་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་འདྲ་དང་མིང་ཐོ་དེ་ལས་སྡེ་ཚན་གྱི་མིང་ཚུ་བྱིན་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་ད་རེས་ཀྱི་འགོ་འདྲེན་ནང་ལུ་མི་སྡེའི་མཐུན་འབྲེལ་ཐོག་ལས་དོ་འགྲན་འབད་ཐབས་ལུ་རྩེད་འགྲན་པ་ཚུ་རྒེད་འོག་གཅིག་ནང་ལས་དགོ་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་དང་ཐོ་བཀོད་ཀྱི་དོན་ལུ་77655511དང་774620007དེ་ལས་17682423དང་ཡང་ན་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་bigasabt@gmail.comནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་རྒྱང་བསྒྲགས་རེ་ཌི་ཡོའི་ཨིང་སྐད་ལས་རིམ་བཟོ་མི་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་འདི་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་26གཟའ་ཉིམ་ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱི་སེལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བཀོད་དེ་ཡོདཔ་ད་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་322600གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་། ཚན་རིག་དང་འཕྲུལ་རིག་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ལོ་2025སྤྱི་ཟླ་2པའི་ནང་ལུ་འཛུལ་ཞུགས་འབད་ནི་ཨིན་མི་Masters in Engineering in Renewable Energy དང་Masters in Construction Management ནང་ལུ་ས་སྟོང་གཉིས་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་29གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་དང་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་www.cst.edu.bt ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་ཡང་བསྐྱར་དུ་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་སྲུང་སྐྱོབ་ཀྱི་སྒྲིག་གོ་བཀྲམ་སྤེལ་གྱི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10དང་སྐར་མ་30གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་དང་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་23226000དང་ཡང་ན་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་། རྒྱལ་གཞུང་དངུལ་ལས་དབང་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་Document Management System བཟོ་བཀོད་དང་ཡར་དྲག་Deployment གི་དོན་ལུ་རིན་བསྡུར་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་16གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་དང་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.rma.org.bt གི་ཐོག་ལས་ཕབ་ལེན་འབད་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་བདག་སྐྱོང་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་2323111དང་ཐད་ཀར་ཨང་102གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ནི་དང་ཡང་ན་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་nuser@rma.org.bt དང་tnorbu@rma.org.bt དེ་ལས་ཨོ་རྒྱན་l@rma.org.bt གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་མེ་ཏོག་ལྟ་བཤལ་གྱིས་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་འབུམ་གཅིག་དང་སྟོང་ཕྲག་40སྦེ་ཉིནམ་18ཀྱི་རིང་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཨིནམ་ལས་གནས་བཤདཔ་ཡང་ཉམས་མྱོང་ཡོད་མི་སྦེ་གིས་བཤད་མི་ཡོདཔ་མ་ཚད་གནས་བཤད་ཡང་གནམ་ཐང་དང་བསྟུན་ཕུལ་དོ་ཡོདཔ་ད་ད་རུང་ཡང་ཉིནམ་བདུན་གྱི་རིང་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་90000སྦེ་སི་རི་ལང་ཀ་ལུ་བེང་ཀོག་བརྒྱུད་དེ་བེང་ཀོག་ལུ་ཉིནམ་གཅིག་གི་རིང་ལྟ་སྐོར་དང་འབྲེལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཚེམ་མཇལ་ནི་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་སི་རི་ལང་ཀ་ལུ་ཡང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཚེམ་མཇལ་ནི་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། གནས་སྐོར་དེའི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་ཚུ་ཡང་3 སི་ཊར་དང་4 སི་ཊར་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཡོདཔ་ལས་མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་བཀའ་དབང་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་77737319ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྐད་གཉིས་ཟུང་འབྲེལ་གྱི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་པའི་དོན་ལུ་ངག་ཐོག་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འདི་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་29གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཕྱི་སེལ་འབྲུག་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་བཀོད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ངག་ཐོག་དྲིས་ལན་གྱི་སྐབས་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་གིས་རང་སོའི་ཡིག་ཆ་ཚུ་ངོ་མ་སྦེ་གསལ་སྟོན་འབད་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཁྱོད་རའི་མིང་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་བྱིན་ཡོད་མི་དེ་གིས་སྐུགས་ཚད་མཐོ་ཤོས་ཡང་ན་དམའ་ཤོས་སྦེ་ཐོབ་ཡོད་པའི་གོ་རིམ་རྩ་ལས་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ཀླད་ཀོར་2322600 གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་སྟོང་ཕྲག་55སྦེ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་8ལས་17ཚུན་ཚོད་བག་གྲོ་ར་ལས་ལྷོ་ཕྱོགས་དཔལ་གྱི་རི་ཚུན་ཚོད་དང་མུམ་བའི་ལས་བག་གྲོ་ར་ཚུན་ཚོད་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་22ལས་ཉིན་གྲངས་12ཀྱི་རིང་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་སྦེ་རྡོ་རྗེ་གདན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གནས་ཆེན་བརྒྱད་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་ལྷོ་ཕྱོགས་དཔལ་གྱི་རི་དཔལ་ལྡན་འབྲས་སྤུངས་གྲུབ་ཐོབ་80གི་སྒྲུབ་ཕུག་ཨེ་ལོ་ར་དང་ཨ་ཇན་ཊ་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་དང་གནས་སྐོར་དེ་གི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་སྤུས་ཚད་ཅན་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་22ལས་ཉིན་གྲངས་12ཀྱི་རིང་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་སྦེ་རྡོ་རྗེ་གདན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གནས་ཆེན་བརྒྱད་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། བྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་17749861གི་ཐོག་ལུ་ཝཊས་ཨེཔ་དང་ཝི་ཅེཊ་དེ་ལས་ཊེ་ལི་གརམ་ཚུ་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ཤཱ་ཧུ་སི་ཊིལ་འདི་སུ་པྲིམ་ནང་ཆས་ཀྱི་སུ་པར་སི་ཊོག་ཀིསཊ་ཨིན་པའི་ཁར་ISO ལས་ངོ་སྦྱོར་ཡོད་པའི་ཏེག་ཁྲི་དང་པའུ་ཌར་ཀོ་ཊེཌ་ཨེན་ཊི་རསཊ་བང་སྒྲོམ་དེ་ལས་ཡིག་ཚང་དང་ཁྱིམ་ནང་གི་ནང་ཆས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་མི་ཚོང་འབྲེལ་ཅིག་ཨིནམ་ལས་སྤུས་ཚད་ཅན་གྱི་ནང་ཆས་ཀྱི་རིགས་མཁོ་སྒྲུབ་འབད་ནི་གི་དོན་ལུ་རྒྱལ་སྒང་NS ལམ་ཁ་ལུ་ཡོད་པའི་ཤཱ་ཧུ་སི་ཊིལ་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་། འབྲུག་གྲོང་སྡེ་ལྟ་བཤལ་གྱིས་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་ཉིན་གྲངས་16གི་རིང་དང་ནེ་པཱལ་ལུ་ཉིན་གྲངས་11གི་རིང་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་25ལས་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་9ཚུན་ཚོད་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་བོདྷ་ག་ཡ་དང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་15ལས་30ཚུན་ཚོད་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་བཱསི་གི་ཐོག་ལས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་7ལས་17ཚུན་ཚོད་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་ནེ་པཱལ་དང་བཱསི་གི་ཐོག་ལས་ནེ་པཱལ་ལུ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་5ལས་15ཚུན་ཚོད་ཨིན། གནས་སྐོར་འདི་གི་ནང་གསེས་སྒྲོམ་བཟའ་དང་སེའུ་སྐྱེལ་འདྲེན་དང་སྡོད་གནས་འགྲོ་འགྲུལ་ཉེན་བཅོལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡོདཔ་ ལས་བྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་མགོན་པོ་དང་གཅིག་ཁར་176-1135དང་ཕུན་ཚོགས་ཨམ་དང་གཅིག་ཁར་77777994། དེ་ལས་པདྨ་ཆོས་སྐྱིད་དང་གཅིག་ཁར་77298234ཡང་ན་drukcitytour@gmail.com གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རང་ལུགས་རྩེད་རིགས་ཚོགས་པ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་རང་ལུགས་མདའ་གཞུའི་ཐོག་འབྲུག་དབང་རྒྱལ་རྒྱལ་ཡོངས་མདའ་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་འདི་ལྕང་གླིང་མི་ཐང་བ་ཅོ་ནང་ལུ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་4ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་འཛུལ་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་15000དང་སྦྲགས་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་31གི་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1གི་ནང་འཁོད་ཐོ་བཀོད་འབད་དགོཔ་ད་རྩེད་འགྲན་རེའུ་མིག་འདི་ཐོ་བཀོད་ཀྱི་ཚེས་གྲངས་མཇུག་གི་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལུ་འབྲུག་ཨོ་ལིམ་པིག་ཚོགས་པ་གི་ཞལ་འཛོམས་ཁང་མིག་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་རང་སོའི་རྩེད་འགྲན་པ་ཚུ་གི་མི་ཁུངས་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་འདྲ་དང་མིང་ཐོ་དེ་ལས་སྡེ་ཚན་གྱི་མིང་ཚུ་བྱིན་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་ད་རེས་ཀྱི་འགོ་འདྲེན་ནང་ལུ་མི་སྡེའི་མཐུན་འབྲེལ་ཐོག་ལས་དོ་འགྲན་འབད་ཐབས་ལུ་རྩེད་འགྲན་པ་ཚུ་རྒེད་འོག་གཅིག་ནང་ལས་དགོ་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་དང་ཐོ་བཀོད་ཀྱི་དོན་ལུ་77655511དང་77462007དེ་ལས་17682423དང་ཡང་ན་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་bigsabt@gmail.com ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་རྒྱང་བསྒྲགས་རེ་ཌིའོ་ཡི་ཨིང་སྐད་ལས་རིམ་བཟོ་མི་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་འདི་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་26གཟའ་ཉིམ་ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱི་སེལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བཀོད་དེ་ཡོདཔ་ད་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་322600གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་རྒྱང་མཐོང་གི་ལས་རིམ་གཟིགས་ཏེ་སྦེ་བཞུགས་མི་ག་ར་ལུ་ལོག་སྟེ་ར་ཀི་ལི་དཔལ་འབྱོར་གྱིས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་ཞུ་གེ། དང་པ་ར་གནས་ཚུལ་གཙོ་དོན། འཇིགས་མེད་སེང་གེ་དབང་ཕྱུག་ཁྲིམས་ཀྱི་སློབ་སྡེ་གིས་ད་རེས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་དང་མཐའ་འཁོར་གྱི་ཁྲིམས་ཀྱི་ནང་ལུ་གཙུག་ལག་མཐོ་རིམ་གྱི་ཏེ་ཤེས་ཡོན་ལས་རིམ་སྒོ་འབྱེད་འབད་ཡོདཔ་ཨིན། ཁ་ཙ་སྤྱི་ལོ་2024ལོའི་NDTV World Summit ཟེར་ཏེ་དབུ་ཁྲིད་ཞལ་འཛོམས་ཀྱི་སྐབས་བློན་ཆེན་ཚེ་རིང་སྟོབས་རྒྱས་ཀྱིས་འབྲུག་དང་རྒྱ་གར་གྱི་བར་ན་མཐུན་ལམ་གྱི་ལས་དོན་གཙོ་བོ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་གསུངས་ནུག། དགེ་ལེགས་ཕུག་ལུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་Bhutan T20 International Quadrangular Series ཟེར་མི་རྒྱལ་སྤྱིའི་ཀྲིག་ཀེཊ་འགྲན་བསྡུར་ནང་ད་རེས་ཏེ་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་གི་སྡེ་ཚན་ལས་རཱན་56གྱིས་རྒྱལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་གནས་ཚུལ་ཁ་གསལ། འཇིགས་མེད་སེང་གེ་དབང་ཕྱུག་ཁྲིམས་ཀྱི་སློབ་སྡེ་གིས་ད་རེས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་ཏེ་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་དང་མཐའ་འཁོར་གྱི་ཁྲིམས་ནང་གཙུག་ལག་མཐོ་རིམ་གྱི་ཤེས་ཡོན་ལས་རིམ་སྒོ་འབྱེད་འབད་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་དུས་སྟོན་འདི་ཁར་མི་དབང་རྒྱལ་པོའི་སྲསམོ་བསོད་ནམས་བདེ་ཆེན་དབང་ཕྱུག་མཆོག་གིས་དབུ་བཞུགས་མཛད་གནང་ཡི། ད་རུང་དུས་སྟོན་འདི་ཁར་ཏེ་འཇིགས་མེད་སེང་གེ་དབང་ཕྱུག་ཁྲིམས་ཀྱི་སློབ་སྡེ་གིས་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་དང་མི་དབང་འབྲུག་རྒྱལ་བཞི་པ་མཆོག་ལུ་ཏེ་གུས་བཏུད་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་གསལ་བཤད་ཀྱི་ལས་རིམ་འགོ་བཙུགསཔ་དང་འབྲེལ་ཏེ་རྒྱ་གར་ལས་ནོ་བེལ་གྱི་གཟེངས་བསྟོད་ཐོབ་མི་ཀའི་ལཱཤ་ས་ཏྱ་ཐི་གིས་ཏེ་གསལ་བཤད་ཅིག་བཏང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཤེས་ཡོན་ལས་རིམ་གསརཔ་འདི་གིས་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་ལུ་མཐའ་འཁོར་དང་འབྲེལ་བའི་ཁྲིམས་ལུགས་ནང་ཁྱད་ཆོས་སྦྱང་ནིའི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ཚུགས་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་ཤེས་ཡོན་ལས་རིམ་འདི་ལོ་2ཀྱི་རིང་ལུ་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་ཁྲིམས་དོན་གྱི་སྦྱོང་བརྡར་དང་ཉམས་མྱོང་ཡོད་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་སྦེ་བཟོ་བཀོད་འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་ཁྲིམས་དོན་གྱི་སྦྱོང་བརྡར་དང་ཉམས་མྱོང་མེད་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ལས་རིམ་འདི་གིས་མཐོ་རིམ་གོང་མའི་ཁྲིམས་དོན་ཤེས་ཡོན་སྦྱང་ནིའི་གོ་སྐབས་བྱིན་ནི་ཨིན་མས། རྒྱལ་སྤྱི་གི་ལས་རིམ་ཅིག་བརྩམས་ཚུགས་པ་ཅིན་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་དང་ཏེ་རང་བཞིན་མཐའ་འཁོར་གྱི་ཏེ་ལས་རིམ་ཅིག་མཱསི་ཊརསི་པོརོ་གརམ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་མང་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཕྱི་ཁ་ལས་ཀྱི་སློབ་ཕྲུག་གི་དོན་དག་ལས་ཏེ་གཞི་བཙུགས་འབད་དོ་ཟེར། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་གསལ་སྟོན་འབད་ཞིནམ་ད་ཏེ་ཡིད་ཆེས་ངལ་རངས་སྐྱེ་ཚུགསཔ་བཟོ་ནི་གི་དམིགས་གཏད་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཡོད་ལགས། ད་རུང་འཇིགས་མེད་སེང་གེ་དབང་ཕྱུག་ཁྲིམས་ཀྱི་སློབ་སྡེ་གིས་Wisdom for the Future འཇིགས་མེད་སེང་གེ་དབང་ཕྱུག་Lecture Series ཟེར་མི་གསལ་བཤད་ལས་རིམ་འདི་ཡང་སྒོ་འབྱེད་འབད་ཡོདཔ་ཨིན། གསལ་བཤད་ལས་རིམ་དང་པའི་ནང་མི་དབང་རྒྱལ་པོའི་སྲསམོ་བསོད་ནམས་བདེ་ཆེན་དབང་ཕྱུག་མཆོག་གིས་རྒྱ་གར་ལས་ཨ་ལུ་ཚུའི་རང་དབང་དང་ཤེས་ཡོན་གྱི་དོན་ལུ་ལཱ་འབད་ཡོད་མི་ལུ་ནོ་བེལ་གྱི་གཟེངས་བསྟོད་ཐོབ་མི་ཀའི་ལཱཤ་སཏ་ཡར་ཐི་དྲན་བརྡ་གནང་ཡོདཔ་ད་ཁོ་གིས་དུས་རབས་21པའི་ནང་ཨ་ལུ་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཤེས་ཡོན་གྱི་ཐོབ་དབང་གི་སྐོར་ལས་བཤད་ཡོདཔ་ཨིན། We are talking about and remembering. ད་རེས་ཤེས་ཡོན་གྱི་ཐོབ་དབང་གི་སྐོར་ལས་ལོ་རྒྱུས་སླབ་ད་ང་བཅས་ག་ར་ལུ་སྐྱེ་བའི་རང་དབང་ཅིག་ཡོདཔ་ལས་དེ་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོནམ་ཨིན། ཏེ་ད་རེས་ཨ་ལུ་ས་ཡ་250སློབ་གྲྭ་ནང་མ་འགྱོ་བར་ཡོདཔ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་མནོ་བསམ་བཏང་དགོཔ་ཡོད། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་སློབ་གྲྭ་ཆུང་བ་དང་འབྲིང་རིམ་སློབ་གྲྭ་ཚུན་ཚོད་ཤེས་ཡོན་སྟོང་པ་ཨིན་ཟེར་གོཝ་ལས་ང་རའི་ཧོངས་ལས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་གུས་ཞབས་དང་བརྩི་བཀུར་སྦོམ་སྦེ་ཡོད། རྒྱལ་ཁབ་མང་ཤོས་ཅིག་ནང་གནས་སྟངས་དེ་སྦེ་མེད། That is not the case in many countries. གསལ་བཤད་ལས་རིམ་འདི་ཡང་འཇིགས་མེད་སེང་གེ་དབང་ཕྱུག་ཁྲིམས་ཀྱི་སློབ་སྡེ་གིས་བློན་ཆེན་ཡིག་ཚང་དང་གཅིག་ཁར་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཨིན་མས། འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་གསལ་བཤད་ལས་རིམ་འདི་ཡང་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་དང་མི་དབང་འབྲུག་རྒྱལ་བཞི་པ་མཆོག་ལུ་གུས་བཏུད་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཨིན་ཟེར་བཤད་ཅི། ད་ལས་ཕར་གསལ་བཤད་ལས་རིམ་འདི་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་དུས་སྟོན་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཚུ་དང་འབྲེལ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་བདེ་སྐྱིད་ལྷ་འཛོམས་ཀྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། འཕྲལ་ཁམས་ཅིག་ཁར་ཚོགས་ཡོད་མི་འབྲུག་གི་གསར་གཏོད་གྲོས་ཚོགས་ནང་ལུ་ཏེ་འགོ་ཁྲིད་དང་གསར་གཏོད་དེ་ལས་ཚོང་ལཱ་དང་འབྲེལ་བའི་གྲོས་བསྡུར་ལས་རིམ་ཚུ་གིས་མ་དོ་བར་ཏེ་འབྲུག་པའི་ན་གཞོན་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་འཕྲུལ་རིག་དང་ཐོན་སྐྱེད་ཀྱི་དཔེ་མ་འདྲཝ་ཚུ་ཡང་འགྲེམས་སྟོན་འབད་ནིའི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་གྲལ་ཁར་ཐིམ་ཕུག་གི་སློབ་གྲྭ་ཚུ་ནང་ལས་སློབ་ཕྲུག་སྡེ་ཚན་ཅིག་གིས་རིག་པ་གསརཔ་དང་ལྡན་པའི་ཟམ་གྱི་ཏེ་བཟོ་བཀོད་ཅིག་འགྲེམས་སྟོན་འབད་ནུག། ཟམ་འདི་ཡང་ལམ་བདའ་སྟེ་ཐུག་རྐྱེན་བཀག་ནི་དང་ཉེན་སྲུང་ཡར་དྲག་གཏང་ནིའི་དོན་ལུ་བཟོ་བཀོད་འབད་ཡོདཔ་ད་ཏེ་ཟམ་འདི་གུ་དུག་གི་ཏེ་ལྗིད་ཚད་བལྟ་ནི་གི་འཕྲུལ་ཆས་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ལས་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་གྱི་དེད་གཡོགཔ་ཚུ་ལུ་དུག་ཚད་ལས་བརྒལ་ཏེ་ཡོད་པ་ཅིན་ཉེན་བརྡ་བྱིན་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། ཟམ་གྱི་བཟོ་བཀོད་འདི་ནང་ཁྱད་ཆོས་གཙོ་བོ་ར་སྣུམ་འཁོར་གྱིས་ཟམ་བརྒལ་མ་འགྱོཝ་ལས་ལྗིད་ཚད་ངོས་འཛིན་འབད་ཚུགས་པའི་འཕྲུལ་ཆས་བཙུགས་ཡོད་མི་འདི་ཨིན་མས། ཏེ་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ལས་བརྟེན་སྣུམ་འཁོར་ཚུ་ཟམ་གྱི་ནུས་པ་ལས་བརྒལ་བའི་རྡོ་འབག་ནི་ལས་བཀག་ཚུགས་ནི་ཨིནམ་ལས་ཉེན་སྲུང་ཡར་དྲག་གཏང་ཚུགས་ནི་ཨིན་མས། One of the components we have used are the Arduino Uno. ཟམ་འདི་ཡང་Robotic and IoT སྦྱོང་བརྡར་སྤེལ་ཁང་ནང་སྦེ་ཟླཝ་གཅིག་གི་རིང་ཚན་རིག་འཕྲུལ་རིག་དང་བཟོ་རིག་རྩིས་ཀྱི་ལས་རིམ་ནང་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ཡོད་མི་སློབ་ཕྲུག་བརྒྱད་ཀྱིས་བཟོ་བཀོད་འབད་ནུག། ཨ་ནི་ལོཌ་སེལ་ཟེར་བ་ཌི་བའིསི་སླབ་མི་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་བྲིཇ་གི་ཕརསཊ་བྲིཇ་ནང་ལས་མ་འཛུལཝ་ལས་ཨ་ནི་ཡོད་པ་པི་ལེསི། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཝེ་ཀལ་རེ་འབདཝ་མས་ཏེ། ཏེ་ཨ་ནཱ་ཨ་ནི་ཝེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཀོ་ཌིང་གི་ག་ར་ཨ་ནི་འབད་སྦེ་ཏེ་LED ལའིཊ་ཨོན་འབདཝ་སྨོ། དེ་ལས་སར་བོ་མོ་ཊར་གིས་གེཊ་ཀློསི་འབད་སྦེ་ཏེ་ཊརཀ་ཧེ་བི་ཝི་ཧིཀལ་ནང་མེ་མ་འགྱོ་ཟེར། དེ་ལས་སའིཌ་པར་ཀིང་ནང་འགྱོ་ཟེར། དེ་ལས་ཅ་ལ་སྟོན་ཟེར་སླབ་མས། The Arduino Uno, mini breadboard, load cell, amplifier module, དེ་ལས་servo motor, དེ་ལས་ཨ་ནི་LED། ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་pop stickers སླབ་མས་ལགས། ཨ་ནི་ཛ་ཛབ་ཀྱི་ད་རུང་ལོག་ཤིང་ཅིག་ཐོབ་པས་ལགས། ཨ་ནི་གི་འདི་ཨ་ནི་བཟོ་ཡི་ལགས། ཟམ་འདི་རྐྱབ་ད་ལགས། ཟམ་འདི་རྐྱབ་ད་ད་རུང་དེ་ནང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཤིང་འདི་ཚུ་དེ་ལས་ཨའིསི་ཀྲིམ་ཟ་ཞིནམ་ད་ལགས། ཨའིསི་ཀྲིམ་གྱི་pop stickers སླབ་མས་པ་ལགས་མ་གི། ཏེ་དེ་གི་ཅ་ལ་ག་ར་ང་བཅས་ར་རི་ཡུསི་འབད་ནི་སྨོ་ལགས། ཧེ་མ་ལག་ལེན་འཐབ་འཐབ་འདི་ཚུ་ད་རུང་ལོག་གི་རི་ཡུསི་འབད་ཞིནམ་ད་ཏེ་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་གིས་རྐྱབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ཏེ་དེ་ནང་ལོཌ་སེལ་ལོ་ཨར་ཌུ་ནོ་ལོ་དེ་ལས་ཨ་ནི་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཉོ་ཞིནམ་ད་ཏེ་ཐིབ་ནི་རྐྱབ་ནི་འདི་ཚུ་ཏེ་ཨ་ཙི་རེ་ང་བཅས་ར་གིས་ཆ་རོགས་འབད། ཏེ་མངམ་ར་ཁོང་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་གིས་ར་འབད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ཁོ་གིས་ཟམ་གྱི་བཟོ་བཀོད་འདི་ཤུལ་ལས་ངོ་མ་སྦེ་རྐྱབ་ཚུགས་པ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འཁོད་ལུ་ཟམ་ལག་ལེན་འཐབ་ཐངས་ག་དེ་སྦེ་ར་འགྱུར་བཅོས་འབད་ཚུགས་ག་བཤད་ཡོདཔ་ཨིན། རྒྱ་སྐྱེད་གཏང་ནི་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ཡོད་ལགས། ད་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གཞུང་གིས་གནང་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཐེམ་ཐེ་ཁ་སྨོ་ལགས་ས་གོ། ད་དཔེར་ན་འབད་བ་ཅིན་ད་ཕར་ང་བཅས་ཕར་ཤར་ཕྱོགས་ཀྱི་གཡུས་ཁ་ལས་ཕར་ལགས་ལ་ལུ་ཟམ་མར་བུད་མི་ལོ་ཟམ་མར་ད་རླུང་འཁོར་སྨོ་ལགས་ལྗིད་ཚད་ལས་མཐོ་ལྗིད་ཚད་ལས་བརྒལ་མི་རླུང་འཁོར་འདི་ཚུ་འོངམ་འབདཝ་ད་ཏེ་ད་ཟམ་མར་ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་པ་ལགས། དེ་ནང་དུ་ད་ཟམ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ལགས་མི་ལུ་ཤི་རྐྱེན་འབྱུང་བའི་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་སྦོམ་འདུག་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ཨ་བཟུམ་ཅིག་ད་གོ་སྐབས་ཐོབ་པ་ཅིན་ད་ང་བཅས་འབད་ཆོག་ཆོག་པ་རེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། སློབ་ཕྲུག་ཚུ་གིས་སླབ་མིའི་ནང་སི་ཊེམ་ཟེར་ཚན་རིག་འཕྲུལ་རིག་དང་བཟོ་རིག་རྩིས་ཀྱི་སྦྱོང་ལཱ་འདི་བཟུམ་ལུ་བརྟེན་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་སི་ཊེམ་གྱི་ཆོས་ཚན་འདི་ཚུ་ལུ་དག་སྣང་བསྐྱེད་ཚུགསཔ་མ་ཚད་མི་སྡེ་ནང་ཡང་འགན་ཁུར་ཅན་ཅིག་སྦེ་སྡོད་ཚུགས་པས་ཟེར་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་བདེ་ཆེན་ཆོས་སྒྲོན་གྱི་གནས་ཚུལ་འདི་བདེ་སྐྱིད་ལྷ་འཛོམས་ཀྱིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། བསམ་རྩེ་བཀྲ་ཤིས་ཆོས་གླིང་རྒེད་འོག་གི་རྒཔོ་གི་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་འདི་ད་རིས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནུག། ཏེ་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་འདེམས་ངོ་ལྔ་གིས་དོ་འགྲན་འབད་ས་ལས་ཏེ་དང་ལེན་གངས་ལྗོངས་སྤྱི་འོག་གི་ནང་ལས་སྐྱེས་ལོ་36ལང་མི་གསར་འབྱོར་ཁ་གླིང་ར་ཡི་གིས་ཚོགས་རྒྱན་མཐོ་ཤོས་407ཐོབ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་བཙག་འཐུ་གི་སྐབས་ལུ་མི་ངོམ་1299གིས་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་ནུག། དུས་མིན་བཙག་འཐུ་དེ་ཧེ་མའི་རྒཔོ་འདི་ཏེ་གྱོངས་སོངམ་ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་བསམ་གྲུབ་ལྗོངས་མཁར་ཏེ་བདེ་བ་ཐང་རྒེད་འོག་བང་མཛོད་སྤྱི་འོག་གི་ཏེ་ཚོགས་པ་གི་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་དེ་ད་རིས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནུག། བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་འདེམས་ངོ་གཉིས་ཀྱིས་དོ་འགྲན་འབད་ས་ལས་སྐྱེས་ལོ་43ལང་མི་སྦྱིན་པ་མཐར་ཕྱིན་གྱིས་ཚོགས་རྒྱན་145ཐོབ་ཡོདཔ་ད་ཀརྨ་ཆོས་འཛོམས་ཀྱིས་ཚོགས་རྒྱན་134ཐོབ་ནུག། ཏེ་སྤྱི་འོག་དེ་ནང་གི་ཧེ་མའི་ཚོགས་པ་དེ་ཚེ་ལས་འདས་སོངམ་ལས་ད་རིས་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་དེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཁ་ཙ་སྤྱི་ལོ་2024ལོའི་NDTV World Summit ཟེར་དབུ་ཁྲིད་ཞལ་འཛོམས་ཀྱི་སྐབས་བློན་ཆེན་ཚེ་རིང་སྟོབས་རྒྱས་ཀྱིས་འབྲུག་དང་རྒྱ་གར་གྱི་བར་ན་ཏེ་མཐུན་ལམ་གྱི་ལས་དོན་གཙོ་བོ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་གསུངས་ནུག། དེ་ཁར་བློན་ཆེན་གྱིས་གོ་ལོ་བཱལ་སའུཐ་གི་ལུང་ཕྱོགས་ནང་ལུ་རྒྱ་གར་འདི་འགོ་ཁྲིད་འབད་མི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་འབདཝ་ལས་དེ་ལུ་ཁག་ཆེ་བའི་འགན་ཁུར་ཚུ་གསུངས་ཡོདཔ་མ་ཚད་འབྲུག་དང་རྒྱ་གར་གྱི་བར་ན་ཏེ་སླར་འཇུག་ནུས་ཤུགས་ཀྱི་ལས་འགུལ་ཚུ་ནང་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དོ་ཡོད་མི་གི་སྐོར་ལས་གསུངས་ནུག། ད་རུང་བློན་ཆེན་གྱིས་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཚོགས་ཀྱི་ཏེ་སའི་ཆགས་ཚུལ་ལས་བརྟེན་རྒྱལ་ཁབ་གཉིས་ཆ་ར་ལུ་ཕན་ག་དེ་སྦེ་ར་ཐོགས་ཚུགས་ག་ཡང་གསུངས་ནུག། བློན་ཆེན་གྱིས་འཛམ་གླིང་ལུ་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་འདི་གསར་གཏོད་དང་དཔལ་འབྱོར་དེ་ལས་འགོ་ཁྲིད་འབད་ཐངས་ཚུ་ག་ཅི་གི་ཐད་ལས་འབད་རུང་གོ་ལོ་བཱལ་སའུཐ་ལུང་ཕྱོགས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཚུ་གིས་དཔེ་ལྟ་བཏུབ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་གསུངས་ཡི། As a matter of fact, if there's anybody, any country that can sort out today's problems, འཛམ་གླིང་ནང་དཔལ་འབྱོར་གྱི་དཀའ་ངལ་ཐོན་པའི་སྐབས་རྒྱལ་ཁབ་ག་ར་གིས་རྒྱ་གར་ལུ་ཆ་བཞགཔ་ཨིན། དེ་སྒང་ནད་ཡམས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ཡང་རྒྱལ་ཁབ་ར་ཤི་ཡ་དང་ཡུཀ་རེན་ཚུ་ཡང་སྨན་ཁབ་རྒྱ་གར་ལས་འཚོལ་ཏེ། དེ་སྦེ་ཚུགས་མི་འདི་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་རྒྱ་གར་གྱི་བློན་ཆེན་མོ་དི་ཨིན། Medicine. Even Russia and Ukraine, if there's any person who can sort it out, I do believe it is Prime Minister Modi. ད་རུང་བློན་ཆེན་གྱིས་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཚོགས་འདི་ལཱ་ཁག་སྦེ་འབྲུག་དང་རྒྱ་གར་གྱི་ས་མཚམས་ཁར་ཆགས་ནི་སྦེ་ཐག་བཅད་ཡི་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེ་ལས་བརྟེན་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕན་ག་དེ་སྦེ་ཐོགས་ཚུགས་ག་ཡང་གསུངས་ཡི། དེ་དང་གཅིག་ཁར་བློན་ཆེན་གྱིས་རྒྱ་གར་གྱིས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ལོ་ལྔའི་འཆར་གཞི་13པ་དང་དགེ་ལེགས་ཕུག་དྲན་ཤེས་ཁྲོམ་ཚོགས་དེ་ལས་དཔལ་འབྱོར་ལྷན་ཐབས་ལས་རིམ་གྱི་དོན་ལས་མ་དངུལ་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་གསུངས་ཡོད་པའི་ཁར་རྒྱ་འབྲུག་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་ཁག་ཆེ་བའི་གོང་འཕེལ་གྱི་ལས་རིམ་ཚུ་གུ་ལཱ་འབད་དོ་ཡོད་པའི་སྐོར་ལས་ཡང་གསུངས་ནུག། ཏེ་ད་ལྟོ་རྒྱལ་ཁབ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ལས་རིམ་གཙོ་བོ་ར་སླར་འབྱུང་ནུས་ཤུགས་དང་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་གི་ཐད་ལུ་ཨིན་མས། This year, we're going to inaugurate another 1,020 megawatts, again in partnership with India. In the next དུས་ཅི་ཡང་རྒྱ་གར་དང་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་མེ་ག་ཝཊ་1021འབད་མི་གློག་མེའི་ལས་འགུལ་ཅིག་སྒོ་འབྱེད་འབད་ནི། ད་རུང་ཤུལ་མའི་ལོ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་རྒྱ་གར་དང་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་མེ་ག་ཝཊ་2000ལྷགཔ་ཅིག་གི་ལས་འགུལ་ལེ་ཤ་འགོ་བཙུགས་ནི། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དངུལ་འབྲེལ་གྱི་གློག་མེའི་ལཱ་འབད་ནི་ལས་འགོ་བཟུང་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་སྲུང་སྐྱོབ་འབད་ནི་གི་ཐད་ཁར་རྒྱ་གར་དང་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་ར་སྡོད་འོང་། The big cats, an alliance of big cats, we work closely with the government of India. ད་རུང་བློན་ཆེན་གྱིས་རྒྱ་གར་གཞུང་གིས་མ་དོ་བར་སྒེར་གྱི་ལས་སྡེ་དང་ཆ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ལས་འགུལ་མང་རབས་ཅིག་ཡོད་པའི་སྐོར་ལས་ཡང་གསུངས་ནུག། ཏེ་ཞལ་འཛོམས་འདི་ནང་འཛམ་གླིང་གི་འགོ་ཁྲིདཔ་ཚུ་གཅིག་ཁར་འཛོམས་ཏེ་ཁག་ཆེ་བའི་གནད་དོན་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་གྲོས་བསྡུར་འབདཝ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་སངས་རྒྱས་ཆོས་འཛོམས་ཀྱི་སྙན་ཞུ་འདི་བསོད་ནམས་གཡུ་སྒྲོན་གྱིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། དུས་ཅི་ཕུན་ཚོགས་གླིང་གི་རིན་བསྡུར་ཁང་ནང་ལས་ཀེ་བ་གི་གོང་ཚད་ལེགས་ཤོམ་ཐོབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཀེ་བ་ལེན་ཧིང་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ཀེ་ཇི་རེ་ལུ་མཐོ་ཤོས་དངུལ་ཀྲམ་50དེ་རེ་ཐོབ་དོ་ཡོདཔ་ད་འབྲུག་ཟས་བཅུད་ལས་འཛིན་གྱིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་རྒྱ་གར་ལུ་ཀེ་བ་མེ་ཊིག་ཊོན་6000ལས་བརྒལ་མ་བཙོང་རུང་ཏེ་འོང་འབབ་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་152ལྷགཔ་ཅིག་བཟོ་ཚར་ནུག། ཏེ་ན་ཧིང་ཨ་ནི་གཅིག་ཁར་ལུ་འབྲུག་ཟས་བཅུད་ལས་འཛིན་གྱིས་ཀེ་བ་མེ་ཊིག་ཊོན་71000ལྷགཔ་ཅིག་རིན་བསྡུར་འབད་ཡོད་རུང་ཏེ་འོང་འབབ་དེ་ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་ལས་བརྒལ་བཟོ་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། ཕུན་ཚོགས་གླིང་གི་རིན་བསྡུར་ཁང་ནང་ཀེ་བ་བཙོང་པར་འོང་མི་མི་སེར་ཚུ་ག་ར་ཀེ་བའི་གོང་ལེགས་ཤོམ་ཐོབ་ཡོདཔ་ལས་སེམས་དགའ་སྟེ་འདུག། ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ནུབ་ཕྱོགས་ཁ་ཐུག་ཀེ་བའི་ལཱ་འབད་མི་མི་སེར་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ཁོང་རའི་ཐོན་སྐྱེད་ཚུ་ཕུན་ཚོགས་གླིང་ལུ་བཙོང་པར་འབགཔ་ཨིན་མས། མ་གཞི་གོང་ལེགས་ཤོམ་ཐོབ་སྟེ་འབད་རུང་མི་སེར་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་དུས་ཅི་ཀེ་བའི་ཐོན་ཤུགས་ནེ་ཅིག་ར་མེདཔ་སྦེ་བཤད་ཅི། ད་རེས་ནངས་པ་ཨ་ཙི་ཅིག་གོང་ཚད་ཡར་ཐེབས་སྦེ་འགྱོ་མི་འདི་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ལས་ཡར་སེང་ལགས། ད་ན་ཧིང་ང་བཅས་ཨ་ནི་ཀེ་བ་འདི་དོ་རུང་ཏེ་མར་བཙུགས་ཏེ་དེ་ལས་མེ་ཏོག་ཤར་རིམ་དང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐོན་ཤུགས་འབག་སྟེ་ཨ་ནི་གིས་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་དུས་ཅི་ཁ་ཐུག་ལས་ཀེ་བ་ཨ་ཙི་ཅིག་ཧེ་མ་དང་ཕྱད་པ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ལས་ད་30དེ་ཅིག་མ་ཕོག་པར་ཡར་སེང་ལགས། ད་གོང་འདི་ཐོབ་ད་དུ་སེམས་སྡུག་དགའ་ཡི་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་མ་ཐོབ་པར་ཐོབ་ར་ད་ཏེ་དེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་ནཱ་ཨོག་ཤན་རྐྱབ་ས་ལུ་རྒྱབ་རྒྱབ་ས་སྡོད་མི་དེ་ཨ་ནི་ལགས། ཨ་རྟག་ར་ཅིག་ཏེ་ཅིག་དྲག་པས་ལགས། གོང་འདི་ཨ་རྟག་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གོང་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ནང་གི་འདི་ཏེ་ག་ལས་ར་ཐོན་མ་ཚུགས་ལགས། ཅིག་དྲག་པས། གོང་འདི་ར་ཨ་ནི་སྦེ་ཐོབ་ཚུགས་པ་ཅིན་ཏེ་ལཱ་འབད་ནི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་ཤུགས་སྐྱེད་དགོ་མནོཝ་མས་ལགས། ཏེ་གོང་འདི་ནང་གི་བཟུམ་སྦེ་སྡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ལཱ་འབད་ནི་ལུ་སྤྲོ་བ་ཞན་མས་ལགས། ཏེ་དུས་ཅི་ཀེ་བ་ཨ་ཙི་ཉུང་སུ་ཐོན་མི་འདི་ཏེ་ན་ཧིང་ཀེ་བ་གོང་མེད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ཏེ་རོགས་ཨ་ནི་ཏེ་ང་བཅས་ར་དང་ཕུ་གི་ནཱ་ཀ་ཏེ་ཤིང་པུ་ར་ཨ་ནི་བཏབ་པ་ལས་བརྟེན་དུས་ཅི་ཏེ་ང་བཅས་ཁོ་ཐང་ཁར་ས་གོ་ནང་ལས་ཀེ་བ་ཉུང་སུ་ཅིག་འགྱོ་དགོ་མི་འདི་ཨ་ནི་ལགས། འབྲུག་བཟའ་སྤྱོད་ལས་འཛིན་གྱི་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཀེ་བ་གི་གོང་ཡར་འཛེགས་མི་འདི་ཡང་རྒྱ་གར་ལུ་ཀེ་བ་གི་ཐོན་ཤུགས་མར་ཕབ་འགྱོ་སྟེ་འབྲུག་པའི་ཀེ་བ་མཁོ་འདོད་བསྐྱེད་མི་ཡར་སེང་འགྱོཝ་ལས་ཨིན་ཟེར་བཤད་ཅི། གོང་ཚད་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་སྟེ་གི་ཡོད་ལགས། ཏེ་ད་དུས་ཅི་འདི་ཏེ་ད་ད་རེས་ནངས་པ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཀེ་བ་ཀེ་ཇི་གང་ག་ཏི་རུ་50་རེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཐོབ་སྟེ་གི་ཡོད་ལགས། དེ་ལས་ཉུང་ཤོས་ར་ཏེ་22་23་ད་ནཱ་འགྱོ་སྟེ་གི་ཡོད་ཟེར། ཏེ་ན་ཧིང་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་མཐོ་ཤོས་ར་ཏེ་ད་25་དེ་ཅིག་ཡོད་ལགས། ཏེ་ད་ཉུང་ཤོས་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ཏི་རུ་10་ 10་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་དོ། ཏེ་དུས་ཅི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ར་འགྱོ་དོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ཞུ་དོ་ཨིན་ལགས། ད་རུང་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་སླབ་མི་ནང་དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་ལུ་རིན་བསྡུར་ཁང་གསརཔ་ཅིག་སྒོ་ཕྱེ་མི་དེ་གིས་མི་ཚུ་ཕུན་ཚོགས་གླིང་གི་རིན་བསྡུར་ཁང་ནང་དུས་ཚོད་ལེ་ཤ་སྒུག་མ་དགོ་པའི་ཁར་སྟབས་མ་བདེཝ་ཡོད་མི་ཚུ་ཡང་བསལ་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཁོང་གིས་དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་ལས་ཕུན་ཚོགས་གླིང་ལུ་ཀེ་བ་འབག་འོང་མི་དག་པ་ཅིག་ར་ཨིན་ཟེར་བཤད་ཅི། དེ་དང་གཅིག་ཁར་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཁོང་རའི་ཀེ་བ་ཚུ་མགྱོགས་པ་བཀོ་ཞིནམ་ལས་དུས་ཚོད་མ་ཕྱིནམ་ལས་རིན་བསྡུར་ཁང་ནང་འབག་ཤོག་ཟེར་བཤདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་ཕུན་ཚོགས་གླིང་ལས་ཀུན་ལེགས་སྒྲོལམ་གྱི་སྙན་ཞུ་འདི་ཕུརཔ་རྡོ་རྗེ་གིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་མགྱོགས་པ་ར་མ་ལེ་ཤི་ཡ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་གནམ་གྲུ་འཕུར་འགྲུལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་འགོ་བཙུགས་ནི་ཨིན་པས། དེ་བཀྲ་ཤིས་མཁའ་འགྲུལ་གྱིས་ཏེ་ཁ་ཙ་ཀུ་ལ་ལམ་པུར་ལུ་སྦེ་གསལ་བསྒྲགས་འབད་ཡོདཔ་ད་གནམ་གྲུ་འཕུར་འགྲུལ་དང་པ་དེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་20་ལུ་འབད་ནི་སྦེ་བཞག་ཡོདཔ་ཨིན་པས། ཏེ་བཀྲ་ཤིས་མཁའ་འགྲུལ་ལས་གནས་ཚུལ་གསར་བཏོན་ཅིག་དང་འཁྲིལཝ་ད་དེ་སྦེ་མཁའ་འགྲུལ་གྱི་རྒྱུན་ལམ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་མི་དེ་གིས་རྒྱལ་ཁབ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་སྐྱེལ་འདྲེན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཡར་དྲག་བཏང་ནི་དང་འབྲུག་པའི་ལམ་སྲོལ་དང་ས་ཆ་དགའ་ཏོག་ཏོ་ཚུ་མི་ལེ་ཤ་ཅིག་གིས་མཐོང་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་ཏེ་མཁའ་འགྲུལ་ལས་སྡེ་དེ་གིས་སང་ཕོད་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་ནང་ལས་ཝེཊ་ནམ་ལུ་ཡང་ཏེ་གནམ་གྲུ་འཕུར་འགྲུལ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཨིན་པའི་གསལ་བསྒྲགས་འབད་ཡོདཔ་ཨིན། སི་ནོ་མེན་བང་རྒྱུག་གི་ཏེ་ལས་རིམ་ཐེངས་གཉིས་པ་དེ་གནངས་ཚེ་མགར་ས་རྫོང་ཁག་ལ་ཡ་ལས་འགོ་བཙུགས་ནི་སྦེ་ཡོདཔ་ད་ཏེ་བང་རྒྱུག་མི་ཚུ་ཡང་གྲ་སྒྲིག་ཚུད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སི་ནོ་མེན་བང་རྒྱུག་གི་ཡིག་ཚང་གིས་བང་རྒྱུག་མི་ཚུ་ལུ་ཏེ་འབད་དགོཔ་བཅའ་དགོཔ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་གོ་བ་བཤད་དེ་བྱིན་ནུག། ཏེ་བང་རྒྱུག་ལས་རིམ་འདི་ནང་འབྲུག་དང་རྒྱལ་སྤྱིའི་བང་རྒྱུག་མི་16གིས་དོ་འགྲན་འབད་ནི་ཨིནམ་ད་བང་རྒྱུག་ལས་རིམ་འདི་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་ལཱ་ཁག་ཤོས་ཅིག་སྦེ་བརྩིཝ་ཨིན་པས། རྒྱལ་སྤྱིའི་བང་རྒྱུག་མི་ཚུ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཧེ་མའི་བདུན་ཕྲག་ནང་ལྷོད་ཡོདཔ་ད་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ལ་ཡ་ལུ་ས་ཆའི་གནས་སྟངས་གོམས་འདྲིས་ཚུད་ནིའི་དོན་ལུ་ལས་རིམ་མ་རན་པའི་ཧེ་མ་ལས་འོང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཧེ་མ་བཟུམ་སྦེ་མེན་པར་དུས་ཅི་བང་རྒྱུག་ལས་རིམ་འདི་གནངས་ཚེ་རྒྱལ་འཛིན་ལ་ཁའི་དུས་སྟོན་ཐེངས་བདུན་པ་གི་ཉིནམ་གཉིས་པའི་ཚེ་མགར་ས་རྫོང་ཁག་ལ་ཡ་ལས་སྦེ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཨིན་མས། ལས་རིམ་འདི་སྤྱི་ཟླ་འདི་གི་སྤྱི་ཚེས་28ཀྱི་ཚེ་བུམ་ཐང་ལུ་སྦེ་མཇུག་བསྡུ་ནི་ཨིན་མས། ཧེ་མའི་བང་རྒྱུག་ལས་རིམ་འདི་མགར་ས་རྫོང་ཁག་ལས་སྦེ་འགོ་བཙུགས་ནུག། བང་རྒྱུག་མི་ཚུ་གིས་ལ་དང་གཤོང་རི་དང་བྱག་ཚུ་གུ་ལས་ཕར་ཀི་ལོ་མི་ཊར་183རྒྱུག་དགོ་ནི་ཨིནམ་ལས་བང་རྒྱུག་མི་ཚུ་འབད་རུང་བྱང་བ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཐོབ་ཡོདཔ་ལས་སྟབས་མ་བདེཝ་ག་ནི་ཡང་མེད་པར་རྒྱུག་ཚུགས་པའི་རེ་བ་འདུག། ཏེ་གཙོ་བོ་ར་ད་རང་གི་སྟབས་ལེགས་སྟེས་དབང་ཟེར། ཏེ་ཉིནམ་གཅིག་གི་དབང་དུ་ལུང་བསྟན་ཟེར། དེ་ལས་གནམ་གཤིས་ཀྱི་ཏེ་ཡང་ཅིན་མ་རུང་ཁཝ་རྐྱབ་པའི་དུས་ཚོད་ནང་མས། ཁཝ་རེ་རྐྱབ་ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ཙི་དཀའ་ངལ་འབྱུང་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ། ཏེ་གཞན་འདི་ཚུ་འདི་ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་བར་ན་ཏེ་ཨ་ནི་དཀའ་ངལ་འདི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་ར་གི་ཊེ་ནིང་འདི་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་འབད་དེ་གི་ཡོད། ནང་ཚུ་གུ་ལས་ཏེ་གྲ་སྒྲིག་སྦེ་ར་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ང་འདི་ཕརསཊ་ཊའིམ་སྦེ་ཉིནམ་ལྔ་འདི་རྒྱུག་ར་མ་རྒྱུག་འབད་ནི་ཨ་ཙི་ཅིག་དཀའ་ངལ་ཐོན་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་འདི་ཧེ་མ་རྒྱུག་འབད་དེ་ཨ་ཙི་ཅིག་དཀའ་ངལ་མི་ཐོན་འོང་ཟེར་མནོཝ་ལགས། ཏེ་སྦྱོང་བརྡར་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཐོབ་པའི་སེམས་ནང་ཚུ་དགའ་ཡི་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། I am really scared, I have to say, especially for the ང་གནམ་མེད་ས་མེད་འདྲོག་སྟེ་འུ་སྡུག་སངས་ནི་དོན་ལས་ཕྱི་རུ་ཞག་བསིལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཉལ་དགོཔ་ཐོན་ནི་ཨིནམ་ལས་འདྲོག་ཡི། ང་རའི་ཁྱིམ་ནང་བྱང་བ་ལེ་ཤ་སྦེ་ཡོདཔ་ལས་བུམ་ཐང་ལུ་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་ལྷོད་ཚུགས་པའི་རྩིས་ཨིན། Two days of hiking, so let's see. སློབ་སྟོན་པ་གིས་འབད་རུང་བང་རྒྱུག་མི་ཆ་མཉམ་བང་རྒྱུག་ལས་རིམ་གྱི་དོན་ལུ་གྲ་སྒྲིག་ཚུད་དེ་ཡོད་ཟེར་བཤད་ཅི། ང་རའི་ཀམ་པི་ཊི་ཤཱན་གྱི་ཕེསི་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་ག་ར་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ལམ་གྱི་ཐད་ཁར་འབད་རུང་གནས་སྟངས་ཀྱི་ཐད་ཁར་འབད་རུང་གནམ་གཤིས་ཀྱི་ཐད་ཁར་འབད་རུང་ཏེ་ཨེ་ཀི་ལི་མ་ཊའི་ཟེ་ཤཱན་གྱི་ཐད་ཁར་འབད་རུང་ང་བཅས་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་ང་ར་གི་རེ་བ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ཧེ་མ་བ་ལྷགཔ་སྦེ་ཏེ་མ་པ་གནམ་ལོ་2022ལུ་ར་གྲུབ་འབྲས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཐོན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་འབད་རུང་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་ཧེ་མ་བ་ལྷགཔ་སྦེ་ད་རེས་ཐོན་ནི་གི་རེ་བ་སྦོམ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། སི་ནོ་མེན་བང་རྒྱུག་ལས་རིམ་འདི་བང་རྒྱུག་འགྲན་བསྡུར་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་ལུ་བརྟེན་གངས་ལྗོངས་ཀྱི་སྐྱེ་ལྡན་གནས་སྟངས་ལུ་གནོད་པ་འབྱུང་མི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་གོ་བརྡ་སྤེལ་ནིའི་ལས་རིམ་གཙོ་ཅན་ཅིག་ཡང་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་མགར་ས་ལས་སྤྱན་སྔ་རྡོ་རྗེ་གི་སྙན་ཞུ་འདི་ཕུརཔ་རྡོ་རྗེ་གིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། དགེ་ལེགས་ཕུག་ལུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་Bhutan T20 International Quadrangular Series ཟེར་མི་ཏེ་རྒྱལ་སྤྱིའི་ཀྲི་ཀེཊ་འགྲན་བསྡུར་ནང་ལུ་ད་རེས་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་ཏེ་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་གི་སྡེ་ཚན་ལས་རཱནསི་56གིས་རྒྱལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་རེས་རྒྱལ་ཁ་ཐོབ་མི་དང་བསྟུན་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་འདི་ཏེ་གནས་རིམ་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་ཚུད་དེ་འདུག། ཏེ་ནངས་པ་མཐའ་དཔྱད་འགྲན་བསྡུར་འོང་མི་ནང་ལུ་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་འདི་མཱལ་དིབསི་གི་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཚུད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྩེད་འགྲན་ཁག་གསུམ་རྐྱབ་རྗེས་ས་ར་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་ཊོསི་འདི་རྒྱལ་ཁ་ཐོབ་ཡོདཔ་ད་ད་རེས་ཀྱི་རྩེད་འགྲན་ནང་བེ་ཊིང་དང་པ་རྐྱབ་ནི་སྦེ་གདམ་འཐུ་འབད་ནུག། ཏེ་འབྲུག་གི་བེ་ཊིང་འགོ་བཙུགས་མི་བསྟན་འཛིན་རབ་རྒྱས་དང་སུ་པྲིད་པྲ་དཱན་གྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགོ་བཙུགས་ཚུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ད་ཨོ་ཝརསི་དྲུག་གི་ནང་འཁོད་རནསི་40ལྷགཔ་ཅིག་བཟོ་ཚུགས་ནུག། ཏེ་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་གི་སྡེ་ཚན་འགོ་ཁྲིདཔ་ཌེ་ནི་ཡལ་སན་གྱིས་སུ་པྲིད་པྲ་དཱན་འདི་བཏོན་བཏང་བའི་ཤུལ་མ་རང་བྱུང་མི་ཀོ་རྡོ་རྗེ་བེ་ཊིང་རྐྱབ་པར་འཛུལ་ནུག། ཏེ་རང་བྱུང་མི་ཀོ་དང་བསྟན་འཛིན་རབ་རྒྱས་གཉིས་ཆ་ར་གིས་བེ་ཊིང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་རྐྱབ་སྟེ་ཁོང་གཉིས་ཀྱི་ནང་འཁོད་རན་90བཟོ་ཚུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཁོང་གཉིས་ཆ་ར་གིས་རནསི་50ལས་ལྷག་སྟེ་བཟོ་ཚུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ད་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་ཨོ་ཝརསི་20མཇུག་བསྡུཝ་ད་རནསི་144བཟོ་ཚུགས་ནུག། ཏེ་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་སྡེ་ཚན་གྱི་དོན་ལས་རནསི་144གདངས་བཟུང་ནི་འདི་ལཱ་ཁག་བཏང་ནི་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་མཐོང་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་འགྲན་བསྡུར་འདི་ནང་ལུ་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་གིས་ཚར་གཅིག་ར་རནསི་100ལས་ལྷགཔ་འདི་བཟོ་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་གིས་འགོ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཙུགས་ཏེ་རནསི་དག་པ་ཅིག་བཟོ་ཚུགས་ཏེ་ར་འབད་རུང་འབྲུག་པའི་བོ་ལིང་རྐྱབ་མི་བསོད་ནམས་ཡེ་ཤེས་དང་འཇིགས་མེད་སེང་གེ་གིས་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་ལུ་རནསི་མ་བྱིན་པར་བཞག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤིན་བོ་ལིང་རྐྱབ་མི་རྣམ་རྒྱལ་འཕྲིན་ལས་དང་སུ་པྲིད་པྲ་དཱན་གཉིས་བསྡོམས་ཝི་ཀེཊ་བདུན་ཐོབ་ཡོདཔ་ད་མཇུག་མཐའ་མཇུག་ལུ་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་གིས་རནསི་88ལས་བརྒལ་བཟོ་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། ཏེ་རང་བྱུང་མི་ཀོ་རྡོ་རྗེ་གིས་ཊི་20གི་རྒྱལ་སྤྱི་གི་གནས་ཚད་ཁར་ད་རེས་འགོ་དང་པ་རནསི་50ལས་ལྷག་སྟེ་བཟོ་ཚུགས་མི་ལུ་བརྟེན་རྩེད་འགྲན་པ་དྲག་ཤོས་སྦེ་ངོས་འཛིན་འབད་ནུག། སོ་ད་རིས་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་དགའ་ཡི་ལགས། ང་གི་བྷུ་ཊཱན་གྱི་དོན་ལས་ first 50. So it's been a while. སོ་ང་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་དགའ་ཡི་ད་རིས། སོ་ང་གིས་ད་ང་ག་ཅི་ཧ་གོ་ཡི་སླབ་ཅིན་ང་ཨ་ཙི་ནང་ན་སྡོད་དགོ་པས། ཨ་ནི་ཨ་ཙི་སྤེནཌ་ཊའིམ་ཝི་ཀེཊ་ནང་ཨ་ཙི་རིཌ་འབད་འབད་དེ་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་ནི་ཟེར་མནོ་དེ། ད་རིས་ཁོའི་སྐོར་ལས་ང་ར་ཨ་ནི་ཨི་ནིངསི་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་ཡི་ལགས། སོ་ང་ནཱ་ཕརསཊ་ཨི་ནི་ཤཱལ་སི་ཊེཇ་ནང་སི་ཊྲ་གཱལ་འབདཝ་ད་ཁོ་གིས་རོགས་བིག་ཤོཊ་རྐྱབ་བའུནཌ་རི་རྐྱབ། སོ་ང་ལུ་ཨ་ཙི་སེ་ཊཱལ་ཌའུན་འབད་བཅུག་ཡི་ལགས། Then later on ད་he was struggling for a while. Then ང་ then I started. ད་ང་གིས་ཕརསཊ་དང་སེ་ཀེནཌ་མེཆ་ནང་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་མ་བཏུབ། དེ་ལས་ཏེ་ང་ར་གིས་ར་ད་ཀམ་བེཀ་འབད་ནི་སྦེ་ཨ་ནི་མནོ་བསམ་བཏང་སྦེ་ར་འོང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་རིས་ཀྱི་ཨ་ནི་ཧཱཕ་སེན་ཅུ་རི་བཟོ་མི་གི་ཀོན་ཕི་ཌེནཊ་འདི་ཧ་ལམ་ཅིག་ར་བིལཌ་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་ར་གི་ནེཀསཊ་མེཆ་གི་དོན་ལུ་སེམ་སྦེ་ཨི་ནིངསི་སེམ་འབག་ནི་གི་དོན་ལས་དོ་སོ་ང་གི་ཀོན་ཕི་ཌེནཊ་ཧ་ལམ་ཅིག་ར་ཐོབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས་ད་རིས་ཀྱི་མེཆ་ལས། ཏེ་ད་རིས་ཀྱི་རྩེད་འགྲན་འདི་མཇུག་བསྡུ་མི་དང་འབྲེལ་མཐའ་དཔྱད་འགྲན་བསྡུར་འོང་མི་གི་རྩེད་འགྲན་ཚུ་གཏན་འཁེལ་སོང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ནངས་པ་དྲོ་པ་མཐའ་དཔྱད་འགྲན་བསྡུར་དང་པའི་ནང་ཐའི་ལེནཌ་དང་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་རྩེད་འགྲན་འབད་ནི་ཨིནམ་ད་མཐའ་དཔྱད་འགྲན་བསྡུར་གཉིས་པ་འདི་ནངས་པ་ཉིནམ་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་དང་མཱོལ་ཌིབསི་གི་སྡེ་ཚན་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་རྩེད་འགྲན་འབད་ནི་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་དགེ་ལེགས་ཕུག་ལས་ཤེས་རབ་རྡོ་རྗེ་གིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། དགེ་ལེགས་ཕུག་རྒྱལ་སྤྱིའི་ཀྲི་ཀེཊ་རྩེད་ཐང་གི་ནང་ལུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་པའི་བསྒང་ཡོད་མི་བྷུ་ཊཱན་T20་ཀུ་ཝ་ཌེན་གུ་ལར་སི་རིསི་ཏེ་རྒྱལ་སྤྱིའི་ཀྲི་ཀེཊ་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ནང་ལུ་ད་རིས་ཐའི་ལེནཌ་གིས་ཏེ་མཱལ་ཌིབསི་གི་སྡེ་ཚན་ལས་རཱནསི་44གིས་རྒྱལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་རྩེད་འགྲན་གྱི་སྐབས་ལུ་ཐའི་ལེནཌ་གིས་རཱནསི་154བཟོ་སྟེ་ཡོདཔ་ད་མཱལ་ཌིབསི་གི་སྡེ་ཚན་གྱིས་རཱནསི་110ལས་བརྒལ་བཟོ་མ་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། གནས་ཚུལ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ཚརཝ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་གཙོ་དོན་ཚུ་ལོག་ཚར་གཅིག་ཞུ་གེ། འཇིགས་མེད་སེང་གེ་དབང་ཕྱུག་ཁྲིམས་ཀྱི་སློབ་སྡེ་གིས་ད་རེས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་ཏེ་གནམ་གཤིས་འགྱུར་བ་དང་མཐའ་འཁོར་གྱི་ཁྲིམས་ཀྱི་ནང་ལུ་གཙུག་ལག་མཐོ་རིམ་གྱི་ཤེས་ཡོན་ལས་རིམ་སྒོ་འབྱེད་འབད་ཡོདཔ་ཨིན། ཁ་ཙ་སྤྱི་ལོ་2024ལོའི་ཨེན་ཌི་ཊི་ཝི་ཝཱརལཌ་སམ་མིཊ་ཟེར་ཏེ་དབུ་ཁྲིད་ཞལ་འཛོམས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་བློན་ཆེན་ཚེ་རིང་སྟོབས་རྒྱས་ཀྱིས་འབྲུག་དང་རྒྱ་གར་གྱི་བར་ན་མཐུན་ལམ་གྱི་ལས་དོན་གཙོ་བོ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་གསུངས་ནུག། དགེ་ལེགས་ཕུག་ལུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་ཏེ་བྷུ་ཊཱན་T20 ཨིན་ཊར་ནེ་ཤ་ནཱལ་ཀུ་ཝ་ཌེན་གུ་ལར་སི་རིསི་ཟེར་མི་རྒྱལ་སྤྱིའི་ཀྲི་ཀེཊ་འགྲན་བསྡུར་ནང་ད་རེས་འབྲུག་པའི་སྡེ་ཚན་གྱིས་ཏེ་ཨིན་ཌོ་ནེ་ཤི་ཡ་གི་སྡེ་ཚན་ལས་རཱནསི་56གིས་རྒྱལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་གནམ་བཟང་ངན་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་བ་ཅིན་ནངས་པ་ལས་ཉིནམ་གསུམ་གྱི་རིང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ས་སྨུག་སྤུབས་ཏེ་ཆརཔ་ཟམ་ཟིམ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་ལས་བྱང་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གནས་དག་པ་ཅིག་ནང་ལུ་རླུང་འཚུབ་འཕུ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོད་པའི་སྔོན་བརྡ་འབད་ནུག། འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ནངས་པ་དང་གནངས་ཚེ་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་ཚུ་ཞུ་གེ། ནངས་པ་རང་ཟླ་8པའི་22ཏེ་གཟའ་ཕུརཔ་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ཉམས་ལས་དུས་རྒྱུན་གྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཚུ་མ་གཏོགས་གཞན་རབ་གནས་འབད་ནི་དང་རིག་གནས་ཀྱི་རྩིས་ལྷབ་ནི་གོ་གནས་གསརཔ་བསྐོ་ནི་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་ཁྱིམ་གསར་པའི་ནང་འཛུལ་ནི་གཉེན་རྐྱབ་ནི་དང་རྟེན་འབྲེལ་རྩིས་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ས་གཞི་ཕྱི་ཁར་བཙོང་ནི་ཚུ་ག་ནི་ཡང་འབད་མི་བཏུབ་པས། ཏེ་མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་དུས་འཁོར་ལས་ཤར་ལྷོ་དང་དབྱངས་འཆར་ལས་ལྷོ་ཁ་ཐུག་ཕོགཔ་ཨིན་པས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་གནངས་ཚེ་རང་ཟླ་8པའི་23གཟའ་པ་སངས་ལུ་ཡང་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ཉམས་ལས་ལོ་ལྟར་དུས་ཀྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཚུ་མ་གཏོགས་གཞན་རབ་གནས་འབད་ནི་ལྷ་སྲུང་གསོལ་ནི་གོ་གནས་གསརཔ་བསྐོ་ནི་དང་ཡིག་ཚང་རྩིས་སྤྲོད་ལེན་འབད་ནི་གཉེན་རྐྱབ་ནི་དགའ་སྟོན་རྟེན་འབྲེལ་རྩིས་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་དང་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་དེ་ལས་གསོན་གཤིན་གྱི་མོ་རྩིས་བལྟ་ནི་ཚུ་ག་ནི་ཡང་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ལྷོ་ནུབ་ཁ་ཐུག་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་དང་གནམ་བཟང་ངན་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་ཚུ་དེ་ཅིག་སྦེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ཚར་ཡི། ཏེ་མི་མང་གསལ་བསྒྲགས་དང་གཞན་མི་ལས་རིམ་ཚུ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ར་གཟིགས་གནང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ཚན་རིག་དང་འཕྲུལ་རིག་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ལོ་2025སྤྱི་ཟླ་2པའི་ནང་ལུ་འཛུལ་ཞུགས་འབད་ནི་ཨིན་མི་Masters in Engineering in Renewable Energy དང་Masters in Construction Management ནང་ལུ་ས་སྟོང་གཉིས་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་29གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་དང་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་www.cst.edu.bt ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་ཡང་བསྐྱར་དུ་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་སྲུང་སྐྱོབ་ཀྱི་སྒྲིག་གོ་བཀྲམ་སྤེལ་གྱི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10དང་སྐར་མ་30གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་2322600དང་ཡང་ན་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་། རྒྱལ་གཞུང་དངུལ་ལས་དབང་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་Document Management System བཟོ་བཀོད་དང་ཡར་དྲག་Deployment གི་དོན་ལུ་རིན་བསྡུར་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་16གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.rma.org.bt གི་ཐོག་ལས་ཕབ་ལེན་འབད་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་བདག་སྐྱོང་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་2323111དང་ཐད་ཀར་ཨང་102གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ནི་དང་ཡང་ན་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་nuser@rma.org.bt དང་tnorbu@rma.org.bt དེ་ལས་ཨུ་རྒྱན་l@rma.org.bt གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་མེ་ཏོག་ལྟ་བཤལ་གྱི་འཐུས་མི་གྲངས་140,000སྦེ་ཉིནམ་18ཀྱི་རིང་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཨིནམ་ལས་གནས་བཤདཔ་ཡང་ཉམས་མྱོང་ཡོད་མི་སྦེ་གི་ཤེས་མི་ཡོདཔ་མ་ཚད་གནས་བཤད་ཡང་རྣམ་ཐར་དང་བསྟུན་ཕུལ་དོ་ཡོདཔ་ད་ད་རུང་ཡང་ཉིནམ་བདུན་གྱི་རིང་འཐུས་མི་གྲངས་90000སྦེ་སྲི་ལང་ཀ་ལུ་བེང་ཀོག་བརྒྱུད་དེ་བེང་ཀོག་ལུ་ཉིནམ་གཅིག་གི་རིང་ལྟ་སྐོར་དང་འབྲེལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཚེམ་མཇལ་ནི་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་སྲི་ལང་ཀ་ལུ་ཡང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཚེམ་མཇལ་ནི་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། གནས་སྐོར་དེའི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་ཚུ་ཡང་3 སི་ཊར་དང་4 སི་ཊར་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཡོདཔ་ལས་མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་བཀའ་དབང་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་77737319ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྐད་གཉིས་ཟུང་འབྲེལ་གྱི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་པའི་དོན་ལུ་ངག་ཐོག་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འདི་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་29གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཕྱི་སེལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་བཀོད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ངག་ཐོག་དྲིས་ལན་གྱི་སྐབས་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་གིས་རང་སོའི་ཡིག་ཆ་ཚུ་ངོ་མ་སྦེ་གསལ་སྟོན་འབད་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཁྱོད་རའི་མིང་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་བྱིན་ཡོད་མི་དེ་གིས་སྐུགས་ཚད་མཐོ་ཤོས་ཡང་ན་དམའ་ཤོས་སྦེ་ཐོབ་ཡོད་པའི་གོ་རིམ་རྩ་ལས་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ཀླད་ཀོར་2322600གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་55000སྦེ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་8ལས་17ཚུན་ཚོད་བག་གྲོ་ར་ལས་ལྷོ་ཕྱོགས་དཔལ་གྱི་རི་ཚུན་ཚོད་དང་མུམ་བཱའི་ལས་བག་གྲོ་ར་ཚུན་ཚོད་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་22ལས་ཉིན་གྲངས་12ཀྱི་རིང་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་སྦེ་རྡོ་རྗེ་གདན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གནས་ཆེན་བརྒྱད་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་ལྷོ་ཕྱོགས་དཔལ་གྱི་རི་དཔལ་ལྡན་འབྲས་སྤུངས་གྲུབ་ཐོབ་80གི་སྒྲུབ་ཕུག་ཨེ་ལོ་ར་དང་ཨ་ཇན་ཊ་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་དང་གནས་སྐོར་དེ་གི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་སྤུས་ཚད་ཅན་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་22ལས་ཉིན་གྲངས་12ཀྱི་རིང་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་སྦེ་རྡོ་རྗེ་གདན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གནས་ཆེན་བརྒྱད་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། བྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་17749861གི་ཐོག་ལུ་ཝཊསི་ཨེཔ་དང་ཝི་ཅེཊ་དེ་ལས་ཊེ་ལི་གརམ་ཚུ་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ཤཱ་ཧུ་སི་ཊིལ་འདི་སུ་པྲིམ་ནང་ཆེན་གྱི་སུ་པར་སི་ཊོ་ཀིསཊ་ཨིན་པའི་ཁར་ISO ལས་ངོ་སྦྱོར་ཡོད་པའི་སྟེགས་ཁྲི་དང་པའུ་ཌར་ཀོ་ཊེཌ་ཨེན་ཊི་རསཊ་བང་སྒྲོམ་དེ་ལས་ཡིག་ཚང་དང་ཁྱིམ་ནང་གི་ནང་ཆས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་མི་ཚོང་འབྲེལ་ཅིག་ཨིནམ་ལས་སྤུས་ཚད་ཅན་གྱི་ནང་ཆས་ཀྱི་རིགས་མཁོ་སྒྲུབ་འབད་ནི་གི་དོན་ལུ་ཇའི་སྒང་NS ལམ་ཁ་ལུ་ཡོད་པའི་ཤཱ་ཧུ་སི་ཊིལ་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་། འབྲུག་གྲོང་སྡེ་ལྟ་བཤལ་གྱིས་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་ཉིན་གྲངས་16གི་རིང་དང་ནེ་པཱལ་ལུ་ཉིན་གྲངས་11གི་རིང་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་25ལས་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་9ཚུན་ཚོད་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་བོདྷ་ག་ཡ་དང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་15ལས་30ཚུན་ཚོད་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་བཱསི་གི་ཐོག་ལས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་7ལས་17ཚུན་ཚོད་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་ནེ་པཱལ་དང་བཱསི་གི་ཐོག་ལས་ནེ་པཱལ་ལུ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་5ལས་15ཚུན་ཚོད་ཨིན། གནས་སྐོར་དེ་གི་ནང་གསེས་སྒྲོམ་བཟའ་དང་གསོལ་སྐྱེལ་འདྲེན་དང་སྡོད་གནས་འགྲོ་འགྲུལ་ཉེན་བཅོལ་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡོདཔ་ ལས་བྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་མགྱོནམ་པོ་དང་གཅིག་ཁར་176-1135་དང་ཕུན་ཚོགས་ཨམ་དང་གཅིག་ཁར་77477794་དེ་ལས་པདྨ་ཆོས་སྐྱིད་དང་གཅིག་ཁར་77298234་ཡང་ན་drukcitytour@gmail.com་གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རང་ལུགས་རྩེད་རིགས་ཚོགས་པ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་རང་ལུགས་མདའ་གཞུའི་ཐོག་འབྲུག་དབང་རྒྱལ་རྒྱལ་ཡོངས་མདའ་རྩེད་འགྲན་བསྡུར་འདི་ལྕང་གླིང་མི་ཐང་བ་ཅོ་ནང་ལུ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་11་པའི་སྤྱི་ཚེས་4་ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་འཛུལ་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་50000་དང་སྦྲགས་སྤྱི་ཟླ་10་པའི་སྤྱི་ཚེས་31་གི་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་1་གི་ནང་འཁོད་ཐོ་བཀོད་འབད་དགོཔ་ད་རྩེད་འགྲན་རེའུ་མིག་འདི་ཐོ་བཀོད་ཀྱི་ཚེས་གྲངས་མཇུག་གི་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2་ལུ་འབྲུག་ཨོ་ལིམ་པིག་ཚོགས་པ་གི་ཞལ་འཛོམས་ཁང་མིག་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་སྡེ་ཚན་ཚུ་གིས་རང་སོའི་རྩེད་འགྲན་པ་ཚུ་གི་མི་ཁུངས་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་འདྲ་དང་མིང་ཐོ་དེ་ལས་སྡེ་ཚན་གྱི་མིང་ཚུ་བྱིན་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་ད་རེས་ཀྱི་འགོ་འདྲེན་ནང་ལུ་མི་སྡེ་མཐུན་འབྲེལ་ཐོག་ལས་དོ་འགྲན་འབད་ཐབས་ལུ་རྩེད་འགྲན་པ་ཚུ་རྒེད་འོག་གཅིག་ནང་ལས་དགོ་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་དང་ཐོ་བཀོད་ཀྱི་དོན་ལུ་77655511་དང་774620007་དེ་ལས་17682423་དང་ཡང་ན་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་bigsabt@gmail.com་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་རྒྱང་བསྒྲགས་རེ་ཌིའོ་ཡི་ཨིང་སྐད་ལས་རིམ་བཟོ་མི་གི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་འདི་སྤྱི་ཟླ་10་པའི་སྤྱི་ཚེས་26་གཟའ་ཉིམ་ལུ་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། ཕྱི་གསལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt་ནང་ལུ་བཀོད་དེ་ཡོདཔ་ད་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་322600་གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་། ལགས་སོ། ལས་རིམ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་གཟིགས་མི་ག་ར་ལུ་ལོག་སྟེ་ར་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ད་རིས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ཨིན་པ་ཅིན་པདྨ་ལྟེ་བའི་འགོ་འཛིན་དྲག་ཤོས་བདེ་མཆོག་དབངམོ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་འབྲེལ་བའི་གི་གནད་དོན་གུ་དྲི་ལན་ཅིག་འབད་བའི་བསྒང་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་དུས་ཚོད་བཏོན་འཕྲོ་མཐུད་དེ་བཞུགས་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ཅི་ང་བཅས་ར་འཆར་གཞི་13་པའི་གི་ནང་ལུ་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལས་རིམ་དང་འཆར་གཞི་འདི་དེམ་ཅིག་ག་ཅི་འོང་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་གྱི་དཀའ་ངལ་སེལ་ཐབས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཧེལ་ཐི་འབྲུག་ཡུལ་གྱི་ལས་རིམ་ཟེར་མི་ཅིག་འོངམ་ཨིན་པས་ཟེར། དེ་གི་དམིགས་གཏད་སྦོམ་ཅིག་ག་ཅི་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་རེས་ང་བཅས་ར་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་གྱི་གནས་ཚད་དེ་གནས་རིམ་འདི་ཨིན་པ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་20་ཨིན་པས་ཟེར། འཆར་གཞི་13་པ་མཇུག་བསྡུཝ་ད་ལུ་ཡོདཔ་ཅིག་བརྒྱ་ཆ་90་དེ་ཅིག་གུ་བཀལ་ནི་གི་དམིགས་གཏད་བསྐྱེདཔ་ཨིན་པས་ཟེར། ད་དམིགས་གཏད་དེ་སྒྲུབ་ནི་གི་དོན་ལུ་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་གི་གཙུག་སྡེ་ག་ནི་བ་ཁག་ཆེ་བའི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་དེ་པདྨ་ལྟེ་བ་སྦེ་མཇལཝ་མས་ཟེར། དེ་འབདཝ་ད་པདྨ་ལྟེ་བའི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དམིགས་གཏད་དེ་སྒྲུབ་ནི་གི་དོན་ལུ་འཆར་གཞི་དང་ལས་རིམ་དམིགས་བསལ་གྱི་འཆར་གཞི་དང་ལས་རིམ་ཅིག་ག་ཅི་སྒྲིག་དོ་ག་ཟེར། ག་ཅི་འོང་དོ་ག་ཟེར་ལགས། ལགས་ལགས་ལགས། ནཱ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་འཆར་གཞི་13་པའི་ནང་ལུ་ལས་རིམ་སྦོམ་ཅིག་ཏེ་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཧེལ་ཐི་འབྲུག་ཡུལ་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་ཡུལ་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནད་གཞི་མེདཔ་ཙམ་ཅིག་མེན་པར་དེ་འབདཝ་ལུ་སེམས་ཁམས་ཡང་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་གི་ཏེ་དམིགས་གཏད་སྦོམ་སྦེ་བསྐྱེད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་པདྨ་ལྟེ་བ་འདི་ད་ཨ་ནི་དམིགས་གཏད་སྒྲུབ་ནི་གི་དོན་ལས་ད་འགན་ཁུར་འདི་ད་ག་ར་རང་རྐྱང་སྦེ་ཏེ་པདྨ་ལྟེ་བ་གུ་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཕྱག་ལཱ་དང་ལས་རིམ་ལས་ག་ཅི་ར་གནང་སྟེ་གི་འབད་རུང་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་གནང་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ། ད་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ནད་གཞི་འདི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་སྦེ་སེམས་ཁམས་འདི་གཟུགས་ནང་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་འདི་ནང་ཏེ་ཉིད་ལས་ང་བཅས་ར་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་དང་གཅིག་ཁར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་འཆར་གཞི་ར་འབད་རུང་འདྲ་ལས་སྣ་ར་འབད་རུང་འདྲ་ལས་སྣ་མང་ཤོས་ཅིག་ག་ཅི་ར་བརྩམས་ཏེ་འབད་རུང་ར་ཏེ་པདྨ་ལྟེ་བ་གི་ལས་སྣ་འདི་ཨ་ནཱ་ཨིན་གོ། གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་གི་ལས་སྣ་འདི་ཨ་ནཱ་ཨིན་གོ་ཟེར་སོ་སོ་སྦེ་མེན་པར་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་པདྨ་ལྟེ་བ་གི་ཧོངས་ལས་ཨ་ནེ་སྦེ་འབད་དོ། ཏེ་གསོ་བའི་གི་ཧོངས་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་མ་ཐོབ་ཐོབ་སྦེ་གནང་། ང་བཅས་ཀྱིས་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་མ་ཐོབ་ཐོབ་སྦེ་གནང་སྦེ་ཏེ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཟེར་བའི་སྒང་ལས་ད་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་མི་ངོམ་ག་ར་གིས་འགན་ཁུར་འབག་ནི་གི་ གོ་སྐབས་སྦོམ་སྦེ་མཇལཝ་མས་ལགས། མི་སྡེ་ནང་ལུ་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་དགོ་པ་ཅིན་མི་སྡེ་གི་འགན་ཁུར་ཅིག་འབག་དགོ་པས། ང་བཅས་ར་ས་གནས་གཞུང་གི་འགན་ཁུར་ཅིག་འབག་དགོ་པས། དེ་དང་འདྲ་བའི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ར་མང་ཤོས་ཅིག་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ད་ལྟོ་མང་ཤོས་ཅིག་ང་བཅས་ར་སློབ་གྲྭ་འདི་ཚུ་ནང་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་འདྲཝ་ཅིག་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་གིས་འགན་ཁུར་འབག་དགོཔ་སྦོམ་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ལམ་སྟོན་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་དང་པ་ར་འདི་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་ཀ་ཆེན་བཞི་ནང་ལས་ཀ་ཆེན་དང་པ་འདི་ཏེ་བཀག་ཐབས་ཀྱི་ལས་རིམ་ཨིན་ལགས། ད་བཀག་ཐབས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ལུ་མི་སྡེ་ནང་ལུ་བཀག་ཐབས་ཀྱི་ལས་རིམ་བརྩམ་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ས་གནས་གཞུང་དང་གཅིག་ཁར་ཕྱག་ལཱ་གནང་ནི་གི། སློབ་གྲྭ་ནང་ལས་ཕར་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་དང་གཅིག་ཁར་ཕྱག་ལཱ་གནང་ནི་གི། སྨན་ཁང་ནང་ལུ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་དང་གཅིག་ཁར་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་ནི་གི་ཏེ་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་མང་ཤོས་ཅིག་བརྩམས་ཏེ་གི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་དཔེ་སྦེ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ག་ཅི་བརྩམས་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་དངུལ་རྩིས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཅིག་སྤྲོད་དགོ་པས་ཟེར་བ་ཅིན་ཁྱད་ཆོས་ཅིག་ཡོད་ག་ཟེར་ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་འབད་བ་ཅིན་ད་ནངས་པ་དངུལ་རྩིས་ཀྱི་སྐོར་ལས་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཅིག་སྤྲོད་དགོ་པས། ག་ལས་ཁྱད་ཆོས་ཅིག་སྟོན་ཟེར་བ་ཅིན་ཆ་ཚང་སྦེ་ཚང་མི་གི་ཁྱད་ཆོས་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་། ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ལ་ལུ་གིས་ཡར་ཨིན་ལོ་ལ་ལུ་གིས་མར་ཨིན་ལོ་ལ་ལུ་གིས་ཕར་ཨིན་ལོ་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་འདི་སྤྲོད་དགོ་པ་ཅིན་ཆ་ཚང་སྦེ་སྤུས་ཚད་དང་ལྡནམ་སྦེ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་སྤྲོད་དགོ་པ་ཅིན་འདི་ནང་ལུ་དངུལ་རྩིས་འདི་གིས་གཟུགས་ཁ་ལུ་གཟུགས་ཁམས་ལུ་ག་དེ་སྦེ་རྐྱེན་མེདཔ་བཏངམ་ཨིན་ན། གཉིས་པ་མི་སྡེ་ནང་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ག་དེ་སྦེ་ཐོནམ་ཨིན་ན། གསུམ་པ་བཟའ་ཚང་ནང་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ག་དེ་སྦེ་ཐོནམ་ཨིན་ན། བཞི་པ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཧོངས་ལས་ག་ཅི་ཡོདཔ་ཨིན་ན། དེ་ཅིག་སྦེ་ཁྲིམས་ལས་འགལ་བ་ཅིན་དེ་དང་འཁྲིལ་ཁར་གྱི་འགན་འཁྲི་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ཨ་ནི་ལྔ་འདི་མི་སེར་ལུ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ག་ར་སྤྲོད་ནི་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གསལ་རི་རི་སྦེ་སྤྲོད་ནི་གི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལས་རིམ་བརྩམས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་བའི་སྒང་ལས་ད་ལས་རིམ་བརྩམ་དགོ་པ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་ག་ར་ཆ་ཚང་སྦེ་ཀི་དེབ་ཅིག་ལགས། བཟོ་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཀི་དེབ་འདི་བརྩམ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ག་འགྱོ་རུང་འགྱོ་ལགས། རྡོ་རྗེ་འགྱོ་རུང་འགྱོ། པདྨ་འགྱོ་རུང་འགྱོ། སངས་རྒྱས་འགྱོ་རུང་འགྱོ། ཨ་ནི་ཀི་དེབ་འདི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་སྤྲོད་ནི་ལགས། ད་ཕི་ནཱ་འགྱོ་ཨའི་ག་ཅི་སླབ་དྲག་ག་ཟེར་མེན་མས། དང་པ་ཨ་ནི་སླབ་དགོ་གོ། གཉིས་པ་ཨ་ནི་སླབ་དགོ་གོ། གསུམ་པ་ཨ་ནི་སླབ་དགོ་ཟེར་ག་ར་བཤད་དེ་སྦེ་ཚར་ཆང་སྦེ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་སྤྲོད་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེཝ་སྦོམ་སྦེ་མཇལ་ཡི་ལགས། གཅིག་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་གཉིས་པ་འདི་ད་ང་བཅས་ར་གི་རི་སི་པོནསི་འདི་མས་ལགས། ད་ཀ་ཆེན་གཉིས་པ་འདི་ཀ་ཆེན་གཉིས་པ་གུ་འབད་བ་ཅིན་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ཁྲིམས་སྲུང་འགག་སྡེ་དང་གཅིག་ཁར་ཕྱག་ལཱ་གནང་ནི། མི་སྡེ་ལས་ཚོགས་འདི་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ཕྱག་ལཱ་གནང་ནི་གི་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཞབས་ཏོག་འདི་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་མས་ལགས། ག་དེ་དྲག་དྲག་ཕུལ་ཚུགསཔ་སྦེ་ལགས། ཧེ་མ་བཟུམ་ཅིག་དཔེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ཧེ་མ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་ད་ཨ་ལུ་འདྲཝ་ཅིག་ད་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ལུ་དུས་འཕྲོ་ལས་ད་རི་པོརཊ་ཟེར་སླབ་མས་སྨོ་ལགས། སྙན་ཞུ་འདི་དུས་འཕྲོ་ལས་མི་ལྷོད་ལགས། ཧབ་ཏ་གཅིག་ཧབ་ཏ་གཉིས་ཨ་ནི་སྦེ་འགོར་ཡི་ལགས། ད་རེས་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཀོ་བིཌ་ཀྱི་སྐབས་ལུ་བཟུམ་སྦེ་ལགས། ང་བཅས་ཀོ་བིཌ་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ཀོ་བིཌ་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ཐོན་ཅིན་དུས་འཕྲོ་ལས་གནས་ཚུལ་ཐོབ་འབད་དོ་བ་ལགས་སྨོ། ག་པོ་ཟི་ཊིབ་ཨིན་ན་ག་ནེ་གེ་ཊིབ་ཨིན་ན། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ད་རེས་ཨ་ལུ་ལུ་ཨམ་སྲུ་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ག་ཏེ་ར་འབད་རུང་ར་ལགས། རང་སྲོག་རང་གཅེས་མི་ཡོད་རུང་ར་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཡོད་རུང་ར་དེ་ཅིག་སྦེ་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་སྦེ་ཨ་ལུ་གི་སྲུང་སྐྱོབ་ཀྱི་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་སྦེ་ཐོན་སོང་པ་ཅིན་དེ་འཕྲོ་ལས་ར་སྙན་ཞུ་འདི་དེ་འཕྲོ་ལས་ར་ང་བཅས་ལུ་ཐོབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ལུ་ཐོབ་ཅིན་ཏེ་དེ་འཕྲོ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞབས་ཏོག་འདི་ཕུལ་ཚུགསཔ་སྦེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་བལྟ་འབདཝ་ད་ལུ་ཡུདཔ་ཅིག་གྷན་ཊ་5གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་དཔའ་ཉམས་ཨ་ནི་བསྐྱེད་དམིགས་ཏེ་བསྐྱེད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས་ལགས། འོང་། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། གཅིག་འདི་ད་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དཀའ་ངལ་འདུག་ཟེར། དཀའ་ངལ་འདི་སེལ་དགོ་པ་ཅིན་གཅིག་འདི་ལམ་སྟོན་འབད་དགོ་པས། བསླབ་བྱ་བྱིན་དགོ་པས། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འདི་ཚུ་བལྟ་འབད་བ་ཅིན་དཀའ་ངལ་གྱི་ཐད་ཁར་ལུ་བལྟ་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་ད་ཅི་གོང་ལས་ང་བཅས་ངོ་སྤྲོད་ནང་ལུ་གསུང་གྲོས་བྱུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཡོདཔ་ཅིག་བརྒྱ་ཆ་ལས་100སྦེ་ལོག་ལྟབ་སྦེ་ཡར་སོ་འདུག་ཟེར། དེ་ལས་འགྱོ་བའི་ནང་ལས་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་སེམས་འཚབ་འཚུབ་འབད་མི་སེམས་སྐྱོ་སྣང་ལང་མི་དེ་ལས་འཚབ་འཚུབ་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཚ་གྱང་ལང་མི་ཌི་པི་རེ་ཤཱན་ཟེར་སླབ་མི་ཨེང་ཛའི་ཊི་ཟེར་སླབ་མི་ཨ་ནི་ཚུ་གུ་དུམ་བརྒྱ་ཆ་ལས་བཅད་སོང་པ་ཅིན་55དེ་ཅིག་གི་རྩིས་ཡར་སེང་ཡར་སོ་འདུག་ཟེར། ཨིནམ་ད་ལུ་ལོགས་ཅིག་ཁ་ལས་ཁོང་ལུ་དགོ་མི་འདི་བསླབ་སྟོན་དང་བསླབ་བྱ་ལམ་སྟོན་འདི་ཚུ་འབད་རུང་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་སེམས་ཁམས་མཁས་མཆོག་འདི་ལྔ་པ་གིས་མིན་འདུག་ཟེར། གཅིག་འདི་ལུང་བསྟན་ཕུག་སྨན་ཁང་ནང་ཨིན་པས་ལགས། བཞི་འདི་ཐིམ་ཕུག་རྒྱལ་ཡོངས་གཙོ་བསྟེན་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་འབདཝ་ད་ལྔ་ཆ་ར་ཐིམ་ཕུག་ལུ་ཨིན་པས། དཀའ་ངལ་ཐོན་མི་རྫོང་ཁག་ཐེམ་ཐེ་ཁ་ལས་ཕར་འདུག་ཟེར། ལོགས་གཅིག་ཁ་ལས་གསོ་བའི་བསླབ་སྟོན་པ་ར་ཁལ་གཅིག་དེ་ཅིག་བ་བརྒལ་མིན་འདུག། རྫོང་ཁག་ལ་ལུ་ཅིག་ནི་འདི་ཅིག་ཡང་མེད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་དཀའ་ངལ་འདི་སེལ་ཚུགས་སེལ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཁྱད་ཆོས་འདི་ཡོད་ར་མིན་འདུག་ཟེར། ད་ཅི་ནཱ་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་པས་ལགས། ཨིནམ་ད་ལུ་ད་པདྨ་ལྟེ་བ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རྫོང་ཁག་ཁལ་གཅིག་ནང་ལུ་དཀའ་ངལ་འདི་སེལ་ནི་གི་དོན་ལུ་བཅའ་སྒྲིག་ཅིག་ག་ཅི་རྐྱབ་དོ་ག་ཟེར། གནས་སྐབས་ཅིག་ག་ཅི་སྟོན་དོ་ག་ཟེར། ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་ཞབས་ཏོག་དགོ་མི་ཐེམ་ཐེ་ཁ་ལས་ཕར་ཐོན་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། དེ་ཅིག་ཐུགས་བཞེད་ག་དེ་སྦེ་གནང་དོ། ལགས་ལགས་ལགས་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་མ་པ་མང་ཤོས་གཟིགས་བཞུགས་མི་གིས་ཡང་ང་བཅས་ར་མིདཔ་འདི་ག་ར་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་དང་གཅིག་ཁར་ཨིནམ་འདི་མེན་ན་ཟེར་བའི་གི་ལགས། ཐུགས་བསམ་ཡང་བཞེས་ཏེ་བཞུགས་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ད་ང་བཅས་ར་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་གུ་ལྷོད་པའི་སྒང་ལས་འདི་དེ་སྦེ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འཛམ་གླིང་གི་གནས་སྟངས་ར་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་གུ་ལྷོད་པའི་སྒང་ལས་ཨ་ཙི་སྐྱོ་དྲགས་ཅིག་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་ར། ད་དཔེ་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ལུང་ཕྱོགས་ནང་ལུ་ལགས། ང་བཅས་ར་གི་ལུང་ཕྱོགས་ནང་ལུ་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ཁྱད་ཆོས་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ཁྱད་ཆོས་འདི་མི་འབུམ་གཉིས་ལུ་ཁྱད་ཆོས་གཅིག་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལུང་ཕྱོགས་ནང་ལུ་ལགས། ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་རེ་ཤིའོ་ཟེར་སླབ་མས་ལགས། 1:200,000 ལགས། སྨོ་ཤིག་ལགས། སོ་ང་བཅས་ལུང་ཕྱོགས་ཀྱི་གནས་སྟངས་ཅིག་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ཁྱད་ཆོས་ལགས། ང་བཅས་ར་ནཱ་སའི་ཀི་ཡ་ཊིསཊ་སྨོ་ལགས། ཌོག་ཊར་ཅོན་ཅོ་ལོ་ནུ་རོ་ལ་ལོ་ཌོག་ཊར་ཨུ་ཡན་ལོ་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་མི་འབུལ་དོ་ཅིག་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་འབུམ་གཉིས་ལུ་ཏེ་ཁྱད་ཆོས་གཅིག་གི་གནས་སྟངས་ནང་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་ནད་གཞི་ཀོ་བིཌ་ཐོནམ་ད་འབདན་ཏེ་འཛམ་གླིང་གི་ཨ་ཙི་ཅིག་ཨ་ནི་ལེན་ནུག་ལགས། ག་ཅི་སླབ་ཨིན་ན་ཨ་ཙི་རི་ཡ་ལའིཛ་འབད་ནུག་ལགས། ལགས། སྨོ། ད་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ཁག་ཆེ་མས། ཝའི་ཨ་ནི་བལྟ་དགོ་པས་ཟེར། དེ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ང་བཅས་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཕོར་གོ་ཊན་ཨ་ཇེན་ཌ་ལགས། ད་ནད་གཞི་གཞན་མ་ལེ་རི་ཡ་ཊི་བི་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་མ་གཏོགས་ཅིག་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ནད་གཞི་སྦེ་མ་བརྩི་བར་ཡོད་ལགས། ལ་ལུ་གི་ས་གོ་ནང་ལས་ཕར། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་དེ་ནང་ལྷོདཔ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐྱོ་དྲགས་ཅིག་འདི་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། གཉིས་པ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཁྱད་ཆོས་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་ལགས། དེ་འབདཝ་ལུ་ང་བཅས་ལུ་ཐབས་ལམ་སྟོན་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འདི་ཏེ་ཧེ་མ་རྒྱལཔོ་རིམ་བྱོན་གྱི་བཀའ་དྲིན་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨིང་སྐད་ནང་འབདན་པ་རའི་མ་རི་ཧེལཐ་ཀེར་སིས་ཊམ་ཟེར་ག་ར་ས་གོ་ག་ར་ནང་ལས་ཕར་གཡུས་ཚན་ག་མང་ཤོས་ཅིག་ནང་ལས་ཕར་ང་བཅས་ར་གི་ད་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་BHU ཟེར་ད་རེས་འབད་བ་ཅིན་PHC ཟེར་པ་རའི་མ་རི་ཧེལཐ་ཀེར་སེན་ཊར་ཟེར་ཨ་མི་ནང་ལུ་སྨན་ཨ་ལུ་གི་ཁབ་རྐྱབ་ས་ཨ་ནི་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ལྟོ་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨེག་སེ་སི་བཱལ་སྦེ་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ལུ་ཡར་ལུ་ཁྱད་ཆོས་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་ནི་འདི་གིས་མར་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་གསོ་བའི་གི་ལས་བྱེདཔ་ཁྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཡོད་པ་ལགས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་གསོ་བའི་ལས་བྱེདཔ་འདི་ཚུ་ལུ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་ཅིག་བྱིན་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཁོང་གིས་ཁྱོད་ལུ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདུག་ག་མིན་འདུག་ག། ཡོད་པ་ཅིན་ག་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ཡོདཔ་ཨིན་ན། ཨ་ནི་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨེ་སེསི་མེནཊ་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཨེ་སེསི་མེནཊ་འབད་ནི་གི་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྦྱོང་བརྡར་བྱིན་ཏེ་གི་སྦེ་ཡོད་ལགས། ད་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་གཙུག་སྡེ་འདི་འགོ་བཙུགས་པའི་གི་ཉིནམ་ནང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་མེ་འོ་རྒྱལ་བཙུན་གྱི་ཐུགས་ཀྱི་ཚ་གྱང་སྦོམ་ཅིག་ཏེ་དང་པ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་གནས་སྟངས་འདི་ཧ་གོ་དགོ་པས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ག་དེམ་ཅིག་འདུག་ག་ག་ཏེ་ས་གོ་ནང་ལས་ཕར་འདུག་ག་ཨ་ནི་ཧ་གོ་དགོ་པས་ཟེར་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་མར་འོག་ལུ་གསོ་བའི་གི་ལས་བྱེདཔ་HA ནཱ་བུ་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ལགས། གཟིགས་བཞུགས་མི་འདི་ཚུ་གིས་HA ཡོད་པ་ལགས། རང་རང་གི་གཡུས་སྒོ་ནང་ལས་ཕར་རང་རང་གི་ས་གོ་ནང་ལས་ཕར་HA འདི་ཚུ་ཨ་ནི་HA ཧ་ལམ་60དེ་ཅིག་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་ལས་བྱེད་ཡོན་ཏན་འདི་བྱིན་ཚར་ཡི་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཝ་དེ་ཅིག་སྦེ་མི་ཅིག་འོངམ་ཝ་གནམ་མེད་ས་མེད་མགུ་ཏོ་ནང་འདྲེས་མ་ཚུགས་ཟེར། སྨན་ག་ཅི་ཟ་རུང་མི་དྲག་པས་ཟེར་བ་ཅིན་ཝ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་མེན་ག་སྨོ་ཟེར་བའི་གི་དབྱེ་ཞིབ་འབད་ནི་གི་ལགས། ཨ་ནི་ཡོན་ཏན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྤྲོད་ཚར་ཡི་ལགས། ད་ད་རེས་ཀྱི་ལོ་གཉིས་ཀྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་གསོ་བའི་གི་ལས་བྱེདཔ་ཡོད་ཚད་ཅིག་ལུ་ཨ་ནི་གི་ཡོན་ཏན་འདི་ཕུལ་ནི་ལགས་ཧེ་མ་ར། ད་ཨ་ནི་གི་ཝ་ཡང་མགུ་ཏོ་འདི་དྲག་ནི་ར་མིན་ནུག། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཅིག་འོང་ནི་མས་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་ལས་ཡར་བཏང་གེ་ནི་ཟེར་ག་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་རྫོང་ཁག་གི་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་ལགས། རྫོང་ཁག་གི་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་ཏེ་ད་ཅི་ནཱ་ལས་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཀི་ལི་ནི་ཀཱལ་ཀའུན་སི་ལར་ལགས། ཀི་ལི་ནི་ཀཱལ་ཀའུན་སི་ལར་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་སྦྱོང་བརྡར་འདི་ང་བཅས་ར་ནཱ་KGUMS ནང་ལུ་འབད་དོ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་པོསཊ་འབད་དེ་གི་ཡོད་པས་ལགས། ཨིན་མས་ག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གིས་ཝའི་ཁྱོད་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་ཨིན་མས་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ད་ཅི་ནཱ་གསུངས་ཏེ་ཌི་པི་རེ་ཤཱན་ཨིན་མས་ཨེང་ཛའི་ཊི་ཨིན་པས་ཟེར། ཨ་ནི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་གི་སྨན་བཅོས་འདི་ག་དེ་སྦེ་འབད་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དེ་ལས་ཁོང་གིས་སྦེ་དབྱེ་ཞིབ་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཡར་སའི་ཀི་ཡ་ཊིསཊ་ལུ་རི་ཕར་འབད་འབད་ལགས། ཨ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ར་ཡར་སའི་ཀི་ཡ་ཊིསཊ་འདི་ལུ་མཁས་མཆོག་འདི་ལུ་བཏང་སྡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མི་བདག་འཛིན་འབད་མི་ཚུགས་ལགས། ནཱ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལ་ལུ་ལུ་འདི་ཕར་ལས་ནཱ་འོང་ནི་གི་དཀའ་ངལ་འོང་ལགས། སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ཀྱིས་མར་པ་རའི་མ་རི་ལེ་ཝེལ་ནང་འདི་ང་བཅས་ར་གི་གསོ་བའི་གི་ལས་བྱེདཔ་འདི་ཚུ་ལུ་ཡོན་ཏན་ཐེབས་ སྤྲོད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཞབས་ཏོག་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཡོན་ཏན་འདི་ཐེབས་ཕུལཝ་ད་ལུ་ད་ལ་ལུ་གིས་ད་ང་བཅས་ར་ནཱ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འབདཝ་འདྲས་སྨོ་སྦྱོང་བརྡར་ག་ཏེ་འབདཝ་ཨིན་ན་ཟེར་ཐུགས་བསམ་བཞེས་འོང་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཨ་ནི་ཡོན་ཏན་ཐེབས་འདི་ག་ཏེ་ལུ་ཕུལ་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་རྒྱ་གར་གཞུང་གི་གཡུས་ཁ་ལུ་ཨིན་སི་ཊི་ཊིའུཊ་ནིམ་ཧེནསི་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་ལགས། ནིའུ་རོ་སའེནསི་ཨིན་སི་ཊི་ཊིའུཊ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ར་འཛམ་གླིང་ཚོགས་པ་གིས་ལགས། འཛམ་གླིང་གི་ཚོགས་པ་WHO་གི་རེ་ཀོག་ནའིཛཌ་ཨིན་སི་ཊི་ཊིའུཊ་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ནིམ་ཧེནསི་ནང་ལུ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཨ་ནི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཕུལ་དོ་ལགས། ད་ནཱ་ལས་ཕར་ལོ་གཉིས་ཀྱི་ནང་འཁོད་ནང་ང་བཅས་ཀྱི་དམིགས་གཏད་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མར་པ་རའི་མ་རི་ཧེལཐ་ཀེར་ང་བཅས་ར་གི་HA་ག་ཏེ་ར་འབད་རུང་འདྲ་ལགས། ལུ་ན་ན་སག་སྟེང་ག་ཏེ་འབད་རུང་ར་མར་གྱི་HA་འདི་ཚུ་གིས་ང་བཅས་ར་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་གི་དབྱེ་ཞིབ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབད་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་ལྕོགས་གྲུབ་བཟོ་ནི་གི་དམིགས་གཏད་འདི་ཨ་ནི་གུ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་ཕྱག་ལཱ་གནང་མི་གང་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས་སོ། ཅིག་འདི་ནཱ་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ར་གསུངམ་ཨིན་པས་ལགས། འཛམ་གླིང་ར་ད་ལྟོ་ཙམ་ཅིག་གནས་སོངམ་མས་ཟེར་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཟེར་མི་འདི། ད་ང་བཅས་ར་གིས་བལྟ་སྟེ་འབད་རུང་སེམས་སྐྱོ་མི་ལོ་ས་གེ་ལང་མི་ལོ་ཟེར་མི་ཚུ་འདི་འདི་ད་ར་གི་རང་བཞིན་ཅིག་ཨིན་ཟེར་མནོ་བསམ་བཏངམ་ཨིན་པས་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་རེས་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་རྫོང་ཁག་20་ཟེརཝ་འབད་ནི་མིན་འདུག། རྒེད་འོག་205་ཟེརཝ་འབད་ནི་མིན་འདུག། དེ་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་འགྱོ་གཟིགས་སྐོར་རེ་གནང་གསུང་གྲོས་རེ་གནང་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ས་གེ་ལང་མི་འདྲཝ་དེ་ལས་སེམས་སྐྱོ་མི་འདྲཝ་དེ་ཚུ་མི་ཚུ་གིས་འདི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཨིན་ཟེར་བའི་གི་ངོས་ལེན་རེ་གནང་ནི་འདུག་ག་ལགས། ད་མ་པ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ང་བཅས་ར་བལྟ་བ་ཅིན་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་སི་པེག་ཊྲམ་ཟེར་སྨོ་ལགས། སི་ཀེལ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་པེན་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ག་ར་ཨ་ནི་ནང་འཁོད་ནང་ཚུད་ནི་མས་པ་ལགས། གཅིག་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་དགའ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་སྦེ་སྡོད་མི་འདི་དང་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་མལ་ཆ་ནང་ལས་ར་རོགས་མ་ཚུགས་པའི་གི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཡོད་པ་ལགས། སྨོ་ཤིག་ལགས། ལ་ལུ་ཕྱག་ལཱ་ཆོས་ལོག་སྦེ་ཕམ་གྱིས་བདག་འཛིན་འབད་མ་ཚུགས། ཁྱིམ་ནང་བཟའ་ཚང་གིས་བདག་འཛིན་འབད་མ་ཚུགས་མི་ཨ་ནི། ད་ཨ་ནི་སྦུག་ན་གི་འདི་ཁྲེ་ཁྲེ་ནཱ་འོང་ནི་མས། ཁྲེ་ཁྲེ་ནཱ་འོང་ནི་མས། ཁྲེ་ཁྲེ་སྦུག་ན་སྡོད་ནི་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ག་ར་ནང་ལུ་རྩ་བ་ར་ཧེ་མ་ར་ཝའེ་ཨ་ནི་འདི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་མེན་ག་སྨོ་ཟེར་བའི་གི་ལགས། ད་ཨ་ནི་ག་ར་ལུ་སྨན་བཅོས་དགོ་ག་ཟེར་བ་ཅིན་མི་དགོ་པ་ལགས། སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་སྨན་གྱི་རིགས་རྣམས་སྨན་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་བཅོ་ཁ་འབད་ཚུགས་མི་འདི་ཨ་ནཱ་ལུ་ལགས། སྨོ་ཤིག་ལགས། མ་པ་ལས་ར་ཕྱག་ལཱ་ཆོས་ལོག་ཐལ་མི་ཨ་ནི་སྨན་གྱི་བཅོ་ཁ་འབད་ནི་གི་མས་ག་ལགས། ཨ་ནི་ནང་འཁོད་ནང་འདི་ཝའེ་ཁྱད་མེད་སྨ་རེ། བཏུབ་ཁྱད་མེད་ཁྱོད་ཚ་གྱང་མ་ལང་སྨ་རེ་ཟེར་སླབ་མི་ཅིག་ཐོན་རུང་འདི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་པ་སྦོམ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཨིན་མས་ག་ལགས། ད་ཨ་ནཱ་འདི་ག་ནི་འབད་མི་དགོ་པས་ཏེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། བི་ཀོཛ་ཨ་ནཱ་འདི་རུང་ཀོན་ཊེནཊ་མེད་པ་ཏེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ག་ར་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་བསླབ་བྱ་བྱིན་ཐངས་འདི་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཡོད་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་བསླབ་བྱ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཀ་རི་ཀུ་ལམ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ཌི་ཛའིན་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་རུང་ཁྱད་ཆོས་འདི་ཚུ་ལུ་ཡོན་ཏན་འདི་ཨ་ནི་སྤྲོད་དེ་གི་སྦེ་ཡོད་པས་ལགས། ད་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་གིས་རུང་ཕྱག་ལཱ་སྦོམ་སྦེ་མཛད་དོ་ལགས། ཀའུན་སི་ལར་འདི་ཚུ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་སློབ་གྲྭ་ནང་ལུ་ཝའེ་ཨ་ལུ་འདི་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ཅིག་ཐོན་འབད་བ་ཅིན་ཝའེ་དེ་ནང་ལུ་རིསཀ་ཅིག་མིན་འདུག་ག་སྨོ་ཟེར། ཉེན་ཁ་ཅིག་མིན་འདུག་ག་སྨོ་ཟེར། རང་སྲོག་རང་གཅད་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཅིག་མིན་འདུག་ག་སྨོ་ཟེར་མི་གི་ཨ་ནི་གི་སློབ་དཔོན་འདི་ལུ་ཨ་ནི་ཡོན་ཏན་འདི་བྱིན་དགོ་པས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་ཨིན་མས་ག་ལགས། ད་སི་ཀུལ་ནང་ལུ་སློབ་གྲྭ་ནང་ལུ་ཨ་ལུ་ཅིག་འོང་ག་ནི་མེད་ཀོ་ལོ་ཡང་མ་སླབ་ཁུ་སིམ་སི་སྦེ་སྡོད་མིག་ཏོ་ཡང་ཡར་མ་བལྟ་ཨ་ནི་སྦེ་སྡོད་པ་ཅིན་སློབ་དཔོན་འདི་གིས་ཚ་གྱང་བཞེས་དགོ་ཟེར་ཨིན་ལགས། ཝའེ་ཨ་ནཱ་ལུ་འདི་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་ཐོན་སོང་མེན་ན་ཟེར་མི་ཅིག་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་བལྟ་ནི་གི་དོན་ལས་ད་ང་བཅས་ར་འབད་བ་ཅིན་ཊེ་ཕིག་ལའིཊ་བཟུམ་སྦེ་སྨོ་ལགས། ག་ཅི་ཨིན་ན་ཨ་ནི་གི་སྦྱོང་བརྡར་འདི་བྱིན་དགོ་པས་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་རུང་མ་པ་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་འཆར་གཞི་སྦོམ་སྦེ་བརྩམས་ཏེ་གི་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ཏེ་ལགས། གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་ཞབས་ཏོག་འདི་ཐེམ་ཐེ་ཁ་ལས་ཕར་ཕུལ་དགོ་པ་ཅིན་མ་གཞི་གསོ་བའི་གི་ལས་བྱེདཔ་འདི་ཚུ་སྦྱོང་བརྡར་གནང་དོ་ཟེར་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་འདི་གསུངས་དེས་ལགས། ཨིན་རུང་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལུ་གཞུང་མིན་ལས་ཚོགས་འབད་རུང་གཙུག་སྡེ་ཁག་འབད་རུང་གཞུང་འབད་རུང་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལུ་མི་མང་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཕུལ་ནི་གི་དོན་ལུ་རྫོང་ཁག་གི་གནས་ཚད་ཁ་ལས་ཕར་ངོ་ཚབ་རེ་བཏོན། རྒེད་འོག་གི་གནས་ཚད་ཕར་ལས་ངོ་ཚབ་རེ་བཏོན། ངོ་ཚབ་ཚུ་གིས་མཉམ་འབྲེལ་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་མི་ལེ་ཤ་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་པདྨ་ལྟེ་བ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་ཐབས་ཤེས་རེ་བཏོན་དོ་ག་ཟེར། ལགས་ལགས་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཧོངས་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་ཏེ་རུང་ང་བཅས་ར་གཙུག་སྡེ་འདི་འགོ་བཙུགས་པའི་གི་ཉིནམ་ལས་ར་ལོ་གཉིས་དེ་ཅིག་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། འགོ་བཙུགས་ཏེ་གི་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་གཙུག་སྡེ་རྙིངམ་མེན་ལགས། ང་བཅས་ར་ལོ་གཉིས་ད་ང་བཅས་ར་གཙུག་སྡེ་འདི་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་མཆོག་གི་ཐུགས་ལས་འཁྲུངས་འཁྲུངས་མི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ནང་ལུ་དང་པ་ར་རུང་བཀའ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་གནམ་མེད་ས་མེད་མི་མ་མང་མང་གྱངས་ཁ་མ་མང་མང་དེ་འབདཝ་ལཱ་འདི་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་སྤུས་ཚད་ལྡན་ཏེ་སྦེ་འབད་དེ་འབདཝ་གྱངས་ཁ་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་མང་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཧོངས་ལས་འདི་ག་དེ་དྲག་དྲག་ང་བཅས་བསམ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གི་ངོ་ཚབ་བཏོན། ང་བཅས་པདྨ་ལྟེ་བ་གི་ངོ་ཚབ་ཨིན་ཟེར་རྫོང་ཁག་རེ་རེ་ནང་རྫོང་ཁག་20་ནང་ལགས། རྒེད་འོག་205་ནང་དེ་སྦེ་བཏོན་ནི་མེན་མས། ང་བཅས་ཀྱི་ཧོངས་ལས་འདི་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ཕྱག་ལཱ་འབད་ནི་འདི་ལགས། ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། གསོ་བ་ལྷན་ཁག་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨོའི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ནད་གཞི་ཅིག་ཨིན་སྨ་རེ་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཞབས་ཏོག་བྱིནམ་ད་གཅིག་ཁར་བྱིན་དགོ་ཟེར། ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨིན་ཊི་གི་རེ་ཊེཌ་སྨོ། ཨ་ནི་བྱིན་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་དང་གཅིག་ཁར་མས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ངོ་ཚབ་བཙུགས་ཏེ་སྡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཙུགས་མི་ཚར་ལགས། ཕྲང་ཞུ་གེ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་ནང་ལུ་ད་དེ་ཅིག་སྦེ་སི་ཀུལསི་ནང་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་པ་ཅིན་སྨོ་ལགས། ད་རང་སྲོག་རང་གཅེས་བྱེད་མི་མང་ཤོས་ཅིག་ང་བཅས་ར་སློབ་གྲྭ་ནང་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨོ་སློབ་གྲྭ་ནང་ལུ་འབད་དགོཔ་འདུག་སྨ་རེ་ཟེར། ཨོ་དེ་ནང་ལུ་ཁྱད་ཆོས་ཡར་འབག་འོང་དགོ་པས་ཟེར། ཕྱི་ཁ་ལས་ཁྱད་ཆོས་འབག་འོང་ན་ཟེར། ང་བཅས་ཀྱིས་ག་དེམ་ཅིག་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་ཚུགས་ཚུགས་ཅིག་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་ཞིནམ་ལས་དེ་ནང་ལུ་ཨོ་འདི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་འབྱུང་མི་གི་སྟབས་མ་བདེཝ་ཅིག་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་ག་དེ་སྦེ་སེལཝ་དྲག་ག། བསྟུན་གྲོས་སྦུག་ལུ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་སེལ་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་ངོ་ཚབ་སྟོན་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཡུདཔ་ཅིག་ཁ་ལས་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་ག་ཡང་ང་བཅས་ཡང་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་འཆར་གཞི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཐེམ་ཐེ་ཁ་ལས་ཕར་ངོ་ཚབ་མེད་ཟེར། ཞབས་ཏོག་འདི་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཡོད་ཟེར་ལགས། ཞབས་ཏོག་འདི་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཕུལ་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་བལྟ་བ་ཅིན་གྱངས་ཁ་ལས་བལྟ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཨིན་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཐེམ་ཐེ་ཁ་ལས་ཕར་ངོ་ཚབ་ཕུལ་ཨ་ནི་བཞག་དགོ་པའི་གི་གནས་སྟངས་ར་མེན་པ་ལགས། སྨོ་ལགས། མི་འབུམ་བདུན་དེ་ཅིག་ལས་བརྒལ་མིན་འདུག་ལགས། དེ་ནང་ལས་སྟབས་མ་བདེ་མི་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་1ཡང་མེད་ལགས་ད་ལྟོ། སྨོ། ཨ་ནི་འབད་བའི་སྒང་ལས་འདི་མི་གི་མི་སྟོབས་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཐེམ་ཐེ་ཁ་ལས་ཕར་འགྱོ་ནི་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་མི་མཇལ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཐབས་ཤེས་ཅིག་སྦེ་མི་མཇལ་ཟེར། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། གཅིག་འདི་གཙུག་སྡེ་འདི་ད་རེས་གཞི་བཙུགས་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ལོ་གཉིས་དེ་ཅིག་འབདཝ་མ་འགྱོ་ཡི་ཟེར་ལགས། དམིགས་གཏད་དང་དམིགས་ཡུལ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་འདུག། འཆར་སྣང་སྦོམ་འདུག་ཟེར། འདི་ཚུ་སྒྲུབ་དགོ་པ་ཅིན་ད་རེས་གཙུག་སྡེ་གསརཔ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་། ཞབས་ཏོག་གི་དབྱེ་བ་ལེ་ཤ་ཡོདཔ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་འདི་ནང་ཡོདཔ་སྦེ་འབདཝ་ད་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་བའི་གི་རིམ་པ་ནང་འབད་རུང་ཕྱག་ལཱ་གནང་ཐངས་ཀྱི་རིམ་པ་ནང་འབད་རུང་དཀའ་ངལ་དང་སྟབས་མ་བདེཝ་གདོང་ལེན་རེ་ག་ནི་ཡང་མི་འབྱུང་པས་ག་ཟེར། ལགས་ལགས་ལགས། ད་དཀའ་ངལ་མེད་གདོང་ལེན་མེད་ཟེར་སླབ་པ་ཅིན་ཤོབ་ཨིན་ལགས། དཀའ་ངལ་ཡང་འོང་གདོང་ལེན་ཡང་འོང་ལགས། དེ་འབདཝ་ལུ་ང་བཅས་ལུ་ག་ཅི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལགས། མང་ཤོས་ཅིག་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཨིན་མས་ཟེར་ད་ཕྱག་ལཱ་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཨིན་མས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཟེར་བའི་སྒང་ལས་ད་ཅི་ང་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ག་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ཡར་འབད་མ་བཏུབ། འཆར་གཞི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བརྩམ་མ་ཚུགས། ཨ་ནེ་སྦེ་བཞག་བཞག་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་དཔེ་སྟོན་པ་ཅིན་སྟོན་ནི་མི་ཚར་ལགས། ལྕགས་ཚད་ཡོད་ལགས། ཏེ་ད་ཅི་ང་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་སླབ་སླབ་པའི་བློ་མེན། འཛམ་གླིང་གི་ཡིག་ཆ་འདི་ཚུ་གཟིགས་པ་ཅིན་ཏེ་གསོ་བའི་གི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་འབྲེལ་བ་ཡོད་མི་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་ག་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་བཀོད་དེ་གི་ཡོད་ལགས། ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐལ་བ་བཟང་ནུག་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་སྦེ་མ་ཐོནམ་ཅིག་ལས་ར་ཏེ་རུང་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་གྱིས་ཏེ་རུང་ཐུགས་ཁ་ལུ་ཝའི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ག་ཅི་ཅིག་འབད་དགོ་པས་སྨ་རེ་ཟེར་འདི་བྱུང་སྨོ་ལགས། དེ་ལས་འདི་ནང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གཙུག་སྡེ་འདི་འཁྲུངས་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་རའིཊ་ཊའིམ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ཕར་འགྱོཝ་ད་མང་ཤོས་ཅིག་ད་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཟེར་ག་ར་འདི་དང་འདྲ་བའི་གི་ཆ་ར་ཕྱོགས་རིས་དང་གི་སྟབས་མ་བདེཝ་ཡོད་སྨོ་ལགས། ཌིསི་ཀི་མི་ནེ་ཤཱན་ཟེར་སླབ་མས། ཨ་ནི་གི་སྟབས་མ་བདེཝ་ཡོད་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་ནཱ་འདི་ཁྲི་ཐོག་ཁ་ལུ་བཞུགས་པའི་གི་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་གྱིས་ཝའི་སྙིང་རྗེ་གི་ཐོག་ལས་ཝའི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཞབས་ཏོག་དགོ་པས་ཟེར་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་དགོ་པས་ཟེར་གདོང་ཁར་ཐོན་ཏེ་འོངམ་ད་ཏེ་འཛམ་གླིང་ནང་མང་ཤོས་ཅིག་གནམ་མེད་ས་མེད་ཧ་ལསཔ་མས་ལགས། ག་ཅི་སླབ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཁྱེད་ལུ་འདི་ཧར་མེ་ཇེསི་ཊི་གི་སི་ཊུ་ཝརཌ་ཤིཔ་ལི་ཌར་ཤིཔ་ལམ་སྟོན་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་མཆོག་གིས་གནང་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ལུ་འདི་ཏེ་ཧ་ལམ་ཅིག་ཏེ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་མི་འདི་ཨ་ནི་མེན་ག་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ཏེ་རྒྱལ་བཙུན་མོ་རའི་གི་བྱིན་རླབས་ཨ་ནི་མེན་ག་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ད་ཨ་རྟག་ར་ཕྱག་ལཱ་རེ་འབད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་འདི་ཏེ་འདི་གཙུག་སྡེ་ག་ཅི་ནང་འབད་རུང་འདི་ཐོན་ཏེ་ར་སྡོད་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨོ་ཝར་ཨོལ་བི་ཞཱན་ཨོ་ཝར་ཨོལ་ལི་ཌར་ཤིཔ་ཨོ་ཝར་ཨོལ་སི་ཊུ་ཝརཌ་ཤིཔ་འདི་ཏེ་ད་རིས་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་མཆོག་གིས་ཟེར་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་ད་ལྟོ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་ད་མ་པ་ལས་འབད་མ་ཚུགས་པའི་གི་འདི་ད་ལྟོ་ང་གིས་མཐོང་ཡང་མི་མཐོང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་མཆོག་གི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད་ལས་འཁྲུངས་པའི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་སྦེ་འབདཝ་ད་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འགྱོ་དོ་ཟེར་ཏེ་བཀའ་གནང་མི་སྦེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ཅི་འདི་དྲག་ཤོས་ཁྱོད་ར་ཧེ་མ་གསོ་བའི་བློན་པོ་སྦེ་བཞུགས་ཅི་ལགས། ད་རེས་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་གྱི་སྔོན་འགོག་འབད་ནི་བཀག་ཐབས་བྱིན་ནི་གི་གཙུག་སྡེ་ག་ནི་བ་ཁག་ཆེ་བའི་གི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་གི་འགོ་འཛིན་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་སེམས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་དང་འབྲེལ་བའི་གི་སྟབས་མ་བདེཝ་གནད་དོན་འདི་ཚུ་མར་ཕབ་རྐྱབ་གེ་ཟེར་བའི་གི་བཀའ་སློབ་དང་ལམ་སྟོན་རེ་ཡོད་པ་ཅིན་ང་སྐར་མ་1་2་ཅིག་གོ་སྐབས་ཕུལ་གེ་ཟེར། ལགས་ལགས། ལགས་ལགས། ང་གི་ཧོངས་ལས་འདི་ད་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་ གཟུགས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་དང་སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་དབྱེ་བ་མ་ཕྱེ་བར་སྦེ་ལགས། གཅིག་ཁར་སྦེ་འགྱོ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གཟུགས་ཁར་ནད་གཞི་ཡོད་པ་ཅིན་སེམས་མི་དགའ་བས་ལགས། སྨོ་ལགས། ད་རིས་ང་ཀེན་སར་ཐོབ་ཅི་ཟེར་སླབ་ད་པ་ཅིན་ང་དྲོ་པ་ལོང་དགོ་མི་མནོ་འོང་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཀེན་སར་གྱི་སྨན་བཅོས་འདི་འབདཝ་ད་ལུ་སེམས་ཁམས་ཀྱི་སྨན་བཅོས་འདི་གཅིག་ཁར་གཅིག་ཁར་སྦེ་འགྱོ་ནི་ཡོདཔ་ཅིག་ལགས། ཨ་ནི་ད་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་integration of mental health into health services། ཨ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དཔེ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་སྦེ་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། རྒྱལ་ཁབ་གཞན་ཁར་འབད་བ་ཅིན་ཨ་མེ་རི་ཀ་འདྲཝ་ཅིག་ལོ་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་འགྱོཝ་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འབད་བ་ཅིན་དེ་སྦེ་མེད་ལགས། སེམས་ཁམས་ཀྱི་ནད་གཞི་འདི་ཨ་ནཱ་ཡོད། ང་བཅས་ར་གི་གསོ་བའི་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཨ་ནཱ་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་ལུ་ད་རིས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཆུང་ཀུ་ཅིག་སྦེ་དཔེ་བཟངམ་ཅིག་སྟོན་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་ཨིན་ཊི་གི་རེ་ཤཱན་འདི་ལགས། ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་དང་གཅིག་ཁར་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ང་བཅས་ར་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་དང་གཅིག་ཁར་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་མར་ལས་ཡར་སེམས་འདི་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་དགོ་པ་ཅིན་མར་ལས་ར་འགོ་བཙུགས་དགོ་པས་ལགས། ཨ་ལུ་འདི་ཆུང་ཀུ་ཅིག་སྒང་ལས་ཁྱད་མེད་སྨ་རེ། མར་བོ་ཏོ་རི་ཡར་སོང་པ་ཨ་ལོ་ཁྱད་མེད་ཡར་ལོང་ཤིག་ལམ་འགྱོ་ཤིག་ཟེར་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་མར་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་འགོ་བཙུགས་དགོ་པས་མེན་ན་ཏེ་ལགས། ཨོ་ད་ཨ་ནི་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ལུ་ཆུང་ཀུ་འདི་ཚུ་ལུ་ཨ་ནི་ཅིག་བྱིན་མ་ཚུགས་པ་ཅིན་དེ་ལས་མར་བོ་ཏོ་རི་སོང་པ་ཅིན་བོ་ཏོ་རི་འདི་ར་སྡོད་འོང་ལགས། ཨོ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་མར་ལས་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་བོ་ཏོ་རི་སོང་པ་ཅིན་ཁྱད་མེད་མས་ཨ་ལོ། ཡར་ལོང་ཤིག། ཨོ་འགྱོ་ཤིག། གདོང་ཁར་ཐོན་ཤིག་ཟེར། ཨོ་ཨ་ནི་གའི་ཌེནསི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་བྱིན་ནི་གི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་འཆར་གཞི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་བརྩམས། ལཱ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་གཙུག་སྡེ་མ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་དང་གཅིག་ཁར་ད་འདི་གཞུང་མིན་ཚོགས་པ་འབད་རུང་འདྲ་སྒེར་འབད་རུང་འདྲ་ང་བཅས་ར་གཞུང་གི་ལྷན་ཁག་འདི་ཚུ་འབད་རུང་འདྲ་དབང་འཛིན་འབད་རུང་འདྲ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ར་ང་བཅས་ར་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ཕྱག་ལཱ་གནང་པ་ཅིན་ཏེ་དཔེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་བཟང་པོ་སྟོན་ནི་གི་ཏེ་གོ་སྐབས་སྦོམ་སྦེ་མཇལཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ལུ། ལགས། ལགས། ག་ར་ལགཔ་གཅིག་ཁར་མཐུད་དེ་གིས་སྦེ་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དཀའ་ངལ་འདི་སེལ་ཚུགས་ཟེར་མཇུག་གི་བཀའ་འདི་གནང་མི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། པདྨ་ལྟེ་བའི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འཆར་གཞི་ལས་རིམ་ནཱ་ལས་ཕར་གོ་བརྡ་གི་ལས་རིམ་ནཱ་ལས་ཕར་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ལས་རིམ་ཚུ་ལེ་ཤ་ཡོདཔ་སྦེ་གསུངས་གནང་སྟེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། དེ་ཚུ་འགྲུབ་མི་ཚུགས་ཟེར་ཏེ་ང་ར་འདི་དོགས་པ་ཅིག་གིས་བཅད་མེད་ལགས། དམ་ཅན་མི་དབང་རྒྱལ་བཙུན་གྱི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད་ལས་འཁྲུངས་པའི་གཙུག་སྡེ་ཅིག་ཨིན་པས། དྲག་ཤོས་ཁྱོད་ར་བཟུམ་ཅིག་འབད་རུང་འདི་ནང་ལས་བསགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་མི་ཅིག་འབདཝ་ད་དེ་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགྱོ་ཚུགས་པའི་གི་རེ་བ་དང་སྨོན་ལམ་ཡོད་ཟེར། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་རིས་དུས་ཚོད་བཏོན་བྱོན། ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ག་ར་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཚན་རིག་དང་འཕྲུལ་རིག་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ལོ་2025སྤྱི་ཟླ་2པའི་ནང་ལུ་འཛུལ་ཞུགས་འབད་ནི་ཨིན་མི་Masters in Engineering in Renewable Energy དང་Masters in Construction Management ནང་ལུ་ས་སྟོང་གཉིས་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་ཞུ་ཡིག་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་29གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་www.cst.edu.bt ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་ཡང་བསྐྱར་དུ་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་སྲུང་སྐྱོབ་ཀྱི་སྒྲིག་གོ་བཀྲམ་སྤེལ་གྱི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་29དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10དང་སྐར་མ་30གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་23226000དང་ཡང་ན་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་། རྒྱལ་གཞུང་དངུལ་ལས་དབང་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་Document Management System བཟོ་བཀོད་དང་ཡར་དྲག་ཌི་པོལོའི་མེནཊ་གི་དོན་ལུ་རིན་བསྡུར་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་16གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་2ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.rma.org.bt གི་ཐོག་ལས་ཕབ་ལེན་འབད་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་བདག་སྐྱོང་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་2323111དང་ཐད་ཀར་ཨང་1ཀླད་ཀོར་2གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ནི་དང་ཡང་ན་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་nuser@rma.org.bt དང་tnorbu@rma.org.bt དེ་ལས་ཨུ་རྒྱན་l@rma.org.bt གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་མེ་ཏོག་ལྟ་བཤལ་གྱིས་ཏི་རུ་དངུལ་ཀྲམ་འབུམ་140,000སྦེ་ཉིནམ་18ཀྱི་རིང་ལྷ་ས་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཨིནམ་ལས་གནས་བཤདཔ་ཡང་ཉམས་མྱོང་ཡོད་མི་སྦེ་སྐད་བཤད་མི་ཡོདཔ་མ་ཚད་གནས་བཤད་ཡང་གནམ་ཐང་དང་བསྟུན་ཕུལ་དོ་ཡོདཔ་ད་ད་རུང་ཡང་ཉིནམ་བདུན་གྱི་རིང་ཏི་རུ་དངུལ་ཀྲམ་90000སྦེ་སི་རི་ལང་ཀ་ལུ་བེང་ཀོག་བརྒྱུད་དེ་བེང་ཀོག་ལུ་ཉིནམ་གཅིག་གི་རིང་ལྟ་སྐོར་དང་འབྲེལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཚེམ་མཇལ་ནི་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་སི་རི་ལང་ཀ་ལུ་ཡང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཚེམ་མཇལ་ནི་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། གནས་སྐོར་དེའི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་ཚུ་ཡང་3 སི་ཊར་དང་4 སི་ཊར་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཡོདཔ་ལས་མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་བཀའ་དབང་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་77737319ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྐད་གཉིས་ཟུང་འབྲེལ་གྱི་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་པའི་དོན་ལུ་ངག་ཐོག་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འདི་སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་29གི་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9དང་སྐར་མ་30ལས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་ལུ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཕྱི་སེལ་གྲུབ་མིའི་མིང་ཐོ་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་བཀོད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ངག་ཐོག་དྲི་ལན་གྱི་སྐབས་ལུ་མི་ངོམ་ཚུ་གིས་རང་སོའི་ཡིག་ཆ་ཚུ་ངོ་མ་སྦེ་གསལ་སྟོན་འབད་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཁྱོད་རའི་མིང་ཨང་གྲངས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་བྱིན་ཡོད་མི་དེ་གིས་སྐུགས་ཚད་མཐོ་ཤོས་ཡང་ན་དམའ་ཤོས་སྦེ་ཐོབ་ཡོད་པའི་གོ་རིམ་རྩ་ལས་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ཀླད་ཀོར་2322600གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Explore Amazing Himalaya ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་55000སྦེ་སྤྱི་ཟླ་11པའི་སྤྱི་ཚེས་8ལས་17ཚུན་ཚོད་བག་གྲོ་ར་ལས་ལྷོ་ཕྱོགས་དཔལ་གྱི་རི་ཚུན་ཚོད་དང་མུམ་བཱའི་ལས་བག་གྲོ་ར་ཚུན་ཚོད་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་གནས་རྩ་ཅན་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་22ལས་ཉིན་གྲངས་12ཀྱི་རིང་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་སྦེ་རྡོ་རྗེ་གདན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གནས་ཆེན་བརྒྱད་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་ལྷོ་ཕྱོགས་དཔལ་གྱི་རི་དཔལ་ལྡན་འབྲས་སྤུངས་གྲུབ་ཐོབ་80གི་སྒྲུབ་ཕུག་ཨེ་ལོ་ར་དང་ཨ་ཇན་ཊ་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་དང་གནས་སྐོར་དེ་གི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཡང་སྤུས་ཚད་ཅན་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་22ལས་ཉིན་གྲངས་12ཀྱི་རིང་གནམ་གྲུ་ནང་ལུ་སྦེ་རྡོ་རྗེ་གདན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གནས་ཆེན་བརྒྱད་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་གནས་སྐོར་གྱི་ལས་རིམ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། བྱོན་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་17749861གི Kuzuzangpo, welcome to BBS News. I'm Sonam Pem with the English news updates. Let's begin with the headlines. JSW School of Law launches Master of Legal Studies in Climate Change and Environmental Law program. Prime Minister Tshering Tobgay highlights Bhutan-India partnerships in renewable and climate change projects at NDTB World Summit. And Bhutan wins final group game, sets up semi-final clash with the Maldives in Bhutan T20 International Quadrangular Series. And now the details. The Jigme Singye Wangchuck School of Law launched its Master of Laws or Master of Legal Studies in Climate Change and Environmental Law program today in Thimphu. Her Royal Highness Princess Sonam Dechen Wangchuck graced the event. Indian Nobel Peace Laureate Kailash Satyarthi delivered a talk at the institution's inaugural lecture series in honor of His Majesty the King and His Majesty the Fourth Druk Gyalpo. The program will provide students with the opportunity to specialize in environmental law. The Master of Laws by coursework or research is a 1 or 2-year program designed for those with legal training and experiences in law to give expanded knowledge of law or subject specialization. The Master of Legal Studies program will allow those coming from non-legal backgrounds and experiences to pursue a postgraduate legal education. This is highly timely that we start a program on climate change and environmental law, which are the burning topics in the world. And I believe, and we believe that Bhutan can definitely be the leader in this world. And under the guidance and stewardship of Her Royal Highness, our Honorable President, we did the soft launch today. So, but the program will start in August 2025. Many international students will join this program, and we'll also have diverse faculty, international lecturers, professors, lawyers coming here to teach our students. So they'll receive a unique background of teaching. Why? Because Bhutan is few of the carbon neutral countries in the world. So which better country than Bhutan to study environment? And also the students here will get a unique blend of local and traditional legal frameworks of Bhutan. Additionally, the JSW School of Law inaugurated the Wisdom for the Future Jigme Singye Wangchuck Lecture Series. The inaugural lecture featured Nobel Peace Laureate Kailash Satyarthi, who was recognized for his work on children's rights and education. Invited by Her Royal Highness Princess Sonam Dechen Wangchuck, he delivered a talk titled Right to Education for Our Children in the 21st Century. We are talking about and remembering and committing ourselves for those 250 million children who are not in school today. I have a big place for Bhutan in my heart. Some years ago, when I learned that you are among the first countries who have made education free in primary and secondary schools. That is not the case in many countries. Idea about the right to education for all young people, I think, is something that can inspire our children who have the privilege to be in a school, to be able to get an education. Wisdom for the future, I think, is something that we all need, not just young people in schools and in colleges, but also for adults. The lecture series is organized by the JSW School of Law in collaboration with the Prime Minister's Office. Officials stated that this series is a tribute to His Majesty the King's timeless wisdom and honors the legacy of His Majesty the Fourth Druk Gyalpo, whose leadership and values of justice, service, and wisdom continue to guide Bhutan. The lecture series will take place annually, coinciding with significant national celebration. Singye Dema, BBS News. Besides the thought-provoking panels on leadership, innovation and entrepreneurship, the recently held Bhutan Innovation Forum saw several Bhutanese youth showcasing prototypes of technologies, including smart infrastructure. Among them was a group of students from schools in Thimphu exhibiting a model of a smart bridge. Designed to prevent accidents and improve safety on roads, the bridge incorporates a weight detection system that alerts drivers of potential overloads. The main feature of the model bridge is a sensor that can detect the weight of a vehicle before it crosses the bridge. The prototype is designed to maintain safety standards by restricting vehicles from carrying loads beyond a bridge's carrying capacity. One of the components we have used are the Arduino Uno. A group of eight students who engaged in a month-long STEM exploration summer program in Robotic and IoT Training Institute designed the prototype. Before crossing this bridge, there is this device called the load cell. So this load cell, when the vehicle comes, the vehicle has to stay on this platform where the load cell is placed underneath that platform. So this load cell will weigh the vehicle, and then when the vehicle is weighed, if the vehicle is too heavy, the LED will light up and the servo motor will close the gate, telling the heavy vehicle's driver to go to the side parking and take out its heavy loading. The items we've used is Arduino Uno, a mini breadboard, a amplifier module, a load cell, a servo motor and a LED. The recyclable items that we used is the popsicle sticks and some few woods la that we found outside la. Building of the bridge was done by the kids la. Then when it came to fixing the components, that was also done by the kids, except for the load cell la, which needed some adults ki hand. So rest, I think I should say like 80% were done by the kids. And when it came to the programming, the coding la, then obviously one of the instructors, he helped la. He explained how it would change the way bridges are being used across the country if the prototype materializes in the future. For now, we started as a prototype model, which can really be implemented in the real world. So our future plan of expansion would be one of the advisors la. He has commented saying that what if we could present this smart bridge to the Minister of Infrastructure, so that in the remote east nang la, so you never know, there can be catastrophic accidents or there could be bridge collapsing. But the whole idea is to maintain the safety standards of the bridge la. Students said such STEM exercise encourages them in pursuing STEM subjects, besides helping them build their social responsibilities with a renewed sense of belongingness. For Dechen Choden, this is Deki Lhazom for BBS News. Tashichhoeling Gewog in Samtse held a by-election for the post of Gup today. 36-year-old Sanjok Khaling Rai from Dangling Gangju Chiwog is the new Gup elect. He won the by-election by securing 407 votes from a total of 1,299 votes received. Five candidates contested for the position. The by-election was held following the demise of the previous Gup. Similarly, Bangtsho Chiwog of Samdrup Jongkhar's Dewathang Gewog held a by-election today to elect a new Tshogpa. 43-year-old Jimpa Tharchen is the new Tshogpa-elect of the Chiwog. He secured 145 votes, while the other candidate, Karma Chezom, secured 134 votes. The post remained vacant after the demise of the former Tshogpa. At the NDTV World Summit 2024 yesterday, Prime Minister Tshering Tobgay emphasized key areas of partnership between Bhutan and India. Highlighting India's pivotal role as a leading country in the global south, the Prime Minister underscored Bhutan-India collaboration in renewable energy projects. The Prime Minister also highlighted Gelephu Mindfulness City and how its strategic location along the border will help both countries. Speaking about India's exemplary leadership, economy and innovations, Prime Minister Tshering Tobgay said India is a role model for the global south. As a matter of fact, if there's anybody, any country that can sort out today's problems, it is India. Economic problems. The world looks to India as a market. The COVID pandemic, the world looked to India for vaccines and medicine. Even Russia and Ukraine, if there's any person who can sort it out, I do believe it is Prime Minister Modi. Speaking about Bhutan-India friendship and partnerships, the Prime Minister also shared insights on how the Gelephu Mindfulness City will benefit India as well. He said that the Gelephu Mindfulness City has been purposely placed on the border with India. Moreover, acknowledging India's assistance for the 13th Five-Year Plan, the Gelephu Mindfulness City and the Economic Stimulus Program, the Prime Minister also spoke on other key developmental areas that the government of Bhutan and India are working on. Renewable energy and climate change are a few of the major partnerships that the two countries are collaborating on. This year, we're going to inaugurate another 1,020 megawatts, again in partnership with India. In the next 5 years, we're looking forward to launching almost 2,000 megawatts of new projects, all with the partnership of India. So from solar alliance to protecting our forests and biodiversity, to even looking after the big cats, an alliance of big cats, we work closely with the government of India. The summit brought together global leaders to discuss key global issues. For Sangay Chozom, Devika Pradhan for BBS News. Potato growers selling their harvest at the Phuentsholing auction yard are fetching better prices this year. Depending on the quality, farmers are getting up to 50 ngultrum for a kilogram. The Food Corporation of Bhutan has auctioned only 6,000 metric tons of potatoes so far and sold it to India, generating more than 152 million ngultrum. By this time last year, FCB had auctioned over 10,500 metric tons of potatoes to generate the same amount. Farmers at the Phuentsholing auction yard are all smiles as they fetch better prices for potatoes. Potato growers from the western region of the country mostly bring their harvest to Phuentsholing auction yard. Despite the good price, some farmers have reported lower production this year. ད་ད་རེས་ནངས་པ་ཨ་ཙི་ཙི་གོང་ཚད་ཡར་ཐེབས་སྦེ་འགྱོ་མི་འདི། I think the price is better this year due to low production. During the potato growing season, there were unfavorable weather conditions which hampered production. This has reduced the production by almost 30%. This time, I'm very happy with the prices. ཧེ་མ་དང་ཕྱད་པ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ལས་ད་30་དེ་ཅིག་མར་ཕབ་ར་ཡར་སོ་ཡི། This year, the price is good. Last year, we could not even recover the transportation charges. If we can fetch good price like this, it is encouraging. But if the prices are like last year's, it is discouraging to work hard. This year, I think the production is slightly low as many people got discouraged by last year's potato prices. Many people at my village in Khotaka opted to grow other crops such as wheat. FCB officials said the price has surged due to low potato production in India, leading to increased demand for Bhutanese potatoes. ཏེ་གོང་ཚད་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་སྟེ་གི་ཡོད་ལགས། ཏེ་ད་དུས་ཅི་འདི The potato prices have been better this year. Currently, they fetch 50 ngultrum per kilogram. The lowest is about 22 ngultrum. If you see last year's price, the highest was about 25 ngultrum, and it went down to as low as 10 ngultrum per kilogram. མཐོ་ཤོས་ར་ཏེ་ད་25་དེ་ཅིག་ཡོད་ལགས། Meanwhile, FCB officials said that the opening of the new auction center in Wangdue Phodrang has helped reduce the waiting time and address other inconveniences at the auction yard in Phuentsholing. They said only a few farmers from Wangdue Phodrang bring their potatoes to Phuentsholing. Officials are urging farmers to expedite their harvest and bring them to the auction yard without delay. For Kinley Dema in Phuentsholing, Tshering Zam, BBS News. Bhutan will soon have flights to Malaysia. Bhutan Airlines launched fixed departure flights connecting Malaysia and Bhutan. The launch was announced yesterday at Kuala Lumpur. The first flight is scheduled for 20th December later this year. In a news release, the airline stated that this will facilitate travel between Bhutan and Malaysia, allowing more people to experience Bhutan's beauty and cultural heritage. This announcement follows the airline's launch of fixed departure flights to Vietnam starting January next year, and the launch and operations of fixed departure flights to Mumbai and Bengaluru in India earlier this year. The Snowman Race will begin on Thursday from Laya in Gasa. The runners who are currently in Laya are all prepared. 16 runners, including seven Bhutanese, are participating in the Snowman Race, which is one of the world's toughest races. The Snowman Race Secretariat briefed on the various technical and medical aspects of the race to athletes. The international athletes arrived in the country last week. Runners came ahead of the program schedule to Laya for acclimatization. Unlike the previous race, this year, the race will start from Laya in Gasa on the second day of the seventh Laya Royal Highland Festival on Wednesday. The race will conclude on the 28th of October in Bumthang. The previous race started from Gasa Dzong. Runners will navigate more than 183 kilometers of wild landscapes and cross mountain passes, testing their endurance in one of the toughest high-altitude races on the planet. The runners are hopeful that they can take the race easily as they received enough training. ཏེ་གཙོ་བོ་ར་ད་རང་གི་སྟབས་ལས་བརྟེན་འོང་ཟེར། ཏེ་ཉིནམ་གཅིག་གི་དབང་དུ་ལུང་ད་ཟེར། It depends on our luck and the weather conditions, since it is time for snow. Otherwise, I do not have any problem. I have thoroughly trained myself and I am mentally prepared. ཊེ་ནིང་འདི་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་འབད་དེ་གི་ཡོད། ནང་ཚུ་གུ་ལས་ཏེ་གྲ་སྒྲིག་སྦེ་ར་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་ཧེ་མ་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ང་འདི Earlier, I had some problems since it was my first time running in such a race. I feel I will not face any problem this time since I have experience. I'm really happy since I got enough training this time. I am really scared, I have to say, especially for the nights, to sleep, to freeze, to recover. So I will take it easy to make it to Bumthang. I did a lot of training at home, but only at 3,000, and then the last two days of hiking. So let's see. According to the coach, runners are well prepared for the race. ང་བཅས་ཀམ་པི་ཊི་ཤཱན་གྱི་ཕེསི་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་ག་ར་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ལམ་གྱི་ཐད་ཁར། We are in the competition phase and we are all ready now. Everyone is acclimatized and learned about the landscape and its environment. We achieved good result in 2022 and we are expecting better result this time. འབད་རུང་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་ཧེ་མ་བ་ལྷགཔ་སྦེ་ད་རེས་ཐོན་ནི་གི་རེ་བ་སྦོམ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། For medical support, we have support assistance from GD. They will have one doctor head and their assistants. And then before campsite, there is a checkpoint. There also we will have medical assistance from Royal Bhutan Army. And then just in case of emergency evacuation, we have support from Druk Air also lah. Beyond the competition itself, the Snowman Race serves as a powerful platform for raising awareness about climate change. The race highlights the melting glaciers of the Himalayas, a stark reminder of the impacts of climate change on the mountain ecosystem. For Changa Dorji in Gasa, Devika Pradhan for BBS News. The Bhutanese men's cricket team secured their second international win on home soil, defeating Indonesia by 56 runs in the Bhutan T20 International Quadrangular Series in Gelephu this afternoon. The victory placed Bhutan second in the league standings behind Thailand, setting up a semi-final clash with the Maldives tomorrow afternoon. Our reporter Sherab Dorji sent in the match report from Gelephu. Tails is the call. It's a head. For the third consecutive match, Bhutan won the toss, but this time they opted to bat first. Openers Tenzing Rabgye and Supreet Pradhan gave Bhutan a strong start, adding over 40 runs in the first six overs. After Supreet was bowled by Indonesian captain Danielson, Rangjung Meko Dorji stepped in, forming a 90-run second wicket partnership with Tenzing Rabgye. Both batters scored half centuries, helping Bhutan reach 144 in their 20 overs. In response, Indonesia faced a daunting chase, having not surpassed 100 runs in the tournament so far. Despite a steady start, tight bowling from Sonam Yeshey and Jigme Singye stifled their progress. Spin bowlers Namgay Thinley and Supreet Pradhan took seven wickets between them, restricting Indonesia to just 88 runs. Rangjung Meko Dorji was named player of the match for his maiden T20 International 50. It felt really good. It's my first 50 for Bhutan. So, you know, for doing it for Bhutan, it really means a lot to me. And I hope now this same momentum goes throughout the semi-finals and the finals. I think for me, I have to spend some time in the middle, read the wicket. That's what the captain told me to do. And I listened to him, and today it really paid off. ད་ང་གིས་ཕརསཊ་དང་སེ་ཀེནཌ་མེཆ་ནང་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་མ། I couldn't perform well in the first and the second match, so I was determined to make a comeback. Today's half century has given me a lot of confidence to play a similar innings in the next match. The stage is set for the semi-finals. Thailand is heavily favoured to secure a spot in the final as they face Indonesia in the first semi-final tomorrow morning. In the afternoon, Bhutan will aim for a third consecutive home win and a place in the final as they take on the Maldives. Reporting from the Gelephu International Cricket Ground, this is Sherab Dorji for BBS News. Earlier today, Thailand secured another win, defeating the Maldives by 44 runs in the Bhutan T20 International Quadrangular Series. Thailand posted 154, led by captain Austin's second half century of the tournament and Chatpaisan's 41. The Maldives struggled in the chase, with only captain Yusuf making a notable contribution, finishing unbeaten on 57. The Maldives fell short, managing just 110 despite losing only three wickets. A reminder of the headlines. JSW School of Law launches Master of Legal Studies in Climate Change and Environmental Law program. Prime Minister Tshering Tobgay highlights Bhutan-India partnerships in renewable energy projects at NDDB World Summit. And Bhutan wins final group game, sets up semi-final clash with the Maldives in Bhutan T20 International Quadrangular Series. In the weather forecast from the NCHM, over the next three days, the country will experience partly to mostly cloudy skies with light rain. Gusty winds are expected in some northern areas. And according to the center, a well-marked low pressure area over the east central Bay of Bengal formed yesterday intensified into a depression today, moving west-northwestwards. It is expected to strengthen into a severe cyclonic storm by Thursday, making landfall over West Bengal at night. As a result, light rain is predicted across Bhutan from today till Friday. And that's all from the newsroom. For news and updates, visit bbs.bt or follow us on social media. Thank you for joining us. The Ministry of Health has made the flu vaccination available to the following five high-risk groups: elderly people 65 years and above, children 6 months to below 24 months, pregnant women, health workers, people with existing medical conditions. The aforementioned eligible individuals are requested to register in the Bhutan vaccine system if you have not previously registered, with support from the nearest health facilities. Get vaccinated from the nearest health facilities as per the schedule of respective districts. While you come for the vaccination, please bring along the following: pregnant women and children, MCH handbook, people with existing medical conditions, medical prescription, others, citizenship identity card, resident identity card or passport or any other identification documents. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the date and venue for the viva voce for the post of four bilingual reporters. The viva voce will be held on 29th of October, Tuesday, at the BBS head office starting from 9:30 a.m. Shortlisted candidates must produce your documents in original at the time of interview. The list of shortlisted candidates is available on our website, www.bbs.bt. Please note that the serial number against your name on the list does not indicate ranking. For more details, please contact HR section at 322600 during office hours. The College of Science and Technology announces that applications are now open for two master's programs for the February 2025 intake: Masters in Engineering in Renewable Energy, Masters in Construction Management. The deadline for submitting application document is November 29, 2024. For more information regarding eligibility and required documents, please log on to www.cst.edu.bt. The Bhutan Broadcasting Service would like to re-invite sealed quotations from eligible firms for the supply of security uniforms. Tender documents must be submitted within 29th of October 2024 before 10:30 a.m. and it will be open on the same day at 11 a.m. A complete set of bidding documents can be purchased from the procurement section during working hours. For further clarification, contact the procurement section at 02322600 during office hours or visit www.bbs.bt. The Druk Air Corporation Limited invites candidates who have submitted complete documents for the post of cabin attendant for preliminary interview from 4 to 8 November 2024 at Khanku Resort, Paro at 9 a.m. sharp. Please visit Druk Air website for name and other important details at www.drukair.com.bt. Druk Air Corporation Limited will not be responsible if any candidate does not appear on the announced date and time or if any candidate does not have required documents as announced on Druk Air website. The Royal Monetary Authority of Bhutan invites sealed bids from eligible and qualified bidders for the design, development, deployment and support of document management system. Tender documents must be submitted within 19th November 2024 before 11 a.m. and it will be open on the same day at 2 p.m. A complete set of bidding documents can be downloaded from www.rma.org.bt. Interested eligible bidders may obtain further information from administrative section at 02323111 or extension number 102 during office hours or email to nuser@rma.org.bt or tnorbu@rma.org.bt or ugenl@rma.org.bt. The Bhutan Broadcasting Service would like to announce that the written test for the post of five radio producers English will be held on 26th of October 2024, Saturday, at BBS head office from 9:30 a.m. Please refer to the list of shortlisted candidates available on our website www.bbs.bt. For more details, please contact HR section at 322600 during office hours. Experience every moment with BBS services. Whether it's the cultural vibrancy of a district tshechu, the thrill of archery, the passion of a football game, the wisdom of seminars, or any other life event, BBS has you covered. Our affordable packages and professional service bring your events to life. Contact our marketing officer for more information at This buzz of honeybee is an essential sound of spring and summer. Into the garden, she meanders through flowers and winds on to plants and trees. This hard-working social insect is very crucial for our food supply and human livelihood. As the pollinators keep roving, agriculture pursues for better harvest. Even the fruit like papayas, pumpkins, cucumbers, apples, oranges, strawberries, vegetables, and animal fodder like clover depends on bees. Bees know how to handle the environmental conditions that take place inside our garden. Without pollinators, our planet would one day trigger a larger crisis than global warming. Around the world, the scientists who study about bees have already warned that the numbers of bees in the world is declining each year because of human threats, mainly through loss of habitat. Bees, like any other pollinators, forage for food. Meadows like this provide them plentiful supplies of nectar and pollen from wild flowers. But this meadow is slowly becoming a rare sight in the countrysides as the development taking place. Even with the growing population and the price of cereal crops increasing, more and more areas of land use will lead to monoculture farming, where only a single crop is grown. Bees usually don't feed on this food crop and eventually die from starvation. On the other hand, devoid of this tiny insect looking for flowers, many horticulturists will suffer from less fruiting. The fruit plants will not produce fruit suitably without the help of pollinators. Bees are vital even for the biodiversity and balanced ecosystem. And if these pollinators are not there, there will be fewer yields of crops. As the bee goes around the flower collecting nectars, the pollens on the bees from one flower to another flower get absorbed on sticky scent part of the flowers. Pollination is very crucial in the sexual reproductions of flowering plants. It is the only one way that male sexual insert the pollen is brought to the female sexual. In this way, bees are very important for our entire agriculture produce. It is the reality that the people have to take care of bees. To ensure sustainability of bees population in our surroundings, human being must establish measures to ensure pact between flowers and pollinators to stay intact. If we don't do that, the pollination process may collapse. Food supply will shrink and the world hunger will continue to mount. When we talk about bees and its value for humankind, the farmers in southern Bhutan seem to be very much aware of this social insect from the time memorial. Although they lack scientific evidence and approach, beekeeping is one of the legacies amongst people in southern Bhutan. The most unique bee reared by the farmers in the south is Trigona species of bees, which is locally known as putka in their dialect. This species of bees is commonly seen in villages of southern regions, but it will be available in some parts of the eastern Bhutan. These kinds of sting bees are there in some parts of eastern Bhutan. People in eastern Bhutan do not understand whether these bees will produce honey or not. If they have the idea about these bees, I hope they will definitely rear for good purpose. It's very easy to rear. The only task that the farmer needs to perform is to provide them a simple hive. Putkas are stingless and harmless species of bees, usually come in two colors, black and yellow. The yellowish bees build a special entrance which looks like a tube, unlike the black one that distinguishes them. The senior research assistant, Mr. Game Thinley, while making a tour to several villages, made a detailed study on the ancient method of keeping the stingless bees. He said that the method they use to harvest honey is very rude. This method is very old and improper. Thereby, the RNR research is looking for possibility to improve this hive by introducing the new system, that is improved hive system. I'm still on the line to make the research about it and characteristics of this stingless bees. ད་ཨ་ནི་གི་ཞིབ་འཚོལ་འབད་བའི་སྒང་ཡོད་ཞུ་ནི། Putkas are not only stingless, its honey is believed to have medicinal values. The honey from these stingless bees helps children suffering from illness like pneumonia, cough and wounds inside stomach. Its honey fetches a very good price if sold. Comparing the honeybee's honey, some farmers sell at the cost of Nu 2000 per liter and some sell it at cost of Nu 1000 per liter. It takes longer time to produce honey comparing to common honeybees. Unlike stingless bees, Apis cerana, locally known as honeybee, is also commonly reared by the farmers in Sarpang Dzongkhag. A farmer like Manilal Rai started to rear honeybees when he was 15. Now, Manilal is bold to open his beehive to see that what his honeybees are doing inside the hive. To home his honeybees, he normally use a piece of man-made wooden hollow log, and such beehive is used by many beekeepers to get a supply of honey in the past. हामीले देख्दा र थाहा पाउँदा चाहिँ बाबु I still remember the days when my father used to teach me how to handle honeybees in this kind of wooden hollow log. Today, most of our beekeepers here in Samkhara village try to shift for modern method of beekeeping. As a result, traditional way of beekeeping like this is disappearing. Only those farmers who do not know how to handle modern means of beekeeping use this kind of old method to rear honeybees. Use गरिरहेको छ, यही चलाइरहेको छ। Mr. Game Thinley not only visits the beekeepers in Jigmecholing Gewog, he went around several villages in the south central regions like Dagana, Tsirang and Sarpang to make out how farmers rear honeybees. As he travels across villages in the south central parts of Bhutan, he found out a similar kind of beekeeping method inspired by the forefathers. The Apis cerana ཟེར་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་གི་ལོ་ཀཱལ། This is one of the domesticated local honeybees known as Apis cerana, generally found in southern central village of Bhutan. Before RNR research gave training for the farmers on improved methods of beekeeping, they have been using these methods to home honeybees. Not only that, they also keep honeybees on walls as well as in the boxes and log hives. ཡ་ཧམ་པ་གསུམ་སྦེ་ཁོང་གིས་ཡང་གསོ་སྐྱོང་འབད་ནུག་ལགས། This long established method of beekeeping, according to Game Thinley, is one of the age-old trends that in fact serve them as a momentum towards preserving bees. However, this, he said, is not a standard method of beekeeping scientifically because it entails lots of problems and difficulties, especially when it comes to monitoring the honeybees inside their hives. In this kind of beehive, firstly, the beekeepers will face series of difficulties. Beekeepers need to monitor their honeybees regularly in order to check the populations of bees, how do honeybees work, and what is the amount of honey accumulated inside the honeycomb. If they keep honeybees in the hives made out of hollow logs, honeybees will cover everything and cannot handle it properly. Moreover, when they extract honey, they remove whole things out and the honeycombs are squeezed by hands to take out the honey, which is also unhygienic. དེ་ལས་ཨ་ནཱ་ལུ་གཙང་སྦྲ་གི་གཙང་སྦྲ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མེད་ལགས། Knowing the facts and disadvantages, the RNR research had introduced an improved method of beekeeping that provides beekeepers an easy handling, convenience while monitoring, and proper harvesting standard without causing much damage to honeybees. ད་ལེགས་ཤོམ་བཟོ་ནི་གི་ཐབས་ལུ་ང་བཅས་ཞིབ་འཚོལ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ། The RNR research encouraged those interested beekeepers to use modern ways of beekeeping by providing training and educations on modern beekeeping. The new methods of beekeeping introduced to our local beekeepers is very convenient and easy to get into the work of honeybees. In fact, I can show you how these modern methods of beekeeping works comparing to the traditional methods of beekeeping and make out what is all about modern methods of beekeeping in Samkhara village. In this beautiful valley of Jigmecholing Gewog, honeybees are in plenty, busy collecting nectars and pollinating flowers. Most of the farmers here rear honeybees for its medicinal values, pollination, and cash for the family livelihood. After the inception of Samkhara Tsipjam Gongphel Tshogpa in 2006, many beekeepers in Samkhara village further encourages to improve their life more lively and comfortably by keeping honeybees in their farm. Welcome to Honey Valley. Why not you become a good beekeeper and make your living comfortable by starting a beekeeping business in your farm? Getting started in the beekeeping business is very simple. A basic thing that you need to keep in your mind is how to handle honeybees. Game Thinley, who has been dealing with honeybees, will explain you a few techniques of modern beekeeping. He will also show you some ways to handle and monitor honeybees to make yourself a better person to get into a beekeeping business. Game Thinley accepts beekeeping activity as a wonderful profession. It is really amazing an opportunity to experience his real life and to save our planet Earth in a small way. The beekeepers in Samkhara too loves honeybees, and they treated honeybees as valuable insect. They are now realized to keep their honeybees in a serene artificial hive. This artificial beehive serves them two purposes: production of honey and pollination of nearby crops. This is the box or movable beehives which we have introduced recently. Along with this beehive, we need to place the stand like this to keep the box upright. Then you have to put down the bottom board and create an entrance for honeybees to move it in and out. This bottom box is known as a brood box. In this brood box, you can see thousands of workers, hundreds of drones, and a queen. On the top of bottom box, you can also add super, where the honeybees used to store honey and pollen for their food. Brood box ནང་འདི་ཏེ་སྒོང་རྡོག་ཡོད་རུང་དེ་ལས་ནང་ཁོ་ན་རོ་པོ་ལན་ཟེར་ད་ལགས་ལྟོ་འདི་ཚུ་ཁོང་བཟའ་ནི་ལྟོ་འདི་ཚུ་ག་ར་ཨ་ནཱ་འོག་ལུ་སྦེ་འགྱོ་འོང་ལགས། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུ་ཏེ་ཡར་ལྟག་ལུ་ཏེ་གྱང་ཙམ་འགྱོ་འོང་ལགས། When this super box is filled completely, then you can add another second super box on this and cover it with top covers. ཡར་ལས་ཨ་ནི་ཁབ་ཏོ་འདི་ཅིག་ཨ་ནི་བཞག་ནི་ལགས། Such an enclosed structure of beehive is a man-made beehive, often kept in a proper bee yard. Sometimes this beehive is easily transported to another bee yard so that bees can pollinate crops in other areas. Therefore, the hive is designed in such a way that provides basic advantages to work comfortably with honeybees. ཧེ་མ་གི་ལུགས་སྲོལ་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཕྲེམ་ཟེར་སླབ་མི་མེད་པ་ལགས། ཁྲོམ་ཁྲོམ་ས་ནང་སྦེ། You cannot see this type of frames in the beehives made of wooden hollow logs, whereas in modern methods we have eight frames like this in each box. In presence of these frames, beekeepers can easily check the general health of beehive, bee population, how bee performs their work over time, and the amount of honey collected inside the honeycombs. For instance, I hold a frame of honeycombs in my hand. Here you can see two types of color. The one which is brownish in color signifies a matured part of honeycombs, and the yellowish part of honeycomb is the one which they recently built. Likewise, what you can see here is a pollen. In other part attached to the cell that looks like a tiny grain of rice are all eggs. Very soon, these eggs will hatch into a tiny grub and the larva stage of honeybees. ཨ་ནཱ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཕྱུ་གུ་ཨིན་ལགས། ད་ལྟོ་ཅང་མིན་འདུག་པ་ལགས། ཕྱུ་གུ་ཅང་ཅིག་མེན་ལགས། In a sunny day in Batase village, we came across a prominent beekeeper. He is busy cleaning beehives without recess, looking at each side of every frame in the hive. It looks unsafe, surrounded by numbers of honeybees, but this particular visual instincts me to ask the question to Gem Thinley if there is any trick to handle honeybees like this. ཏེ་ང་བཅས་རྩིགཔ་ཅན་སོ་ད་ལག་ལེན་འཐབ་ཐངས་ཅིག་ཟེར་མི་འདུག་ནི་འདུག་པ་ལགས། Most of our people fear to handle honeybees, but there is nothing to scare about it. Honeybees will not sting if you don't get panic. When you handle honeybees, you should not stand in front of the entrance. If you happen to stand in front of the entrance, there is very chance to get stung. Instead, you should always remember to carry a walkout by the side of the hives so that in and out movement of honeybees will not be disturbed. Honeybees that live in artificial hives or colonies are not generally aggressive, but they become aggressive if we threaten them. Therefore, beekeepers sometimes use bee smoker to cover up pheromones that might result from working in the hive. If the sting of honeybees get pumped into your body, then you should not rub it roughly. What you need to do is to remove it like this with your fingernail or with the help of knife, so that you won't get soiled. I got stung just few seconds before, and that's why she's stinging me again. Apiculture. Apiculture means a scientific method of rearing insects that can produce honey and wax. After all, what beekeepers want is honey, but how do they extract honey? For Samkhara Tsipjam Gongphel Tshogpa, they use this kind of honey extraction machine to extract honey in a hygienic manner. This is a honey extraction machine. These machines have several chambers to place honeycomb separately like this after removing the entire honey cap. This machine can adjust eight frames of honeycomb. After putting all the frames of honeycomb in the machines separately, you have to spin each machine like this. By the pressure of very first spinning, honey will dip down into the machines and fill it. Once you have finished extracting all the honeys, you can put the honey back into the same hive as usual. Then we place filter and open up this tap to let honey flow into the container. 500 ml को बोतल रहेछ। After that, the collected honey is then packaged into several 500 milliliter bottles and labels it as pure and natural local honey. 120 थियो, अब चाहिँ अलिकति यसको चाहिँ रेटमा अलिकति हाइस गर्नुपर्छ होला भन्ने विचार छ। अब 140 छ। हजुर, 140 सम्म चाहिँ। Samkhara Tsipjam Gongphel Tshogpa at present consisted of 120 households in five different villages. In each household, there are about 5 to 30 beehives. And this group of beekeepers sold around 1,500 kilograms of honey last year. यताउति हामीलाई घरको खर्च गर्नुको लागि नुनहरू। And this method of beekeeping is very easy and convenient for us. Bee give us cash to buy some needy items for my family. पुग्दैछ। I am very happy to be a well-known beekeeper since I know how to handle it properly, and this method of beekeeping is very easy and bees give us cash to buy some needy item for my family. यसमै राम्रो रहेछ, हामीलाई चाहिँ राम्रो लाग्दछ। Today, a group of beekeepers in Samkhara works very hard to keep their beekeeping business growing successfully, and they are lucky to have a research person like Gem Thinley. Whenever the group faces some problems, Gem Thinley timely visits them to render services and monitors them instantly. Reason why I came here today to meet you is whether your beekeeping works is going well or not. भनेर यो हेर्न आएको। अब पहिलाको भन्दा धेरै नै प्रोग्रेस देखाइराखेको छ, बढाइराखेको छ मान्छेले। We are doing fine and showing progress in each year. पहिला त कति छोडिहाल्यो, छोड्नेले छोडे पनि। Even the beekeepers are now looking for advanced means to upgrade their business, and everybody is working hard. यता चाहिँ अब जुन चाहिँ आउने I hope we will have very good harvest by the end of November and December. राम्रै हुन्छ भन्ने मलाई चाहिँ एउटा विश्वास छ। आकाशको यो मौसम राम्रो नहुँदाखेरि Of course, this year we experienced very bad weather during summer season. We could not keep honey in stock, but I have full hope that the product will be better in coming months. जुन चाहिँ 2-3 महिना मात्रै छ पर्खिनुपर्ने, त्यो सिजनभित्रमा चाहिँ आउँछ भन्ने एउटा विश्वास मात्रै छ सर। You said you had a problem of bad weather this year. You mean honeybees left this place or died because of bad weather? कस्तो भयो? नभागेकोहरू चाहिँ भाग्यो, बेसी प्रायमा भाग्यो। Some honeybees are migrated to other places. Suppose if I have 15 hives, about two to three beehives remained empty. What I noticed so far is honeybees tend to migrate because of unsuitable weather and food during wet and humid seasons. But I didn't see any death cases of honeybees this year. मरेको चाहिँ भेटेको छैन। Are you sure this is not because of disease? हजुर। Like teacher, like student. The chairman of Samkhara Sibjam Gongphel Tshogpa, Manilal Rai, too cares for honeybees. He listens to what his coach said and he always makes use of his knowledge given by his trainer. When the sun rays penetrate towards his bee yard, early morning he makes a visit to his bee yard and start taking care of his honeybees by maintaining well hygienic beehives. यो चाहिँ भर्खर आएको sir. Given the guidance and training by RNR Research, he gained confidence to deal with honeybees, and Manilal is even known as Master of Honeybees by his friends. He identifies his honeybees. एक साल बस्यो सर यसमा, अहिले 9 दिन मात्रै भएछ। अहिले नयाँ बनाएको? नयाँ बनाएको यो चाहिँ। यो जुन पहिलाकै नौरी हो सर, कलर पनि त्यही छ। कस्तरी चिन्छ? यो कलरबाट चिनिन्छ सर। हो? हजुर, साउन्डबाट पनि चिनिन्छ सर। यो पहिलाको र नयाँ र पुरानो। रानी चेक गर्नु पनि सकिन्छ। माउ। रानी छ, रानी छ? रानी पाउँछ सर, रानी पाउँछ। हेर्नु त। म रानी हेर्छु सर। यहाँ पायो, यही। को छ? कहाँ छ? देखाउनु। मेरो औँलाको टुप्पोमा छ। एकछिन, एकछिन। यहीँ। भेटेँ, भेटेँ। ठुलो, सबैभन्दा ठुलो लामो हुन्छ सर। आएर बस्छ सर। Beekeeping is very interesting, and if you take it, it is a part of your life. You may have never even considered a bee except for the fact that they sting. But bees, especially the honey bees, have very important jobs. If you happen to love honey, you can appreciate bees for that. Without bees and pollination, we would not have enough foods we eat today. Conserve bees, bees will definitely conserve your purpose. No bee equals no fruit and no honey. The Ministry of Health has made the flu vaccination available to the following five high-risk groups: elderly people 65 years and above, children 6 months to below 24 months, pregnant women, health workers, people with existing medical conditions. The aforementioned eligible individuals are requested to register in the Bhutan vaccine system if you have not previously registered, with support from the nearest health facilities. Get vaccinated from the nearest health facilities as per the schedule of respective districts. While you come for the vaccination, please bring along the following: pregnant women and children, MCH handbook, people with existing medical conditions, medical prescription, others, citizenship identity card, resident identity card or passport or any other identification documents. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the date and venue for the Viva Voce for the post of four bilingual reporters. The Viva Voce will be held on 29th of October, Tuesday, at the BBS head office starting from 9:30 a.m. Shortlisted candidates must produce your documents in original at the time of interview. The list of shortlisted candidates is available on our website, www.bbs.bt. Please note that the serial number against your name on the list does not indicate ranking. For more details, please contact HR section at 322-600 during office hours. The College of Science and Technology announces that applications are now open for two master's program for the February 2025 intake: Masters in Engineering in Renewable Energy, Masters in Construction Management. The deadline for submitting application document is November 29, 2024. For more information regarding eligibility and required documents, please log on to www.cst.edu.bt. The Bhutan Broadcasting Service would like to re-invite sealed quotations from eligible firms for the supply of security uniforms. Tender documents must be submitted within 29th of October 2024 before 10:30 a.m. and it will be open on the same day at 11 a.m. A complete set of bidding documents can be purchased from the procurement section during working hours. For further clarification, contact the procurement section at 02 322 600 during office hours or visit www.bbs.bt. The Druk Air Corporation Limited invites candidates who have submitted complete documents for the post of cabin attendant for preliminary interview from 4 to 8 November 2024 at Khanku Resort, Paro at 9 a.m. sharp. Please visit Druk Air website for name and other important details at www.drukair.com.bt. Druk Air Corporation Limited will not be responsible if any candidate does not appear on the announced date and time or if any candidate does not have required documents as announced on Druk Air website. The Royal Monetary Authority of Bhutan invites sealed bids from eligible and qualified bidders for the design, development, deployment and support of document management system. Tender documents must be submitted within 19th November 2024 before 11 a.m. and it will be open on the same day at 2 p.m. A complete set of bidding documents can be downloaded from www.rma.org.bt. Interested eligible bidders may obtain further information from administrative section at 02 323 111 or extension number 102 during office hours or email to nyoezer@rma.org.bt or tnorbu@rma.org.bt or ugenl@rma.org.bt. The Bhutan Broadcasting Service would like to announce that the written test for the post of five radio producers English will be held on 26th of October 2024, Saturday, at BBS head office from 9:30 a.m. Please refer to the list of shortlisted candidates available on our website www.bbs.bt. For more details, please contact HR section at 322 600 during office hours. Experience every moment with BBS services. Whether it's the cultural vibrancy of a district tshechu, the thrill of archery, the passion of a football game, the wisdom of seminars, or any other life event, BBS has you covered. Our affordable packages and professional service bring your events to life. Contact our marketing officer for more information at The raven is the national bird of Bhutan. It is also known as the northern bird and is found in alpine areas and the high Himalayan regions of the country. The raven is jet blue-black in color and has feathers on the throat and breast. It is believed to be highly intelligent and can typically live up to 10 to 15 years. Taxonomists call them Corvus corax tibetanus. In Bhutan, the raven is called Jarok, and it is deeply rooted with the history of the country. Yeshe Gonpo, the guardian deity of Bhutan, is believed to have taken the form of a raven to guide Zhabdrung Ngawang Namgyal to Bhutan. Kuzuzangpo, welcome to BBS News. I'm Sonam Pem with the English news updates. Let's begin with the headlines. JSW School of Law launches Master of Legal Studies in Climate Change and Environmental Law program. Prime Minister Tshering Tobgay highlights Bhutan-India partnerships in renewable and climate change projects at NDTB World Summit. And Bhutan wins final group game, sets up semi-final clash with the Maldives in Bhutan T20 International Quadrangular Series. And now the details. The Jigme Singye Wangchuck School of Law launched its Master of Laws or Master of Legal Studies in Climate Change and Environmental Law program today in Thimphu. Her Royal Highness Princess Sonam Dechen Wangchuck graced the event. Indian Nobel Peace Laureate Kailash Satyarthi delivered a talk at the institution's inaugural lecture series in honor of His Majesty the King and His Majesty the Fourth Druk Gyalpo. The program will provide students with the opportunity to specialize in environmental law. The Master of Laws by coursework or research is a 1 or 2-year program designed for those with legal training and experiences in law to give expanded knowledge of law or subject specialization. The Master of Legal Studies program will allow those coming from non-legal backgrounds and experiences to pursue a postgraduate legal education. This is highly timely that we start a program on climate change and environmental law, which are the burning topics in the world. And I believe, and we believe that Bhutan can definitely be the leader in this world. And under the guidance and stewardship of Her Royal Highness, our Honorable President, we did the soft launch today. So, but the program will start in August 2025. Many international students will join this program, and we'll also have diverse faculty, international lecturers, professors, lawyers coming here to teach our students. So they'll receive a unique background of teaching. Why? Because Bhutan is few of the carbon neutral countries in the world. So which better country than Bhutan to study environment? And also the students here will get a unique blend of local and traditional legal frameworks of Bhutan. Additionally, the JSW School of Law inaugurated the Wisdom for the Future Jigme Singye Wangchuck Lecture Series. The inaugural lecture featured Nobel Peace Laureate Kailash Satyarthi, who was recognized for his work on children's rights and education. Invited by Her Royal Highness Princess Sonam Dechen Wangchuck, he delivered a talk titled Right to Education for Our Children in the 21st Century. We are talking about and remembering and committing ourselves for those 250 million children who are not in school today. I have a big place for Bhutan in my heart. Some years ago, when I learned that you are among the first countries who have made education free in primary and secondary schools. That is not the case in many countries. Idea about the right to education for all young people, I think, is something that can inspire our children who have the privilege to be in a school, to be able to get an education. Wisdom for the future, I think, is something that we all need, not just young people in schools and in colleges, but also for adults. The lecture series is organized by the JSW School of Law in collaboration with the Prime Minister's Office. Officials stated that this series is a tribute to His Majesty the King's timeless wisdom and honors the legacy of His Majesty the Fourth Druk Gyalpo, whose leadership and values of justice, service, and wisdom continue to guide Bhutan. The lecture series will take place annually, coinciding with significant national celebration. Singye Dema, BBS News. Besides the thought-provoking panels on leadership, innovation and entrepreneurship, the recently held Bhutan Innovation Forum saw several Bhutanese youth showcasing prototypes of technologies including smart infrastructure. Among them was a group of students from schools in Thimphu exhibiting a model of a smart bridge. Designed to prevent accidents and improve safety on roads, the bridge incorporates a weight detection system that alerts drivers of potential overloads. The main feature of the model bridge is a sensor that can detect the weight of a vehicle before it crosses the bridge. The prototype is designed to maintain safety standards by restricting vehicles from carrying loads beyond a bridge's carrying capacity. One of the components we have used are the Arduino Uno. A group of eight students who engaged in a month-long STEM exploration summer program in Robotic and IoT Training Institute designed the prototype. Before crossing this bridge, there is this device called the load cell. So this load cell, when the vehicle comes, the vehicle has to stay on this platform where the load cell is placed underneath that platform. So this load cell will weigh the vehicle, and then when the vehicle is weighed, if the vehicle is too heavy, the LED will light up and the servo motor will close the gate, telling the heavy vehicle's driver to go to the side parking and take out its heavy loading. The items we've used is Arduino Uno, a mini breadboard, a amplifier module, a load cell, a servo motor and a LED. The recyclable items that we used is the popsicle sticks and some few woods la that we found outside la. Building of the bridge was done by the kids la. Then when it came to fixing the components, that was also done by the kids, except for the load cell la, which needed some adults ki hand. So rest, I think I should say like 80% were done by the kids. And when it came to the programming, the coding la, then obviously one of the instructors, he helped la. He explained how it would change the way bridges are being used across the country if the prototype materializes in the future. For now, we started as a prototype model, which can really be implemented in the real world. So our future plan of expansion would be, one of the advisors la, he has commented saying that what if we could present this smart bridge to the Ministry of Infrastructure, so that in the remote east na la, so you never know, there can be catastrophic accidents or there could be bridge collapsing. But the whole idea is to maintain the safety standards of the bridge la. Students said such STEM exercise encourages them in pursuing STEM subjects, besides helping them build their social responsibilities with a renewed sense of belongingness. For Dechen Choden, this is Deki Lhazom for BBS News. Tashicholing Gewog in Samtse held a by-election for the post of Gup today. 36-year-old Sanjok Khaling Rai from Dangling Gangju Chiwog is the new Gup elect. He won the by-election by securing 407 votes from a total of 1,299 votes received. Five candidates contested for the position. The by-election was held following the demise of the previous Gup. Similarly, Bangtsho Chiwog of Samdrup Jongkhar's Dewathang Gewog held a by-election today to elect a new Tshogpa. 43-year-old Jimpa Tharchin is the new Tshogpa-elect of the Chiwog. He secured 145 votes, while the other candidate, Karma Chezom, secured 134 votes. The post remained vacant after the demise of the former Tshogpa. At the NDTV World Summit 2024 yesterday, Prime Minister Tshering Tobgay emphasized key areas of partnership between Bhutan and India. Highlighting India's pivotal role as a leading country in the global south, the Prime Minister underscored Bhutan-India collaboration in renewable energy projects. The Prime Minister also highlighted Gelephu Mindfulness City and how its strategic location along the border will help both countries. Speaking about India's exemplary leadership, economy and innovations, Prime Minister Tshering Tobgay said India is a role model for the global south. As a matter of fact, if there's anybody, any country that can sort out today's problems, it is India. Economic problems. The world looks to India as a market. The COVID pandemic, the world looked to India for vaccines and medicine. Even Russia and Ukraine, if there's any person who can sort it out, I do believe it is Prime Minister Modi. Speaking about Bhutan-India friendship and partnerships, the Prime Minister also shared insights on how the Gelephu Mindfulness City will benefit India as well. He said that the Gelephu Mindfulness City has been purposely placed on the border with India. Moreover, acknowledging India's assistance for the 13th Five-Year Plan, the Gelephu Mindfulness City, and the Economic Stimulus Program, the Prime Minister also spoke on other key developmental areas that the government of Bhutan and India are working on. Renewable energy and climate change are a few of the major partnerships that the two countries are collaborating on. This year, we're going to inaugurate another 1,020 megawatts, again in partnership with India. In the next 5 years, we're looking forward to launching almost 2,000 megawatts of new projects, all with the partnership of India. So from solar alliance to protecting our forests and biodiversity, to even looking after the big cats, an alliance of big cats, we work closely with the government of India. Summit brought together global leaders to discuss key global issues. For Sangay Chozom, Devika Pradhan for BBS News. Potato growers selling their harvest at the Phuentsholing auction yard are fetching better prices this year. Depending on the quality, farmers are getting up to 50 ngultrum for a kilogram. The Food Corporation of Bhutan has auctioned only 6,000 metric tons of potatoes so far and sold it to India, generating more than 152 million ngultrum. By this time last year, FCB had auctioned over 10,500 metric tons of potatoes to generate the same amount. Farmers at the Phuentsholing auction yard are all smiles as they fetch better prices for potatoes. Potato growers from the western region of the country mostly bring their harvest to Phuentsholing auction yard. Despite the good price, some farmers have reported lower production this year. ད་ད་རེས་ནངས་པ་ཨ་ཙི་ཙི་བོང་ཚད་ཡར་ཐེབས་སྦེ་འགྱོ་མི་འདི། I think the price is better this year due to low production. During the potato growing season, there were unfavorable weather conditions which hampered production. This has reduced the production by almost 30%. This time, I'm very happy with the prices. ཧེ་མ་དང་ཕྱད་པ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ལས་ད་30་དེ་ཅིག་མར་ཕབ་ར་ཡར་སོ་ཡི། This year, the price is good. Last year, we could not even recover the transportation charges. If we can fetch good price like this, it is encouraging. But if the prices are like last year's, it is discouraging to work hard. This year, I think the production is slightly low as many people got discouraged by last year's potato prices. Many people at my village in Khotokha opted to grow other crops such as wheat. FCB officials said the price has surged due to low potato production in India, leading to increased demand for Bhutanese potatoes. ཏེ་གོང་ཚད་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་སྟེ་གི་ཡོད་ལགས། ཏེ་ད་དུས་ཅི་འདི། The potato prices have been better this year. Currently, they fetch 50 ngultrum per kilogram. The lowest is about 22 ngultrum. If you see last year's price, the highest was about 25 ngultrum, and it went down to as low as 10 ngultrum per kilogram. མཐོ་ཤོས་ར་ཏེ་ད་25་དེ་ཅིག་ཡོད་ལགས། Meanwhile, FCB officials said that the opening of the new auction center in Wangdue Phodrang has helped reduce the waiting time and address other inconveniences at the auction yard in Phuentsholing. They said only a few farmers from Wangdue Phodrang bring their potatoes to Phuentsholing. Officials are urging farmers to expedite their harvest and bring them to the auction yard without delay. For Kinley Dema in Phuentsholing, Tshering Zam, BBS News. Bhutan will soon have flights to Malaysia. Bhutan Airlines launched fixed departure flights connecting Malaysia and Bhutan. The launch was announced yesterday at Kuala Lumpur. The first flight is scheduled for 20th December later this year. In a news release, the airline stated that this will facilitate travel between Bhutan and Malaysia, allowing more people to experience Bhutan's beauty and cultural heritage. This announcement follows the airline's launch of fixed departure flights to Vietnam starting January next year, and the launch and operations of fixed departure flights to Mumbai and Bengaluru in India earlier this year. The Snowman Race will begin on Thursday from Laya in Gasa. The runners who are currently in Laya are all prepared. 16 runners, including seven Bhutanese, are participating in the Snowman Race, which is one of the world's toughest races. The Snowman Race Secretariat briefed on the various technical and medical aspects of the race to athletes. The international athletes arrived in the country last week. Runners came ahead of the program schedule to Laya for acclimatization. Unlike the previous race, this year, the race will start from Laya in Gasa on the second day of the seventh Laya Royal Highland Festival on Wednesday. The race will conclude on the 28th of October in Bumthang. The previous race started from Gasa Dzong. Runners will navigate more than 183 kilometers of wild landscapes and cross mountain passes, testing their endurance in one of the toughest high-altitude races on the planet. The runners are hopeful that they can take the race easily as they received enough training. ཏེ་གཙོ་བོ་ར་ད་རང་གི་སྟབས་ལིང་སྟེས་དབང་ཟེར། ཏེ་ཉིནམ་གཅིག་གི་དབང་དུ་ལུང་བཏང་ཟེར། It depends on our luck and the weather conditions since it is time for snow. Otherwise, I do not have any problem. I have thoroughly trained myself and I am mentally prepared. འདི་ཏེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་འབད་དེ་གི་ཡོད། ནང་སྐོར་ལས་ཏེ་གྲ་སྒྲིག་སྦེ་ར་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ང་འདི། Earlier, I had some problems since it was my first time running in such a race. I feel I will not face any problem this time since I have experience. I'm really happy since I got enough training this time. I am really scared, I have to say, especially for the nights, to sleep, to freeze, to recover. So I will take it easy to make it to Bumthang. I did a lot of training at home, but only at 3000, and then the last two days of hiking. So let's see. According to the coach, runners are well prepared for the race. ང་རའི་ཀམ་པི་ཊི་ཤཱན་གྱི་ཕེསི་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་ག་ར་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ལམ་གྱི་ཐད་ཁར། We are in the competition phase and we are all ready now. Everyone is acclimatized and learned about the landscape and its environment. We achieved good result in 2022 and we are expecting better result this time. འབད་རུང་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་ཧེ་མ་བ་ལྷགཔ་སྦེ་ད་རེས་ཐོན་ནི་གི་རེ་བ་སྦོམ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། For medical support, we have support assistance from GD. They will have one doctor head and their assistants. And then before campsite, there is a checkpoint. There also we will have medical assistance from Royal Bhutan Army. And then just in case of emergency evacuation, we have support from Druk Air also la. Beyond the competition itself, the Snowman Race serves as a powerful platform for raising awareness about climate change. The race highlights the melting glaciers of the Himalayas, a stark reminder of the impacts of climate change on the mountain ecosystem. For Changa Dorji in Gasa, Devika Pradhan for BBS News. The Bhutanese men's cricket team secured their second international win on home soil, defeating Indonesia by 56 runs in the Bhutan T20 International Quadrangular Series in Gelephu this afternoon. The victory placed Bhutan second in the league standings behind Thailand, setting up a semi-final clash with the Maldives tomorrow afternoon. Our reporter Sherab Dorji sent in the match report from Gelephu. Tails is the call. It's a head. For the third consecutive match, Bhutan won the toss, but this time they opted to bat first. Openers Tenzing Rabgye and Supreet Pradhan gave Bhutan a strong start, adding over 40 runs in the first six overs. After Supreet was bowled by Indonesian captain Danielson, Rangjung Meko Dorji stepped in, forming a 90-run second wicket partnership with Tenzing Rabgye. Both batters scored half centuries, helping Bhutan reach 144 in their 20 overs. In response, Indonesia faced a daunting chase, having not surpassed 100 runs in the tournament so far. Despite a steady start, tight bowling from Sonam Yeshey and Jigme Singye stifled their progress. Spin bowlers Namgay Thinley and Supreet Pradhan took seven wickets between them, restricting Indonesia to just 88 runs. Rangjung Meko Dorji was named player of the match for his maiden T20 International 50. It felt really good. It's my first 50 for Bhutan. So, you know, for doing it for Bhutan, it really means a lot to me. And I hope now this same momentum goes throughout the semi-finals and the finals. I think for me, I have to spend some time in the middle, read the wicket. That's what the captain told me to do. And I listened to him, and today it really paid off. ད་ང་གིས་ཕརསཊ་དང་སེ་ཀེནཌ་མེཆ་ནང་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་མ། I couldn't perform well in the first and the second match, so I was determined to make a comeback. Today's half century has given me a lot of confidence to play a similar innings in the next match. The stage is set for the semi-finals. Thailand is heavily favoured to secure a spot in the final as they face Indonesia in the first semi-final tomorrow morning. In the afternoon, Bhutan will aim for a third consecutive home win and a place in the final as they take on the Maldives. Reporting from the Gelephu International Cricket Ground, this is Sherab Dorji for BBS News. Earlier today, Thailand secured another win, defeating the Maldives by 44 runs in the Bhutan T20 International Quadrangular Series. Thailand posted 154, led by captain Austin's second half century of the tournament and Chatpaisan's 41. The Maldives struggled in the chase, with only captain Yusuf making a notable contribution, finishing unbeaten on 57. The Maldives fell short, managing just 110 despite losing only three wickets. A reminder of the headlines. JSW School of Law launches Master of Legal Studies in Climate Change and Environmental Law program. Prime Minister Tshering Tobgay highlights Bhutan-India partnerships in renewable energy projects at NDDB World Summit. And Bhutan wins final group game, sets up semi-final clash with the Maldives in Bhutan T20 International Quadrangular Series. In the weather forecast from the NCHM, over the next 3 days, the country will experience partly to mostly cloudy skies with light rain. Gusty winds are expected in some northern areas. And according to the center, a well-marked low pressure area over the east central Bay of Bengal formed yesterday intensified into a depression today, moving west-northwestwards. It is expected to strengthen into a severe cyclonic storm by Thursday, making landfall over West Bengal at night. As a result, light rain is predicted across Bhutan from today till Friday. And that's all from the newsroom. For news and updates, visit bbs.bt or follow us on social media. Thank you for joining us. The Ministry of Health has made the flu vaccination available to the following five high-risk groups: elderly people 65 years and above, children 6 months to below 24 months, pregnant women, health workers, people with existing medical conditions. The aforementioned eligible individuals are requested to register in the Bhutan vaccine system if you have not previously registered, with support from the nearest health facilities. Get vaccinated from the nearest health facilities as per the schedule of respective districts. While you come for the vaccination, please bring along the following: pregnant women and children, MCH handbook, people with existing medical conditions, medical prescription, others, citizenship identity card, resident identity card or passport or any other identification documents. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the date and venue for the viva voce for the post of four bilingual reporters. The viva voce will be held on 29th of October, Tuesday, at the BBS head office starting from 9:30 a.m. Shortlisted candidates must produce your documents in original at the time of interview. The list of shortlisted candidates is available on our website, www.bbs.bt. Please note that the serial number against your name on the list does not indicate ranking. For more details, please contact HR section at 322-600 during office hours. The College of Science and Technology announces that applications are now open for two master's programs for the February 2025 intake: Masters in Engineering in Renewable Energy, Masters in Construction Management. The deadline for submitting application document is November 29, 2024. For more information regarding eligibility and required documents, please log on to www.cst.edu.bt. The Bhutan Broadcasting Service would like to re-invite sealed quotations from eligible firms for the supply of security uniforms. Tender documents must be submitted within 29th of October 2024 before 10:30 a.m., and it will be open on the same day at 11 a.m. A complete set of bidding documents can be purchased from the procurement section during working hours. For further clarification, contact the procurement section at 02 322 600 during office hours or visit www.bbs.bt. The Druk Air Corporation Limited invites candidates who have submitted complete documents for the post of cabin attendant for preliminary interview from 4 to 8 November 2024 at Khanku Resort, Paro at 9 a.m. sharp. Please visit Druk Air website for name and other important details at www.drukair.com.bt. Druk Air Corporation Limited will not be responsible if any candidate does not appear on the announced date and time, or if any candidate does not have required documents as announced on Druk Air website. The Royal Monetary Authority of Bhutan invites sealed bids from eligible and qualified bidders for the design, development, deployment and support of document management system. Tender documents must be submitted within 19th November 2024 before 11 a.m., and it will be open on the same day at 2 p.m. A complete set of bidding documents can be downloaded from www.rma.org.bt. Interested eligible bidders may obtain further information from administrative section at 02 323 111 or extension number 102 during office hours, or email to nuser@rma.org.bt or tnorbu@rma.org.bt or ugenl@rma.org.bt. The Bhutan Broadcasting Service would like to announce that the written test for the post of five radio producers English will be held on 26th of October 2024, Saturday, at BBS head office from 9:30 a.m. Please refer to the list of shortlisted candidates available on our website www.bbs.bt. For more details, please contact HR section at 322 600 during office hours. Experience every moment with BBS services. Whether it's the cultural vibrancy of a district tshechu, the thrill of archery, the passion of a football game, the wisdom of seminars, or any other life event, BBS has you covered. Our affordable packages and professional service bring your events to life. Contact our marketing officer for more information at This buzz of honeybee is an essential sound of spring and summer. Into the garden, she meanders through flowers and winds on to plants and trees. This hard-working social insect is very crucial for our food supply and human livelihood. As the pollinators keep roving, agriculture pursuits for better harvest. Even the fruit like papayas, pumpkins, cucumbers, apples, oranges, strawberries, vegetables and animal fodder like clover depends on bees. Bees know how to handle the environmental conditions that take place inside our garden. Without pollinators, our planet would one day trigger a larger crisis than global warming. Around the world, the scientists who study about bees have already warned that the numbers of bees in the world is declining each year because of human threats, mainly through loss of habitat. Bees, like any other pollinators, forage for food. Meadows like this provide them plentiful supplies of nectar and pollen from wild flowers. But this meadow is slowly becoming a rare sight in the countrysides as the development taking place. Even with the growing population and the price of cereal crops increasing, more and more areas of land use will lead to monoculture farming, where only a single crop is grown. Bees usually don't feed on this food crop and eventually die from starvation. On the other hand, devoid of this tiny insect looking for flowers, many horticulturists will suffer from less fruiting. The fruit plants will not produce fruit suitably without the help of pollinators. Bees are vital even for the biodiversity and balanced ecosystem. ཐོག་ག་ཅི་ར་བཏབ་དོ་འབད་རུང་ལགས། And if these pollinators are not there, there will be fewer yields of crops. As the bee goes around the flower collecting nectars, the pollens on the bees from one flower to another flower get absorbed on sticky scent part of the flowers. Pollination is very crucial in the sexual reproductions of flowering plants. It is the only one way that male sexual insert the pollen is brought to the female sexual. In this way, bees are very important for our entire agriculture produce. It is the reality that the people have to take care of bees. To ensure sustainability of bees population in our surroundings, human being must establish measures to ensure pact between flowers and pollinators to stay intact. If we don't do that, the pollination process may collapse. Food supply will shrink and the world hunger will continue to mount. When we talk about bees and its value for humankind, the farmers in southern Bhutan seem to be very much aware of this social insect from the time memorial. Although they lack scientific evidence and approach, beekeeping is one of the legacies amongst people in southern Bhutan. The most unique bee reared by the farmers in the south is Trigona species of bees, which is locally known as putka in their dialect. This species of bees is commonly seen in villages of southern regions, but it will be available in some parts of the eastern Bhutan. These kinds of sting bees are there in some parts of eastern Bhutan. People in eastern Bhutan do not understand whether these bees will produce honey or not. If they have the idea about these bees, I hope they will definitely rear for good purpose. It's very easy to rear. The only task that the farmer needs to perform is to provide them a simple hive. Putkas are stingless and harmless species of bees, usually come in two colors, black and yellow. The yellowish bees build a special entrance which looks like a tube, unlike the black one that distinguishes them. The senior research assistant, Mr. Gem Thinley, while making a tour to several villages, made a detailed study on the ancient method of keeping the stingless bees. He said that the method they use to harvest honey is very rude. This method is very old and improper. Thereby, the RNR research is looking for possibility to improve this hive by introducing the new system, that is improved hive system. I'm still on the line to make the research about it and characteristics of these stingless bees. ད་ཨ་ནི་གི་ཞིབ་འཚོལ་འབད་བའི་སྒང་ཡོད་ཞུ་ནི་ལགས། Puttkas are not only stingless, its honey is believed to have medicinal values. The honey from these stingless bees helps children suffering from illness like pneumonia, cough and wounds inside stomach. Its honey fetches a very good price if sold. Comparing the honeybee's honey, some farmers sell at the cost of Nu 2000 per liter and some sell it at cost of Nu 1000 per liter. It takes longer time to produce honey comparing to common honeybees. Unlike stingless bees, Apis cerana, locally known as honeybee, is also commonly reared by the farmers in Sarpang Dzongkhag. A farmer like Manilal Rai started to rear honeybees when he was 15. Now, Manilal is bold to open his beehive to see that what his honeybees are doing inside the hive. To home his honeybees, he normally use a piece of man-made wooden hollow log, and such beehive is used by many beekeepers to get a supply of honey in the past. हामीले देख्दा र थाहा पाउँदा चाहिँ बाबु I still remember the days when my father used to teach me how to handle honeybees in this kind of wooden hollow log. Today, most of our beekeepers here in Samkhara village try to shift for modern method of beekeeping. As a result, traditional way of beekeeping like this is disappearing. Only those farmers who do not know how to handle modern means of beekeeping use this kind of old method to rear honeybees. Use गरिरहेको छ, यही चलाइरहेको छ। Mr. Game Thinley not only visits the beekeepers in Jigmecholing Gewog, he went around several villages in the south central regions like Dagana, Tsirang and Sarpang to make out how farmers rear honeybees. As he travels across villages in the south central parts of Bhutan, he found out a similar kind of beekeeping method inspired by the forefathers. The Apis cerana ཟེར་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་གི་ལོ་ཀཱལ། This is one of the domesticated local honeybees known as Apis cerana, generally found in southern central village of Bhutan. Before Ardent Research gave training for the farmers on improved methods of beekeeping, they have been using these methods to home honeybees. Not only that, they also keep honeybees on walls as well as in the boxes and log hives. ཏེ་ཧམ་པ་གསུམ་སྦེ་ཁོང་གིས་ཡང་གསོ་སྐྱོང་འབད་ནུག་ལགས། This long established method of beekeeping, according to Game Thinley, is one of the age-old trends that in fact serve them as a momentum towards preserving bees. However, this, he said, is not a standard method of beekeeping scientifically because it entails lots of problems and difficulties, especially when it comes to monitoring the honeybees inside their hives. In this kind of beehive, firstly, the beekeepers will face series of difficulties. Beekeepers need to monitor their honeybees regularly in order to check the populations of bees, how do honeybees work, and what is the amount of honey accumulated inside the honeycomb. If they keep honeybees in the hives made out of hollow logs, honeybees will cover everything and cannot handle it properly. Moreover, when they extract honey, they remove whole things out and the honeycombs are squeezed by hands to take out the honey, which is also unhygienic. དེ་ལས་ཨ་ནཱ་ལུ་གཙང་སྦྲ་གི་གཙང་སྦྲ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མེད་ལགས། Knowing the facts and disadvantages, the RNR research had introduced an improved method of beekeeping that provides beekeepers an easy handling, convenience while monitoring, and proper harvesting standard without causing much damage to honeybees. ད་ལེགས་ཤོམ་བཟོ་ནི་གི་ཐབས་ལུ་ང་བཅས་ཞིབ་འཚོལ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ། The RNR research encouraged those interested beekeepers to use modern ways of beekeeping by providing training and educations on modern beekeeping. The new methods of beekeeping introduced to our local beekeepers is very convenient and easy to get into the work of honeybees. In fact, I can show you how these modern methods of beekeeping works comparing to the traditional methods of beekeeping and make out what is all about modern methods of beekeeping in Samkhara village. In this beautiful valley of Jigmecholing Gewog, honeybees are in plenty, busy collecting nectars and pollinating flowers. Most of the farmers here rear honeybees for its medicinal values, pollination, and cash for the family livelihood. After the inception of Samkhara Sibjam Gongphel Tshogpa in 2006, many beekeepers in Samkhara village further encourages to improve their life more lively and comfortably by keeping honeybees in their farm. Welcome to Honey Valley. Why not you become a good beekeeper and make your living comfortable by starting a beekeeping business in your farm? Getting started in the beekeeping business is very simple. A basic thing that you need to keep in your mind is how to handle honeybees. Game Thinley, who has been dealing with honeybees, will explain you a few techniques of modern beekeeping. He will also show you some ways to handle and monitor honeybees to make yourself a better person to get into a beekeeping business. Game Thinley accepts beekeeping activity as a wonderful profession. It is really amazing an opportunity to experience his real life and to save our planet Earth in a small way. The beekeepers in Samkhara too loves honeybees, and they treated honeybees as valuable insect. They are now realized to keep their honeybees in a serene artificial hive. This artificial beehive serves them two purposes: production of honey and pollination of nearby crops. This is the box or movable beehives which we have introduced recently. Along with this beehive, we need to place the stand like this to keep the box upright. Then you have to put down the bottom board and create an entrance for honeybees to move it in and out. This bottom box is known as a brood box. In this brood box, you can see thousands of workers, hundreds of drones, and a queen. On the top of bottom box, you can also add super, where the honeybees used to store honey and pollen for their food. When this super box is filled completely, then you can add another second super box on this and cover it with top covers. Such an enclosed structure of beehive is a man-made beehive, often kept in a proper bee yard. Sometimes this beehive is easily transported to another bee yard so that bees can pollinate crops in other areas. Therefore, the hive is designed in such a way that provides basic advantages to work comfortably with honeybees. ཧེ་མ་གི་ལུགས་སྲོལ་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཕྲེམ་ཟེར་སླབ་མི་མེད་པ་ལགས། ཐོམ་ཐང་ས་ནང་སྦེ། You cannot see this type of frames in the beehives made of wooden hollow logs, whereas in modern methods we have eight frames like this in each box. In presence of these frames, beekeepers can easily check the general health of beehive, bee population, how bee performs their work over time, and the amount of honey collected inside the honeycombs. For instance, I hold a frame of honeycombs in my hand. Here you can see two types of color. The one which is brownish in color signifies a matured part of honeycombs, and the yellowish part of honeycomb is the one which they recently built. Likewise, what you can see here is a pollen. In other part attached to the cell that looks like a tiny grain of rice are all eggs. Very soon, these eggs will hatch into a tiny grub and the larva stage of honeybees. ཨ་ནཱ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཕྱུ་གུ་ཨིན་ལགས། ད་ལྟོ་ཅང་མིན་འདུག་པ་ལགས། ཕྱུ་གུ་ཅང་ཅིག་མེན་ལགས། In a sunny day in Batase village, we came across a prominent beekeeper. He is busy cleaning beehives without recess, looking at each side of every frame in the hive. It looks unsafe, surrounded by numbers of honeybees, but this particular visual instincts me to ask the question to Game Thinley if there is any trick to handle honeybees like this. ཏེ་ང་བཅས་རྩི་ལྗང་གསོ་དང་ལག་ལེན་འཐབ་ཐངས་ཅིག་སེམས་འདྲོག་ནི་འདུག་པ་ལགས། Most of our people fear to handle honeybees, but there is nothing to scare about it. Honeybees will not sting if you don't get panic. When you handle honeybees, you should not stand in front of the entrance. If you happen to stand in front of the entrance, there is very chance to get stung. Instead, you should always remember to carry a walkout by the side of the hives so that in and out movement of honeybees will not be disturbed. Honeybees that live in artificial hives or colonies are not generally aggressive, but they become aggressive if we threaten them. Therefore, beekeepers sometimes use bee smoker to cover up pheromones that might result from working in the hive. If the sting of honeybees get pumped into your body, then you should not rub it roughly. What you need to do is to remove it like this with your fingernail or with the help of knife, so that you won't get soiled. I got stung just few seconds before, and that's why she's stinging me again. Apiculture. Apiculture means a scientific method of rearing insects that can produce honey and wax. After all, what beekeepers want is honey. But how do they extract honey? For Samkhara Tsipjam Gongphel Tshogpa, they use this kind of honey extraction machine to extract honey in a hygienic manner. This is a honey extraction machine. These machines have several chambers to place honeycomb separately like this after removing the entire honey cap. This machine can adjust eight frames of honeycomb. After putting all the frames of honeycombs in the machines separately, you have to spin each machine like this. By the pressure of very first spinning, honey will dip down into the machines and fill it. Once you have finished extracting all the honeys, you can put the honey back into the same hive as usual. Then we place filter and open up this tap to let honey flow into the container. 500 ml को बोतल रहेछ। After that, the collected honey is then packaged into several 500 milliliter bottles and labels it as pure and natural local honey. 120 थियो, अब चाहिँ अलिकति यसको चाहिँ रेटमा अलिकति हाइस गर्नुपर्छ होला भन्ने विचार छ। अब 140 सम्म। हजुर, 140 सम्म चाहिँ। Samkhara Tsipjam Gongphel Tshogpa at present consisted of 120 households in five different villages. In each household, there are about 5 to 30 beehives. And this group of beekeepers sold around 1,500 kilograms of honey last year. यताउति हामीलाई घरको खर्च गर्नुको लागि नुनहरू। And this method of beekeeping is very easy and convenient for us. Bee give us cash to buy some needy items for my family. पुग्दैछ। I am very happy to be a well-known beekeeper since I know how to handle it properly, and this method of beekeeping is very easy, and bees give us cash to buy some needy item for my family. यसमै राम्रो रहेछ, हामीलाई चाहिँ राम्रो लाग्दछ। Today, a group of beekeepers in Samkhara works very hard to keep their beekeeping business growing successfully, and they are lucky to have a research person like Game Thinley. Whenever the group faces some problems, Game Thinley timely visits them to render services and monitors them instantly. म अहिले यहाँ आउनु कारण चाहिँ हाम्रो यो Reason why I came here today to meet you is whether your beekeeping works is going well or not भनेर यो हेर्न आएको। अब पहिलाभन्दा धेरै नै प्रोग्रेस देखाइराखेको छ, बढाइराखेको छ मान्छेले। We are doing fine and showing progress in each year. पहिला त कति छोडिहाल्यो, छोड्नेले छोडे पनि। Even the beekeepers are now looking for advanced means to upgrade their business, and everybody is working hard. यता चाहिँ अब जुन चाहिँ आउने I hope we will have very good harvest by the end of November and December. राम्रै हुन्छ भन्ने मलाई चाहिँ एउटा विश्वास छ। आकाशको यो मौसम राम्रो नहुँदाखेरि Of course, this year we experienced very bad weather during summer season. We could not keep honey in stock, but I have full hope that the product will be better in coming months. 2-3 महिना मात्रै छ पर्खिनु पर्ने, त्यो सिजनभित्रमा चाहिँ आउँछ भन्ने एउटा विश्वास मात्रै छ, sir. You said you had a problem of bad weather this year. You mean honeybees left this place or died because of bad weather? कस्तो भयो? नभागेकोहरू चाहिँ भाग्यो, बेसी प्रायमा भाग्यो। Some honeybees are migrated to other places. Suppose if I have 15 hives, about two to three beehives remained empty. What I noticed so far is honeybees tend to migrate because of unsuitable weather and food during wet and humid seasons. But I didn't see any death cases of honeybees this year. मरेको चाहिँ भेटेको छैन। Are you sure this is not because of disease? हजुर। Like teacher, like student. The chairman of Samkhara Sibjam Gongphel Tshogpa, Manilal Rai, too cares for honeybees. He listens to what his coach said and he always makes use of his knowledge given by his trainer. When the sun rays penetrate towards his bee yard, early morning he makes a visit to his bee yard and start taking care of his honeybees by maintaining well hygienic beehives. यो चाहिँ भर्खर आएको, sir. Given the guidance and training by RNR Research, he gained confidence to deal with honeybees, and Manilal is even known as Master of Honeybees by his friends. He identifies his honeybees. एक साल बस्यो सर यसमा, अहिले 9 दिन मात्रै भएछ। अहिले नयाँ बनाएको? नयाँ बनाएको यो चाहिँ। यो जुन पहिलाकै नौरी हो सर, कलर पनि त्यही छ। कस्तोले चिन्छ? यो कलरबाट चिनिन्छ सर। हो? हजुर, साउन्डबाट पनि चिनिन्छ सर। यो पहिलाको र नयाँ र पुरानो। रानी चेक गर्नु पनि सकिन्छ। माउ। रानी छ, रानी छ। रानी पाउँछ सर। रानी पाउँछ। हेर्नु त। म रानी हेर्छु सर। यहाँ पायो, यही। को छ? कहाँ छ? देखाउनु। मेरो औँलाको टुप्पोमा छ। एकछिन, एकछिन। यहीँ। भेटेँ, भेटेँ। ठुलो, सबैभन्दा ठुलो लामो हुन्छ सर। आएर बस्छ सर। Beekeeping is very interesting, and if you take it, it is a part of your life. You may have never even considered a bee except for the fact that they sting. But bees, especially the honey bees, have very important jobs. If you happen to love honey, you can appreciate bees for that. Without bees and pollination, we would not have enough foods we eat today. Conserve bees, bees will definitely conserve your purpose. No bee equals no fruit and no honey. The Ministry of Health has made the flu vaccination available to the following five high-risk groups: elderly people 65 years and above, children 6 months to below 24 months, pregnant women, health workers, people with existing medical conditions. The aforementioned eligible individuals are requested to register in the Bhutan vaccine system if you have not previously registered, with support from the nearest health facilities. Get vaccinated from the nearest health facilities as per the schedule of respective districts. While you come for the vaccination, please bring along the following: pregnant women and children, MCH handbook, people with existing medical conditions, medical prescription, others, citizenship identity card, resident identity card or passport or any other identification documents. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the date and venue for the Viva Voce for the post of four bilingual reporters. The Viva Voce will be held on 29th of October, Tuesday, at the BBS head office starting from 9:30 a.m. Shortlisted candidates must produce your documents in original at the time of interview. The list of shortlisted candidates is available on our website, www.bbs.bt. Please note that the serial number against your name on the list does not indicate ranking. For more details, please contact HR section at 322600 during office hours. The College of Science and Technology announces that applications are now open for two master's program for the February 2025 intake: Masters in Engineering in Renewable Energy, Masters in Construction Management. The deadline for submitting application document is November 29, 2024. For more information regarding eligibility and required documents, please log on to www.cst.edu.bt. The Bhutan Broadcasting Service would like to re-invite sealed quotations from eligible firms for the supply of security uniforms. Tender documents must be submitted within 29th of October 2024 before 10:30 a.m. and it will be open on the same day at 11 a.m. A complete set of bidding documents can be purchased from the procurement section during working hours. For further clarification, contact the procurement section at 02 322 600 during office hours or visit www.bbs.bt. The Druk Air Corporation Limited invites candidates who have submitted complete documents for the post of cabin attendant for preliminary interview from 4 to 8 November 2024 at Khanku Resort, Paro at 9 a.m. sharp. Please visit Druk Air website for name and other important details at www.drukair.com.bt. Druk Air Corporation Limited will not be responsible if any candidate does not appear on the announced date and time or if any candidate does not have required documents as announced on Druk Air website. The Royal Monetary Authority of Bhutan invites sealed bids from eligible and qualified bidders for the design, development, deployment and support of document management system. Tender documents must be submitted within 19th November 2024 before 11 a.m. and it will be open on the same day at 2 p.m. A complete set of bidding documents can be downloaded from www.rma.org.bt. Interested eligible bidders may obtain further information from administrative section at 02 323 111 or extension number 102 during office hours or email to enduser@rma.org.bt or tnorbu@rma.org.bt or ugenl@rma.org.bt. The Bhutan Broadcasting Service would like to announce that the written test for the post of five radio producers English will be held on 26th of October 2024, Saturday at BBS head office from 9:30 a.m. Please refer to the list of shortlisted candidates available on our website www.bbs.bt. For more details, please contact HR section at 322 600 during office hours. Experience every moment with BBS services. Whether it's the cultural vibrancy of a district tshechu, the thrill of archery, the passion of a football game, the wisdom of seminars, or any other life event, BBS has you covered. Our affordable packages and professional service bring your events to life. Contact our marketing officer for more information at ཁལ་གཅིག་གཅིག་ཡོད་པའི་ནང་ལས་ལེའུ་བརྒྱད་པ་འདི་ཨིནམ་ལས་ཏེ་གསུང་ལེའུ་བརྒྱད་པ་ལས་རིམ་དང་པའི་ནང་ལུ་རྒྱལཔོ་ཅིག་ལུ་སྲས་གཉིས་ཡོད་པའི་གི་ནང་ལས་སྲས་སྦོམ་ཤོས་འདི་ཏེ་ཞལ་མ་བཏབ། བློ་བཏབ་སྟེ་སྦེ་གསུངས་མི།